Ma'r cloc enwog ar dŵr Sir Benfro wedi troi 8 o'r gloch ac yn arwydd bod gatiau'r Prif Gylch yma yn y sioe fawr wedi agor a'r cystadlu ar ddechrau. Ta le chi'n ymuno ni y bore yma, mae'n hyfryd i gael eich cwmni ar fore cynta'r sioe yma yn Llanelwedd a mae'n bleser llwyr i fod nôl yma yng nghanol y ceffylau. Wi ddim ar ben yn hunan a wi'n diolch yn fawr iawn am hynny achos yn gwmni fi yn y blwch sylwebu yn y brif eisteddle. Mae Owen, croeso nôl ato ni Owen. Wel, diolch Heledd. Mae'r blwyddyn yn mynd yn gyflym ynddo. Mae fel petai ddoi o'n i ma ddwetha gyda'n gilydd. Odi, mae fel ail gydion, rhywbeth nôl yn y cyfrwy yn llythrenol mewn gwirionedd, yn dyfe? Di, mae hynny'n hollol wir, ydy. A bywyd yn dy drin di dda yn wreiddiol o gaio, wi'n gwybod, ond bellach yn byw yn Gaerdydd. Mae hynny'n hollol gywir, ie. So, ni'n dod o'r gorllew yn wreiddiol, bellach yn byw yn Gaerdydd. Felly, o'n i'n teithio lan bore yma. O dipyn o law gyda, o'n i'n poeni'n bach, ti'n bod? Ond cyrraedd y maes yma, mae'r tywydd yn dipyn brafiach yn dywi. Ydy, yn sicr. Ac ni'n edrych ymlaen yn fawr at y diwrnod cynta yma yn Llanelwedd. Ac fel yr arfer, fel y traddodiad, mae'r Prif Gylch ar y diwrnod cynta wedi rhannu yn ddwy. Y cystadlaethau tan gyfrwy fydd yn cael ein sylw ni. Yn rhan gogleddol, a maen nhw yn y cylch casglu ar hyn o bryd, fyddwn ni yn edrych ar y ceffylau rasio wedi ail hyfforddi. A tipyn o boblogrwydd gyda y gystadleuaeth a'r dosbarth arbennig yma yn dos. Ie, mae hynny'n hollol wir. Mae hon yn gystadleuaeth sy'n tyfu bob blwyddyn fydden ni'n dweud Heledd. Mae yna 20 wedi cofrestru i gystadlu yn y dosbarth yma, gen i weld faint fydd yn y cylch yn y man. Ond, wrth gwrs, yn ogystal â'r ceffylau rasio wedi ail hyfforddi, mae gyda ni'r adran ec dan gyfrwy hefyd yn dechrau'r dydd yn rhan arall y cylch. Fydd y rhan hynny o bosib yn fwy llawn, ond fydd yna dipyn o gyffro yn perthyn i'r dosbarth yr ail hyfforddi ceffylau rasio. O edrych ar y dosbarth yma, yr ail hyfforddi ceffylau rasio fydd yn rhan gogleddol y Prif Gylch. O'n i'n sôn bod i wedi cynyddu neu boblogrwydd yn sylweddol dros y blynydde, yr ail hyfforddi ceffylau rasio, 20 yn y dosbarth yma heddi. A mae angen i'r ceffylau o ran y rheolau yn y dosbarth i fod dros 4 blwydd o'd, yn gaseg neu yn adfarch o unrhyw daldra. A bod nhw wedi rasio ym Mhryden, mae hwnna'n rheol hefyd yn dwi, a cofrestru gyda Wetherbys? Ie, mae hynny'n hollol wir, felly i'r ceffylau yma, mae'r dan gyfrwy yn ail gyrfa iddyn nhw mewn ffordd. Maen nhw wedi cystadlu fel ceffylau rasio yn y gorffennol, felly wyt ti ddim yn gallu cael meirch yn cystadlu fel ceffylau rasio. Dyna pam wyt ti ond yn gweld cesig a adfeirch wedyn yn cystadlu. Ond fel nes i sôn, mae'n gystadleuaeth sy'n tyfu mewn poblogrwydd. Mae'n seiliedig ar elusen wrth gwrs. Mae'r pwrpas yr elusen yma yw i geisio sicrhau bod yna fywyd i'r ceffylau yma yn dilyn i gyrfa rasio. Felly mae'n gwneud defnydd da o'r ceffylau yma ac yn sicrhau bod nhw'n cael eu defnyddio i'r dyfodol yn hytrach na bod nhw'n cael eu taflu allan yn y cae ac yn cael eu anwybyddu. Yn sicr. Allen i feddwl mae un o'r pethau anodd a gewch chi i gyn geffyl rasio i wneud yw ymddangos mewn sioe, mae'n mynd yn erbyn popeth sy'n reddfol iddyn nhw, sef cyrraedd y llinell derfyn mor gloi sy'n bosib. Ie, mae hynny'n hollol wir. Felly, gyda'r ceffylau yma yn y gorffennol, i pwrpas oedd i rasio, felly cyflymder oedd y prif beth, ond i gysadlu fel ceffylau dan gyfrwy yn y gystadleuaeth yma, mae angen nhw fod yn gynnil iawn, mae angen nhw ddal yr hyder a'r egni na'n nôl a arddangos ei hun ar ei gorau fel ceffylau dan gyfrwy yn hytrach na fel ceffylau rasio. Ond dwi'n siŵr, yn y gorffennol, ni wedi gweld ambell i geffyl yn mynd nôl i'r gorffennol ac yn gweld y llinell derfyn o bosib ac yn bwrw allan o'r dangyfrwy ac yn mynd ar gyflymder o amgylch y cylch. Allen ni ddychmygu o ran y grefft o ail hyfforddi dibynnu ar natur y ceffyl os dyn nhw'n siwto yr awyrgylch o fod yn y Prif Gylch, achos mae dangos fel ail yrfa yn wahanol falle i ddisgybleth fel rhedeg traws gwlad neu mynd ati i neidio yn hytrach na dangos yn y Prif Gylch. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly ni'n gweld nhw'n dod mewn i'r cylch yn cerdded, felly
anamal iawn sy'n gweld ceffyl lasio yn barod I gerdded, felly maen nhw wedi goffod ailyfforddi'r ceffylau yma I sicrhau bod nhw yn dal yr egni na'n nôl, bod nhw'n fwy hamddenol yn feddyliol ac yn arddangos ei hun fel ceffylau dangyfrwy yn hytrach na fel ceffylau rasio. Gyda'r Merlod Cymreig, teip cob wedi cyfrwyo. The Welsh Ponies Cob type under saddle commence now in the main ring, first class of the day. I'd like to welcome our judges, Miss Rachel Thomas of Pentrabilly Farm, Bridgend, and Miss Anne Hutchison of Whitehampstead, Worcestershire, who will both be judging class number 138 to start with. Dosbarth 138 I ddechrau gyda. It's the Welsh Pony Cob type Stallion Mare or Gelding, registered 4 years old or older. Fine. Good morning, and at the BBC side of the main ring here this morning we have the retraining of the racehorse class just into the ring. Croeso ato ni yma ar ddornod cynta y sioe yn Llanelwedd ac I ni yn llygad craff ar y Prif Gylch wedi rhannu'n ddwy ar y diwrnod cynta yn ôl y traddodiad ac I ni yn troi'n llyged a'n sylw I rhan gogleddol y cylch ar gyfer ail hyfforddi ceffylau rasio a mae hyn yn gystadleuaeth arferchog yn ddosbarth gwych. Mae na 16 wedi cyrraedd y dosbarth yma ac yn gwmni fi I edrych ar y cystadlu mae Owen, croeso ato ni Owen. Diolch Eled. Braf I fod nôl. Yndw I. Braf I gael dy gwmni di hefyd. Ac o'n i'n gweud bod ni yn edrych ar y dosbarth arbennig yma. Dosbarth sy'n sicr wedi cynyddu yn ei phoblogrwydd dros y blynydde o ail hyfforddi y ceffylau rasio, rhoi cyfle ac ail yrfa I geffylau sydd o bosib wedi dod I ben mewn un maes. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mi oedd y ceffylau yma'n ceffylau rasio I ddechrau, ond maen nhw wedi cael ei ail hyfforddi fel ys sôn Heledd I fod yn ceffylau dan gyfrwy. Felly mi fydde gyrfa y ceffylau yma wedi dod I ben, ond mae'n braf bod yr elusen hynny wedyn yn cefnogi'r ceffylau yma er mwyn sicrhau bod yna bwrpas y perthyn iddyn nhw. Fe welon ni y ddwy sydd wrthi yn beirniadu y gystadleuaeth yma. Mae na ddwy wrth gwrs, un ar gyfer y cydymffurfiad a'r llall yn beirniadu yr marchogaeth. Felly yn edrych ar y cydymffurfiad mae Jenny Banks ac yna yn beirniadu y marchogaeth fydd Claire Poole. Y ddwy ohonyn nhw yng nghanol y ceffylau ar hyn o bryd. Dyna nhw. I chi'n gweld tuag ato ni fyny Jenny Banks yn edrych ar y cydymffurfiad a'r pen draw yn barod I farchogaeth. Mae Claire Poole. Ac ie, fel o'n i'n sôn, yr ail gyfre yma I chi'n rhoi i'r ceffylau a'r grefft sy'n mynd mewn I ail hyfforddi ymennydd ac ail wyron natur y ceffylau yma. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae'r dasg o rydeg ras a'r dasg o marchogaeth dan gyfrwy yn ddwy yrfa gwbl wahanol. Felly, pan wyt ti'n meddwl am y ceffylau rasio yma, y pwrpas yw I gyrraedd y llinell derfyn, felly mae cyflymder yn bwysig iawn, ond wedyn i'r gystadleuaeth yma, mae'r cyflymder ddim yn bwysig o gwbl. Felly mae rhaid bod nhw'n dal yr egni na'n nôl ac yn ymddangos ei hun fel ceffylau dan gyfrwy'n edrych na ceffylau marchogaeth gyfer rasio. Mae'n siŵr bod na ail ddiffinio corff y ceffyl I raddau, achos pan maen nhw yn I gyrfa o ran rasio, maen nhw'n fain iawn iawn. Ar gyfer
yr ail yrfa yma, yn enwedig falle os dyn nhw'n mynd mewn i neidio, a mae siap y corff yn newid ychydig bach o ran cryfder ar y cefen, ar y gwddwg. Ie, mae edrychiad y cyffil yn newid yn hollol, fel ys i sôn Heledd. Felly, gyda cyffilau rasio, maen nhw dipyn fwy main. Maen nhw dipyn, o bosib, dipyn fwy o muscle iddyn nhw. A, y pwrpas hynny wedyn i'r ceffil hynny gyda terfyn y ras. Ond i'r gystadlaeth yma, mae rhaid bod y ceffil yn edrych yn ddeiniadol, a bod e hefyd yn dal yr egni nôl yn hytrach na bod e'n mynd ar gyflymder. Mae yna ystod eang o oedran gyda'r ceffylau, rhai mor ifanc â 7 a rhai wedni yn 15 oed, a mae rhaid bod profiad yn dod mewn iddi gyda'r gystadleuaeth yma, falle yn rhoi ychydig bach ar y blaen iddyn nhw? Ie, fel mae amser yn mynd yn ei flaen, mae'r ceffylau yma yn dod yn fwy profiadol. Mae profiad gyda pob ceffil yn beth da, wrth gwrs, ond gyda'r gystadleuaeth yma, bosib bod rhai nhw wedi cael gyrfa byr iawn fel ceffylau rasio, a wedyn wedi dod i'r gyrfa ailyfforddi yn gynt na rai eraill, ond cesig a adferch sydd yn y dosbarth yma, does yna'r un march yn y cylch, wrth gwrs, oherwydd gyda ceffylau rasio, mae rhaid iddyn nhw fod yn gesig neu yn adferch. A hynny dros 4 blwydd oed. Allen ni feddwl bod e'n dibynnu ar natur y ceffyl, bod rhai ohonyn nhw yn siwto yr awyrgylch o fod fan hyn yn y Prif Gylch, eraill wedyn ni yn cael y cyfle i wneud yr trawsgwlad, yr rhedeg, y neidio. Mae yna sawl camp ar gael ar eu cyfer nhw fel ail yrfa. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae'r ceffylau yma'n gallu gwneud cystadlaethau tebyg i'r hyn sydd yn y cylch ar hyn o bryd, fel nes i sôn trawsgwlad, neidio hefyd yn ogystal. Pwrpas yr ail hyfforddi yw i sicrhau bod na ddyfodol i'r ceffylau yma, yn hytrach na bod nhw'n cael ei danfon allan i'r ca ac yn cael ei anwybyddu. Felly, does dim gwahaniaeth pa yrfa sydd yn perthyn iddyn nhw, ond bod na yrfa iddyn nhw. Felly mae'n argoeli'n dda ar ddechrau y diwrnod cyntaf yn hyn yn y Prif Gylch, a tipyn o waith o flaen y ddwy sy'n beirniadu y gystadleuaeth arbennig yma yn edrych ar y cydymffurfiad Jenny Banks a'r marchogaeth Claire Poole. Edrych ar elusen yr ail hyfforddi, yr ROR, y Retraining of Racehorses, nôl yn y flwyddyn 2000 nath yr elusen ddechrau yn dyfe. Ie, mae'n elusen gymharol ifanc o hyd, ond mae'n elusen sy'n tyfu mewn poblogrwydd. I ni'n gweld hynny yn y dosbarthiadau yma, Heledd. I ni'n gweld y nifer sy'n cysadlu yn cynhyddu bob blwyddyn. Yn ddiddorol iawn, dwi'n meddwl bod y ceffyl yma, ond un llygad sydd gyda fe. Dwi'n meddwl bod ni wedi gweld y ceffyl yma llynedd. Felly mae'r llawer o'r ceffylau yma yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn, a braf yw gweld hynny wrth gwrs, sy'n sicrhau bod na bwrpas a bod y ceffylau yma'n cael ei defnyddio ar ôl i gyrfa rasio. Meddwl di hefyd yr gamp a'r grefft o weithio gyda'r ceffylau yma dros y blynydde, achos wyt ti'n mynd â nhw o'r rhedeg mewn un llinell mewn ffordd i offod dechrau nhw ar drod dde yna troelli i ail gyflwyno y troi chwith. Mae yna gymaint o grefft yn dod mewn iddi ac amynedd allan ni feddwl. Ie, byddwn ni'n dweud bod rhaid bod na dipyn o mynedd i ail hyfforddi'r ceffyl yma, oherwydd gyda'r ceffyl yma yn feddyliol, mae rhaid newid i meddwl nhw fod yn geffylau sydd yn canolbwyntio ar gyflymder, i geffylau sydd yn mynd yn fwy hamddenol. Felly mae newid yr meddylfryd hynny yn gallu bod yn dipyn o dasg, ond mae'r gystadleuaeth yma yn dangos bod modd gwneud hynny wrth gwrs. Mae'n cadw urddas y ceffylau yma hefyd, bod nhw'n yn dod i ben yn syth ar ôl gorffen rasio. Ie, fel wnaethon ni sôn, mae'r elusen yn sicrhau bod y ceffyl yma, bod na bwrpas iddyn nhw yn dilyn i gyrfa, oherwydd yn y gorffennol, o bosib fydda rhai o'r ceffyl yma wedi cael ei rhoi lawr,
oherwydd doedd na ddim pwrpas iddyn nhw, ond erbyn hyn mae'n braf bod yr elusen hynny yn cefnogi'r ceffylau yma mwyn sicrhau bod yna ddyfodol iddyn nhw. Wyt ti'n credu allai fod yn fater o 1 cam lan, 5 cam nôl? Falle ti'n datblygu'n gyflym iawn am gyfnod, ond o achos i natur nhw yn reddfol, maen nhw'n mynd nôl i'r gwreiddiol. Ie, i ni'n gweld hynny weithiau yn y sioefren hunol, i ni'n gweld rhai o'r ceffylau yma gyda sŵn o'r dorf, mae rhai o'r ceffylau, ti'n gweld clusen nhw'n mynd i fyny, a ti'n gweld nhw'n dechrau symud i coesau bach yn gynt, o bosib maen nhw'n meddwl nôl i'r gyrfa blaenorol, ond y gyfrinach yw i sicrhau bod y ceffylau yma yn cael ei hyfforddi'n gywir ac yn cael ei hyfforddi fod yn ceffylau dan gyfrwyn yn hytrach na ceffylau rasio. Mewn ffordd, mae angen hyfforddi y person sydd yn hyfforddi'r ceffyl yn dos. Mae yna lot o gydweithio. Ie, mae'n faes ar ben ei hunan yn diwe. Felly dyma ni'r ddwy feirniad. Felly mae'r ddwy yn edrych ar y ceffylau gyda'i gilydd i ddechrau. Maen nhw'n cael eu tynnu mewn ar yr olwg gyntaf. Yn dilyn hynny wedyn fydd yr beirniad yn neidio mewn i'r cyfrwy. Fydd Claire Poole yn marchogaeth y ceffylau yma'n unigol, a wedyn mi fydd y beirniad Jenny Banks yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Bydd y ddwy yn rhoi marc i'r ceffyl allan o 50, a bydd y ddau farc hynny wedyn yn cael ei gyfuno i roi marc terfynol. A bydden nhw'n cael ei gosod wedyn yn seiliedig ar y marc terfynol. Claire Poole, i ni'n gweld yn yr het, fydd yn mynd ac yn beirniadu y marchogaeth. Wedi bod yn gweithio gyda'r post ers y cyfnod clo. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly newid gyrfa iddi hi heddi hefyd. Wrth gwrs, beirniadu i swyddi heddi. Pwy sy'n mynd ar post, dwi'n siŵr, ond yn y cylch mae Claire heddi. Ac oedd Claire yn sôn bod hi'n gallu marchogaeth cyn cerdded. Mae ceffylau wedi bod yn ei gwadu ers yn ddim o beth. Ti'n gweld hynny gyda llawer o'r beirniad yma, mae ceffylau wedi bod yn rhan o'i bywydau a rhan o bywydau teuluoedd nhw ers blynydde maith. A mae'n draddodiad sy'n cael ei ddanfon lawr y genedlaeth. Hwna sy'n ddiddorol, i ni'n gweld nhw'n tynnu nhw mewn, ac oedd Claire fyny fydd yn marchogaeth ac yn beirniadu'r marchogaeth. Oedd hi'n sôn, y peth anoddach wedi wneud gyda ceffyl oedd arfer bod yn geffyl rasio yw mae e'n mynd yn erbyn pob peth yn ei greddf i sefyll fyna'n dawel ochr yn ochr a'i gilydd yn hytrach na meddwl wy'n mynd i offod rasio yn dy erbyn di. Ie, mae hynny'n hollol wir. Felly mae hyn yn arddangos bod i gyrfa nhw wedi newid. Mae nhw wedi cael ei ail hyfforddi i fod yn gyffylau tawel yn hytrach na fod yn gyffylau sydd yn llawn bywyd ac yn gyffylau sydd eisiau cyrraedd y llinell derfyn. Felly dyma'r ddwy. Claire Poole yn yr het ddi a Jenny Banks yn y het wen gyda'r pli. Felly maen nhw wedi cael eu tynnu mewn ar yr olwg gyntaf. Mae'n ambell un heb i dynnu mewn eto. Felly 16 yn y dosbarth yma heledd, a dwi'n meddwl hwnna rhyw 20 wedi cofrestru, felly 4 heb ymddangos, ond 16 yn nifer reit dda i'r gysyliaeth gyntaf yma. Ac ni'n gweld mwy a mwy, wrth gwrs i ni yn y sioe orau yn y byd yr wythnos hon, ond ni'n gweld mwy a mwy o'r dosbarthiadau yma yn y sioe bach ar hyd y lled Pryden. Ie, mae hynny'n wir. Mae'n elusen sydd yn tyfu mewn poblogrwydd. Wrth gwrs, mae yna lawer o gyffylau rasio yn y byd yma, ym Mhryden, hyd yn oed, felly mae'n sicrhau bod yna bwrpas iddyn nhw. Felly mae'r ffaith bod y nifer sy'n cysadlu yn cynhyddu yn bwynt da. O'n blaen ni, ni'n gweld Hannah Oscars Law yn eiddo i Hannah Fancourt. Dwi'n meddwl mae Saskia Jones
Da Sylwebaeth Luna sydd ar y brig. Mae'r haul yn gwenu ar ochr gogleddol y Prif Gylch ac uninne yn mwynhau y dosbarth sydd yn cael ei chynnal yma ar hyn o bryd, yr ail hyfforddi ceffylau rasio. Ac maen nhw wedi cael eu tynnu mewn ar hyn o bryd ac yn cael eu beirniadu yn unigol. I ni'n gweld y beirniadu yn dechrau gyda Claire Poole yn beirniadu y marchogaeth. Dyna ni Claire yn dechrau ar ei gwaith ac ar ei thasg o feirniadu y marchogaeth, ac ochr yn ochr y Claire wedyn ni yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Fe fydd Jenny Banks yn beirniadu golwg a gwedd y ceffyl. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly y ddau feirniad yn edrych ar elfennau gwahanol iawn. Wrth gwrs, y ceffylau yma wedi cael eu tynnu fewn ar yr olwg gyntaf gyda'i gilydd, y ddau feirniad Jenny Banks a Claire Poole. Claire Poole yn y cyfrwy erbyn hyn, yn cyfrwy ar hyn o bryd mae Sylwebaeth Luna. Felly Sylwebaeth Luna eiddo Saskia Jones sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond allith bopeth newid ar ôl i'r ddau feirniad i beirniadu'n unigol. Mae yna gyment yn y fantol fan hyn pan i ni yn sôn am y grefft sydd wedi bod ar oriau a'r blynyddau o waith i ail hyfforddi meddyliau a natur greddfol y ceffylau yma i fod yn dawelach ac yn hollol wahanol i'r yrfa gynta gaethon nhw. Ie, byddai'n meddwl bod angen tipyn o amser a tipyn o mynedd hefyd i ail hyfforddi'r ceffylau yma o fod yn ceffylau rasio i fod yn ceffylau sydd bellach yn y cyfrwy ac yn cael eu marchogaeth ac yn cael eu beirniadu fel ceffylau marchogaeth wedyn yn hytrach na fel ceffylau rasio. Felly dyma ni Saskia Jones, Sylwebaeth Luna ydy'r ceffyl. Felly 16 yn y dosbarth yma, felly nifer reit dda. Oedd e'n ddifyr iawn yn y rheolau mae'n gweud byddan nhw ddim yn anwybyddu clwyfau neu hen anafiadau sydd wedi gadael i ôl a marciau mewn gwirionedd ar y ceffylau. Ond mae Claire Poole, sydd fan hyn i ni'n gweld yn beirniadu'r marchogaeth, yn gweud mae hi'n teimlo'n rhwystredig bod beirniad weithiau yn edrych ar hen glwyfau, achos mae hi'n credu mae llechen lan sydd angen iddyn nhw gyda'r ail yrfa a'r gyrfa newydd yma. Ie, oherwydd mae hyn yn ail yrfa nhw, wyt ti ddim yn newid i gorffennol nhw o gwbl. Edrych ar y ceffyl yma nawr, un llygad sydd gyda fe, dwi'n yn siŵr os nes i sylwi fyna heledd, felly yn amlwg mae'r ceffyl yma wedi cael anaf yn y gorffennol o bosib, a wyt ti'n gallu newid i gorffennol nhw'n anffodus, felly mae'n braf bod y beirniad hynny wedyn yn anwybyddu yr anfanteision hynny neu'r clwyfau sydd ar y ceffylau yma. A Ian Catwa sydd fan hyn? Dwi'n hollol siŵr. Claire Poole sy'n y cyfrwy, ynddo fe? Ie, achos fi'n credu welwn ni'r ceffyl yma yn neud yn arbennig o dda o'r blaen yn y sioe. Ie, dwi'n meddwl bod ti'n hollol gywir fyna, a ar hyn o bryd mae'n ail yn dywe, ond gallith bopeth newid. Mae Claire yn y cyfrwy, hi sy'n neud y marchogaeth, a wedyn mae gyda ni Jenny Banks, dwi'n meddwl, yn neud yr cydymffurfiaeth. Felly mae'r ddwy feirniad yn beirniadu gyda'i gilydd ond ar wahân. Felly mae Jenny yn edrych ar y cydymffurfiaeth yn unig, felly edrych ar siap y ceffyl, edrych ar ei gyhyrau fe, y ffordd mae yn arddangos ei hun, y ffordd mae yn cerdded a rhedeg, a wedyn mae y beirniad arall, Claire Poole, wedyn yn rhoi'r ceffylau trwy paces ac yn beirniadu'r marchogaeth. Mae'n siŵr fydd Claire yn edrych ar siwt mae'r ceffyl yn ymateb iddi hi y rheolaeth yna maen nhw'n ofyn amdano fe sy'n mor wahanol i beth oedd gyda nhw, ac yn ni'n gweld fyna'n glir wedyn ni. Un llygad, ie. Felly ceffyl llwyd, dwi'n meddwl hwn yw'r unig ceffyl llwyd sy'n y gylch, felly mae'n ceffyl sy'n sefyll allan. Yn eiddo i Sophie Spiteri, agent Sanwa. A wy'n credu bod Sophie
yn cael tipyn o lwyddiant gyda ail hyfforddi ceffylau rasio, di cael sawl un oddi wrth stabl Tim Vaughan dros y blynydde ac yn brofiadol iawn iawn. Felly Claire Poole yn y cyfrwy. Hi yw'r un sy'n beirniadu y dangyfrwy y gysylltiaeth yma. Felly yn sicrhau bod y ceffylau medru cerdded. Mae cerdded yn bwysig iawn i ceffylau marchogaeth. Felly mae rhaid cerdded cyn rhedeg wrth gwrs. A mae'n stori o lwyddiant yn dwy, gweld Elisen ROR Retraining of Racehorses, yr ail hyfforddi yma, ddechreuodd nôl yn 2000 a wedi cynyddu gyment mewn poblogrwydd ers hynny, a cyment miloedd o geffylau wedi cael ail gyfle. Ie, yn sicrhau pwrpas i'r ceffylau yma, ac yn sicrhau bod yna ddyfodol yn perthyn iddyn nhw ar ôl i gyrfa blaenorol. Mae'n llygad ni ar hyn o bryd yn rhan ddeheuol o Prif Gylch yng nghysgod canolfan yr aelodau fyny. A dyma ni ymerlod Cymreig teip cob, yr adran ec a hynny tan gyfrwy. Ac fel pob dosbarth tan gyfrwy mae yna ddau yn beirniadu. Ann Hutchinson yn edrych ar y cydymffurfiad. A wedyn ni yn edrych ar y marchogaeth Rachel Thomas. Ie, mae hynny'n hollol gywir. Felly'r ddwy feirniad yn brofiadol tu hwnt. I ni'n gweld Ann ar y sgrin ar hyn o bryd, gyda'r sbectol tywyll. A'r hat mwyaf bendigedig, wy'n credu. Mae hynny'n wir, a Rachel Thomas wedyn yn y cyfrwy ar hyn o bryd. Rachel o Ben y Bont, ac yn ddifyr iawn ar hyn o bryd yn ymchwilydd i heddlu De Cymru, ac yn berchen ar busnes lletygarwch ar ei fferm, ac yn ferch i ffarmwr a'i rhieni a'i brawd hefyd wrth i bodd a cheffylau. Ie, mae hynny'n hollol wir. Ni'n gysylltu ar Rachel a'r ceffylau yma ers blynyddau maith. Ni wedi gweld ni'n beirniadu'r helfyrch yn y gorffennol hefyd yn y sioe frenhinol. Ond mae Rachel yn hen law ar feirniadu a hefyd ar ddangos ceffylau. Felly ni'n gweld y beirniad Ann Hutchinson yn rhoi marc i'r ceffyl oedd ar y sgrin, ond ar hyn o bryd Rachel Thomas yn neidio mewn i'r cyfrwy. Gyda'r adran ec y merlod Cymreig teip cob tan gyfrwy, beth wyt ti'n credu fydd Rachel Thomas sydd yn beirniadu'r marchogaeth yn edrych o ran y timlad pa mae yn y cyfrwy? Felly, fydd hi'n ceisio sicrhau bod y ceffyl yma'n ymateb iddi yn dda, bod y ceffyl yn medru cerdded sy'n gyntaf, a hefyd yn medru ymateb i gorchmynion Rachel ac yn newid wedyn o gerdded i drotian. Felly, mae'n rhaid bod y ceffylau yma yn ymateb yn dda i'r beirniad, a'r ceffylau mwyaf profiadol yn aml iawn fydd y rhai fydd yn dod i'r brig wedyn. Bydd hi'n licio bod y ceffyl yn cyfro tipyn o ddeiar wrth farchogaeth? Ie, hynny'n wir, ond hefyd bod y siwrne yn un esmwyth. Eisiau sicrhau bod hi'n gyfforddus yn y cyfrwy gyda'r ceffyl, a bod y ceffyl yn ddiogel hefyd. Mae hynny'n bwysig iawn.
yn ogystal â bod yn ymateb, bod yn ddiogel hefyd. Oes na grefft hefyd o farchogaeth yn y cylch, yn y Prif Gylch o ran yr arddangos? Felly mae'r ceffylau, mi fydd y beirniad yn rhoi yr un dasg i pob ceffyl. Felly i ni'n gweld Rachel yn dechrau bant trwy gerdded, ac yn wedyn yn mynd i'r cefn, yn neud beth maen nhw'n galw yn figure of 8, ac wedyn yn dod nôl heibio i'r eisteddle ac yn trotian. I ni ddim yn gweld nhw'n neud y galop, bosib byddwn ni'n gweld hynny ar y diwedd, ond yn anaml iawn ni'n gweld y beirniad yn gwneud hynny. Mae'r beirniad yn trio sicrhau bod hi'n troi corneli i sicrhau bod y ceffyl yn gallu ymateb i hynny a bod y ceffyl yn medru newid gyr o fod yn un sy'n rhedeg neu yn trotian i geffyl sydd yn cerdded. A hefyd, mae'n bwysig bod yn sefyll hefyd. Ie, a bron y bod ti'n mynd teimlo'r newidiaeth o un ger i'r llall, ie? Ie, mae hynny'n wir. Bod yn geffyl sydd yn ymateb yn dda iawn ac yn y siwrne yn un llyfn iawn hefyd. Beth am yr olwg te, Owen? Beth am y cydymffurfiaeth? Beth fydd Anne Hutchinson yn gobeithio gweld? Felly mae'r cydymffurfiaeth yn elfen gwbl wahanol. Felly mae hi'n edrych ar y ceffylau yma yn ei cyfanrwydd, edrych ar siap y ceffyl. Mi ni'n gweld Anne yn y sgrin ar hyn o bryd. Yn gyntaf gofyn i'r ceffyl gerdded oddi wrthi, sicrhau bod y ceffyl yma yn cerdded yn syth. Felly beth ni'n golygu wrth hynny bod y trad ddim yn troi fewn nac allan. Y disio, ie? Ie, dyna ni. Felly, os ni'n edrych ar y carn o'r tu blaen, os yw'r ceffyl yn disio fel sy'n sôn, mi fydd y carn hynny yn troi fewn neu allan. Hefyd, mae'n eisiau gweld y ceffyl yn symud ar gyflymder i sicrhau bod y ceffyl yma yn medru cyfro deiar. Ond hefyd, beth sy'n bwysig iawn yw bod y teip yn gywir hefyd, bod nhw'n edrych fel ceffylau Cymreig. Ceffyl yma'n ddiddorol iawn, Heledd. Dyma'r ceffyl nath ennill y bencampwriaeth mewn llaw adron y llynedd. Donis Dick Turpin, dwi'n meddwl, ydy hwn. Felly Rachel yn y cyfrwy ar hyn o bryd. Y ceffyl yma wedi fagu tafliad carreg o'r sioe yma. Ni'n gallu gweld y fferm lle gath y ceffyl yma i fagu uwch ben yr eisteddle. Felly eiddo John a Jackie Kirk. A mae'n rhywbeth melys iawn am ennill ar dy batchen dy hunan. Ie. Gallai'r ceffyl yma fod wedi cerdded i'r sioe yn hawdd iawn, byddai'n dweud. Felly Donis Dick Turpin, y fam synod Rosie O'Neill a'r tad Donis Importance. Felly enillydd Adonec mewn llaw y sioe brenhinol llynedd oedd y ceffyl yma, ond erbyn hyn wedi hael y fforddi ac yn geffyl dan gyfrwy. Odi hwn yn cymryd tipyn o amser i ail hyfforddi dan gyfrwy gan meddwl mae dim ond blwyddyn sydd wedi bod? Ie, dwi'n meddwl bosib bod y ceffyl yma wedi torri fewn dan gyfrwy cyn y llynedd, ond mae yn braf bod y ceffyl, oherwydd pan ti'n dangos ceffylau mewn llaw, ti eisiau gweld lot o egni, ti eisiau gweld bod y ceffyl yn llawn bywyd, ond wedyn, pan ti'n gweld o dan gyfrwy, ti eisiau bod y ceffyl yn lot fwy tawel ac y ceffylau sydd yn mateb i'r un sydd yn y cyfrwy. Felly mae'n ddwy gysyliaeth gwbl wahanol, ond beth mae'n dangos yw bod y ceffylau yma yn ceffylau sydd yn gallu newid gyrfa yn hawdd iawn, oherwydd bod gyda nhw'r meddylfryd cywir hynny i wneud. Felly be'n rhan o'i natur nhw yn reddfol? Ie, byddwn ni'n dweud hynny. Mae'r Brydau Cymreig yn enwedig yn gyffylau sydd yn ymateb yn dda iawn i be bynnag ti'n gofyn ohonyn nhw. Bodernog o My Gold oedd yn blaenau ni gynne, yn eiddo i Zoe Buttery. Oedd wrth y march, Pavedian Gold Top a'r gaseg Tinwydd Feather. Showing show jumping, moving hunters and eventing. With showing taking the forefront and then continued his passion with a collection of Welsh A's and C's. Raced in the Midlands and successfully showed in hand in Ribney and then ventured into breeding with the parents Ron and Diane Jordan. They selected bloodlines from Synod and Nea Gomez, and this is how the White Kingstead was begun. Other than breeding, showing her own ponies and also produced for the show ring for a number of years. The highlight was being crowned mini champion at the Royal International Horse Show.
Dyma ni olygfa hyfryd yn rhan deheuol y Prif Gylch, y merlod Cymreig teip cob yr adranec a hynny tan gyfrwy. Ac mae yna 5 ar 20 yn y dosbarth yma ar fore cynt ar sioe. Ac yn gwmni fi yn edrych ar y cyfan mae Owen Griffiths. Ti'n iawn, Owen? Ie, da iawn, diolch fawr ti. Da iawn. Ac i ni mwynhau y gystadleuaeth yma, ac fel yr arfer mae yna 2 yn mynd i fod yn beirniadu. Un yn edrych ar y cydymffurfiaeth, a'r llall yn edrych ar y marchogaeth. Ac dyna hi o'n blaenau ni fan hyn. Rachel Thomas yn beirniadu y marchogaeth, a Rachel o Benebont. A wedyn, heb anghofio Anne Hutchinson, hi sy'n neud y cydymffurfiaeth. Welson ni Anne yn gynharach, yn smart iawn, yn ei het, wrth gwrs. Di. Felly maen nhw wrthi ar hyn o bryd yn edrych ar y cydymffurfiaeth a'r marchogaeth. Ac gyda y dosbarth arbennig yma, yn arbennig pan ni'n edrych ar Rachel Thomas fyny sydd yn beirniadu y marchogaeth. Pwysigrwydd mynd o un ger i'r llall mewn gwirionedd, a pa mor esmwyth yw hynny? Ie, mae hynny'n hollol gywir, felly ti eisiau bod y ceffyl yma yn gyntaf medru cerdded yn gywir, bod nhw'n rhoi siwrne diogel i'r un sydd yn y cyfrwy, ond hefyd yn medru newid o'r cerdded i'r trotian yn esmwyth iawn, ac yn rhoi siwrne sydd yn gyfforddus i'r un sydd yn y cyfrwy. Felly Rachel Thomas ar y sgrin ar hyn o bryd, hi yw'r beirniad y dan gyfrwy eleni. Felly'r cylch wedi rhannu mewn i 2 ar hyn o bryd. Mae gyda ni'r beirniad cydymffurfiaeth Anne Hutchinson mewn un rhan, a wedyn mae gyda ni Rachel Thomas yn neud y dan gyfrwy yn y rhan arall. Dyma ni tynwydd King Fox yn eiddo i Rebecca Baxter ar hyn o bryd. O'n blaenau ni fan hyn yn dod o'r march tynwydd Mr Fox a'r gaseg Dabernon Brenhines Last. A wedyn Rachel Thomas yn y cyfrwy. A Rachel yn ddiddorol iawn ar hyn o bryd yn gweithio fel ymchwilydd i heddlu De Cymru, a hefyd yn rhedeg cwmni lletygarwch o'i fferm, ac yn ferch i ffarmwr a ceffyle yn rhan o'r teulu ers yn ddim o beth, a hithe yn disgrifio bod wedi gallu marchogaeth cyn cerdded. Ie, mae llawer o'r beirniad yn dweud hynny, yndyn nhw. Ond mae Rachel wedi bod yn cysadlu ers blynydde maith. Mi'n siŵr bod wedi beirniadu'r helfyrch yma yn y gorffennol rhai blynydde yn ôl hefyd. Brofiadol iawn fel un sy'n marchogaeth, ac yn cael ei gofyn yn aml iawn i beirniadu rhai o'r sioe mwyaf ym Mhryden. Ac yn ddiddorol, Owen, nath i ddod fan hyn i'r sioe frenhinol ar ei cheffyl ffoli ffwt pan oedd hi mond yn 5 mlwydd oed. Reit, ie. A i ni hefyd yn gysylltiedig â hi gyda'r pentyrch hynt hefyd. Mae hi'n amlwg iawn gyda'r pentyrch hynt, felly mae hi'n fenyw sydd yn marchogaeth yn gyson iawn yn wedig yn y geia. Wrth gwrs y bridiau Cymreig sy'n cael y sylw yn y Prif Gylch drwy gydol yr wythnos, a'r merlod Cymreig teip cob, a'r adranec tan gyfrwy sydd fan hyn, a Rachel ei hunan yn gweud bod rhai o'i ceffylau gore i gyd wedi cael dylanwad Cymreig yn perthyn a gwad Cymreig ynddyn nhw. Ie, mae llawer o'r beirniad yma wedi dechrau gyrfa neu i diddordeb mewn cyffylau gyda'r adrannau Cymreig, gyda'r adran A, sef y cyffylau lleia o ran maint, ac wedyn yn symud i fyny y maint gyda'r B, yr ec a'r D, cyn symud ymlaen wrth gwrs i'r cyffylau mwy o faint fel tebyg i'r helfyrch enghraifft. Ond ie, mae hynny'n hollol, mae llawer o'r beirniad, llawer o'r pobol hynny, Charlotte Dujardin sydd wedi ennill cystadleuaeth dressage yn yr Olympics, wedi dechrau bant gyda yr adrannau Cymreig wrth gwrs. Felly i ni'n gweld hynny yn aml iawn gyda llawer o'r pobol hynny sydd wedi gwneud yn arbennig, wedi gwneud gyrfa allan o gyffylau. Maen nhw'n uchel iawn i parch y bridiau Cymreig. Ie, mae hynny'n wir. Maen nhw'n gyffylau sydd yn hawdd iawn. Maen nhw'n gyffylau sydd yn medru... Maen nhw'n hynod garedig. Maen nhw'n hawdd iawn i'w hyfforddi. A maen nhw'n gyffylau sydd yn ymateb yn dda hefyd i'r un sydd yn y cyfrwy. Wel, 5 ar 20 yn y dosbarth yma. A tipyn o waith beirniadu
O flan y ddwy sydd yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Rachel Thomas yn edrych ar y marchogaeth a gan Hutchinson yn edrych ar y cydymffurfiad. Wedi gweld lot o wenu trwy'r bore, maen nhw'n amlwg yn mwynhau I tasg o feirniadu. Ie, dwi'n meddwl bod rhai bod nhw'n mwynhau, neu bydden nhw ddim yma. Ond sy'n gorfod straen, maen nhw'n gallu cael y cydbwysedd yn dda. Ie, hynny'n hollol wir. Ond y ddwy yn brofiadol iawn wedi beirniadu ar draws Pryden ar hyd y blynydde, wedi cysadlu yn y sioe frenhinol hefyd yn ogystal. Ond yn ddwy sydd yn bodlon iawn I byd, yn hapus iawn, mae'r wen ar wyneb Rachel yn gweud cyfrolau yn dywe. Ydy. Ann wedyn, heb anghofio Ann, yn yr het a'r sbectol tywyll. Wel, mae'n heiddi marciau llawn am y wisg. 50 allan o 50 yn sicr. Am y wisg, byddai'n dweud. Mae chydymffurfiaeth un arbennig. Felly, mae'r ddwy feirniad yn rhoi marc allan o 50 yr un. Bydd y ddau farc yn cael ei gyfuno wedyn, a mi fydd yna farc terfynol. Os fydd yna ddau geffyl ar un marc, marc y dangyfrwy fydd yn ennill y dydd. O hwnnw sy'n wastod, ie? Fel arfer, ie. Os reswm pam? Dyna yw'r rheol, felly fel amai. Felly os yna ddau geffyl ar un marc, dyna sy'n digwydd wedyn. Y marchogaeth sydd yn mynd â hi. Felly Rachel yn rhoi'r marc y ceffyl i'r steward. A mae hwnna'n rhan o gyffro'r gystadleuaeth yma yn wahanol I weddill yr wythnos bod na ddoi yn marcio a hefyd gweld y cydweithio rhwngtyn nhw bod nhw yn marcio ar wahân. Ie, I ti'n gweld I ddechrau bod y cyffylau yn cael ei tynnu fewn ar yr olwg gyntaf. Mae'r ddau feirniad yn gweithio gyda'i gilydd yn edrych arnyn nhw o bellter. Y ddau feirniad wedyn yn cael cyfle I fod yn fanylach, un beirniad yn marchogaeth y cyffylau, gweld sydd mae'r ceffyl yn ymateb. Bosib bod rhai o'r cyffylau yma yn ymateb yn dda i'r marchog sydd yn berchen ar y ceffyl, ond wedyn ddim yn gwneud cystal pan mae rhywun gwahanol yn y cyfrwy. Bydd y ddau feirniad wedyn yn beirniadu'r cyffylau yma'n unigol, a bosib fydd un beirniad yn penderfynu rhoi marc is na'r hyn o'n nhw'n meddwl o'r ceffyl yn reiddiol. Ond yn aml iawn ti'n gweld y cyffylau sy'n cael ei tynnu fewn ar y brig yn gynnar iawn. Mae'n ambell I newidiad yn digwydd wrth gwrs, ond yn aml iawn mae'r rhai sydd ar y brig ddim yn newid rhyw lawer. Ond mae'n ddornod godidiog fan hyn. Yr haul di codi yn hyfryd yn Llanelwedd ar gyfer y cystadlu yn y Prif Gylch. Ddechreuodd yn brydlon am 8 o'r gloch. Ac 5 ar 20 i'ch atgoffa chi yn y gystadleuaeth yma yn y de ar gyfer yr adranec, y Merlod Cymreig teip cob tan gyfrwy. A mae hein yn meirch cysig ag adfeirch dros 4 blwyddod. Ie, gyda'r adronec ni'n gweld y tri, fel nes I sôn, y cesig, yr adferch a'r merch. Gyda'r cobiau Cymreig wedyn, sef y dosbarth fydd yn dilyn y gystadleuaeth yma, fyddwn ni'n gweld y tri yn cael ei rhannu. Felly fydd y cesig, y merch a'r adferch mewn dosbarthiadau ar wahân. Y rheswm am hynny oherwydd bod y cobiau Cymreig yn fwy o faint wrth gwrs, ond mae'r nifer sydd yn cysadlu fel arfer yn fwy hefyd. Felly 5 ar 20 yn y dosbarth yma. Felly tipyn o nifer, felly 5 ar 20 o gyffylau fydd rhaid I Rachel marchogaeth, a fydd rhaid I Ann Hutchinson hefyd feirniadu cydymffurfiaeth arno. Mae'n ddornod o waith yn dwi, mae'n dipyn o waith I ferchogaeth 5 ar 20. Ie, mae hynny'n hollol wir, ond meddwl di am y beirniad y cobiau, mi fydd yna fwy na 5 ar 20. Felly, ie, mae'n bore o waith yn sicr, ond yn waith caled iawn hefyd. Mae'r chogaeth cyffylau yn un sydd yn cael... Mae'n waith caled yn dwi, a gorfod neidio mewn i'r cyfrwy, neidio allan, a hefyd rhoi marciau'r cyffylau. Mae rhaid bod ti'n graff iawn, mae rhaid bod ti'n meddwl trwy'r amser ac yn cadw llygad ar yr hyn mae'r cyffyl yn ei wneud hefyd. Be sy'n gallu digwydd hefyd yw bod na ambell I geffyl yn dod nôl
sy 'di wneud yn dda iawn mewn dosbarth arall, dosbarth mewn llaw, ond bod nhw yn dod nôl wedyn ni I ddosbarth tangyfrwy. Odi hwnna'n dangos tipyn o sgil? Tipyn o sgil, ond hefyd yn dangos bod y cyffyle yma'n cyffyle sydd yn medru cael aml bwrpas mewn bywyd. Felly, wyt ti'n lle marchogaeth gyda'r Brydau Cymreig, wyt ti'n lle marchogaeth nhw, wyt ti'n lle gyrru nhw, wyt ti'n medru wneud gymcana, wyt ti'n medru wneud trawsgwlad, wyt ti'n lle unrhyw beth gyda'r cyffyle yma. Maen nhw'n cyffyle sydd yn hawdd iawn i'w defnyddio, yn gyffyle caredig iawn hefyd. A felly, dwi'n meddwl dyna pam mae'r bryd yma mor boblogaidd. Yn aml iawn ti'n gweld llawer cyffyle hynny sydd yn gwneud yn dda iawn mewn cystadlaethau trawsgwlad. Mae yna wad Cymreig yn perthyn iddyn nhw oherwydd I natur nhw a'r ffaith bod nhw'n medru cael, maen nhw'n hawdd iawn i'w hyfforddi hefyd. O'r hyn ti di weld bore yma, ti di cael dy blesio dy'r dosbarth? Mae'n dosbarth cryf yn dywe. Mae yna dipyn yn dosbarth yma, mae yna 5 ar 20. Mae yna ambelli gynenillydd yn y dosbarth yma hefyd. Mi welson ni'n gynharach yr enillydd mewn llaw adronec yn y cylch eleni yn dod nôl dan gyfrwy. Felly mae'n ddiddorol gweld hynny wrth gwrs. Ond mae'n gysyliaeth gwbl wahanol i'r un mewn llaw, ond diddorol fydd gweld awr ceffyl hynny medru gwneud y dwbl, felly mynd ar mewn llaw y llynedd ar dan gyfrwy eleni. Felly mae gyda ni'r cesig, yr adferch yn ogystal â'r merch yn y dosbarth yma. Mae Rachel Thomas yn hynod o brofiadol gyda'r cyffyle, wedi bod yn neud pob peth pan oedd hi'n blentyn yn ôl y sôn, wedi bod yn neud yr cyfrwy inti yn ogystal a'r un arferol, y dressage, wedi bod yn neud lot gyda'r y pony clubs pan oedd hi'n ifancach. Ag yn drist iawn gollodd Rachel I thad pan oedd hi yn 4 ar 15 oed, a mae hi'n gweud I hunan goffodd hi fynd mas i'r bywyd ac i'r byd mowr. A darganfod I hunan yn y diwydiant adeiladu. Ie. Dwi'n cysylltu Rachel gyda'r byd hynny fel mae'n digwydd, ond mae hi'n hynod dylentog. Rhai blynedd yn ôl mi oedd hi'n ysgrifennu I cylchgronau hefyd. Mae'n cystadlu dan gyfrwy, felly mae'n berson sydd medru troi llaw at unrhyw beth. Felly mae'n fenyw hynod dylentog, byddwn ni'n dweud. Anne Hutchinson. A'r ceffyl yma ydy Donis Dick Turpin, wnaethon ni sôn yn gynharach, Kate Williams sydd yn arddangos y ceffyl ar hyn o bryd. Y ceffyl yma wedi fagu tafliad carreg o'r maes yma. I ni'n gallu gweld y stabal lle cafodd y ceffyl yma I eni o'r gylch fel mae'n digwydd bod. Marbeth milwr bach sydd fan hyn yn eiddo I Lottie Chant allan o'r march Donis Lawllen a Gaseg Gwennal Brenhines. Felly Rachel yn y cyfrwy. Rachel Thomas, sef beirniad y dan gyfrwy, sy'n neud y marchogaeth yr elfen hynny. Felly mae yna 2 beirniad yn y cylch, un yn gwneud y cydymffurfiaeth a'r llall wedyn yn gwneud y marchogaeth. Felly'r cylch wedi rannu mewn I 2, fydd y 2 feirniad wedyn yn rhoi marc allan o 50 i'r cyffyle yma'n unigol, a fydd y 2 barc hynny'n cael ei gyfuno wedyn I roi marc terfynol. Ond os na anghysondeb, yr un sydd yn marchogaeth sydd yn mynd â hi, ie? Ie, fel arfer, ie. 5 ar 20 yn y dosbarth yma, a Rachel Thomas o'n blaenau ni sydd yn beirniadu y marchogaeth o ben y bont. O ti'n sôn bod Rachel yn cyfrannu at gylchgrawn. Ie. Tithau hefyd, wyt? Ie, felly mi o'n I arfer gweithio gyda Rachel am flynyddau, felly mi fues i'n ysgrifennu, wel dwi dal I ysgrifennu Horse and Hound hefyd, felly I ddechrau rhai blynedd yn ôl mi oedd Rachel a finne yn ysgrifennu ar y cyd.
Erbyn hyn, dwi'n meddwl mae Rachel yn rhy fusu gyda'r cyffyle, felly mae hi wedi gorfod gadael e fynd, ond dwi'n dal i wneud, wedi gwneud hynny ers yn 11 a dwi bellach yn, dwi ddim am gweud. Ond mae wedi bod yn blynydde maith. Ydy, a ti'n dal i wneud? Dal i wneud, ydw. Ie. Ti'n mwynhau, fe rhaid bod ti... Ie, mae'n rhywbeth dwi'n wneud yn blynyddol erbyn hyn, felly mae'n rhan o mywyd i. Yn dod o hyd i wahanol straeon, pa fath o gyfraniad i ti'n wneud i hos yn hawn? Felly, yn y blynydde cynnar, mi o'n i'n arfer gwneud sawl sioe. Erbyn hyn, dwi on yn gwneud sioe Cymreig, sioe frenhinol a'r ffair eia fel arfer. Wrth gwrs, mae'r cylchgron hynny wedi leoli yn Llundain i ddechrau, ond yn Lloegr erbyn hyn wedi symud o Llundain. Felly, mae'n rhatach iddyn nhw danfon fi i'r sioe na danfon rhywun o Llundain, yn diwy. A mae dy ti adnabyddiaeth leol hefyd? Ie, felly yr adran na yw fy nileit personol i, ond mae'r teulu wrth gwrs wedi bod yn magu cofiau Cymreig a adronec ers blynydde maith. Fan hyn mae Dafren Rhodri yn eiddo i Jane Smith. Allan o'r march Pafadi yn recharge ar gaseg Gwenlan Aur. Fyna mae Rachel. Yeah, Rachel Thomas. Ie, mae Rachel yn rhoi'r marc. Fydd y marc allan o 50. A cydweithio arbennig o dda ni'n gweld bob blwyddyn rhwng y stiwardiad a'r beirniad. Ie, a mae'n bwysig iawn bod y stiwardiad yn cyfnodi'r rhif hynny'n gywir hefyd. Ac yn aml iawn ar y diwedd fyddwn ni'n gweld o bosib 2 neu 3 stiward yn ail-checio a o bosib am y trydydd tro hefyd i sicrhau bod y marciau hynny yn gywir. Ti'n siarad camgymeriad? Mae hynny wedi digwydd yn y gorffennol ac wedi achosi tipyn o anhapusrwydd yn amlwg i'r rhai sydd wedi ennill, ond mae rhaid sicrhau bod y marciau hynny yn gywir a bod y marciau yn cael eu rhoi'r cyffylau cywir hefyd, oherwydd wyt ti on yn gweld rhif y ceffyl a'r marc. Os wyt ti'n cael un rhif yn anghywir, mae hynny'n gallu gwneud yr holl beth yn anghywir wedyn. Felly mae'n bwysig bod y rhifau yma yn cael eu checio ddwywaith os nad teirwaith. Ond i fel ti'n gweud, mae'r cydweithio wedi bod yn wych ar hyd y blynydde. Felly Rachel Thomas o Ben y Bont. Glibdale Johnny Depp yw'r ceffyl yma yn eiddo i Nicky Oldershaw. Yn dod o'r march Pafadine Darius a'r gaseg Glibdale Delightful. Yn rhan ucha'r cylch, i ni wedi bod yn mwynhau dosbarth yr ail hyfforddi ceffylau rasio. A hynny tan gyfri wrth gwrs i'r cesig neu'r adfeirch dros 4 blwydd o'd. 16 yn y dosbarth yma, dosbarth sydd yn cynyddu yn ei boblogrwydd yn sicr yn rhoi ail gyfle i'r ceffylau a'r creaduried bendigedig yma sydd wedi rhoi pleser yn rasio ond nawr yn cael ail gyfle. Owen Griffiths yn gwmni i fi, ac Owen, mae wedi bod yn wleddu'r llygad bore yma yn diwy i weld y ceffylau yma yn ailgydio. Ie, ailgydio mewn ail yrfa. Y beirniad Claire Poole, hi sy'n gwneud y marchogaeth, y beirniad i hynny wrth gwrs. I ni'n dod i ddiwedd y llinell erbyn hyn, dwi'n meddwl, 16 yn y dosbarth yma. Felly, tipyn o gysyliaeth, tipyn o waith hefyd i'r beirniad. Claire Poole wnaethon ni sôn am, ond yn y gysal, mae gyda ni hefyd Jenny Banks yn y cylch yn beirniadu'r cydymffurfiaeth. A tasg arbennig a tipyn o ymynedd
a chydweithio sy angen pan ych chi yn ail gyflwyno ceffylau yma i yrfa hollol newydd a hollol wahanol i'r hyn maen nhw'n gyfarwydd yn reddfol ag sef rasio. Ie, a'r ceffylau yma wedyn yn gorfod ymateb yn wahanol iawn i'r un yn y cyfrwyn, hytrach na cyrraedd y llinell derfyn, cyrraedd nôl fewn i'r linell sydd rhaid i'r ceffylau yma wneud, ac mae rhaid bod nhw'n medru sefyll hefyd mewn llinell yn dawel. O'n i'n digwydd bod yn siarad gyda Sian Coffi. A Sian, wrth gwrs, y wybodus iawn gyda y byd yma yn berchen ar ddoi geffyl oedd arfer bod yn geffylau rasio. Ac oedd hi'n sôn beth sy'n hyfryd nawr mewn llefydd fel Cheltenham a Ffos Las, maen nhw yn neud rhyw fath o pered yn aml iawn ac yn rhoi cyfle i y ceffylau yma i ddangos o flaen y gynulleidfa beth sydd yn digwydd iddyn nhw ar ôl i'w gyrfa blaenorol nhw i ddod i ben. Ie, mae'n braf gweld bod nhw'n cael ei arddangos o hyd a bod nhw'n dangos i'r byd bod na yrfa i'r ceffylau yma yn dilyn i gyrfa rasio nhw. Herwydd yn y gorffennol, pan bydden nhw wedi gorffen i gyrfa rasio, yn aml iawn bydden nhw'n cael eu tablu i'r ca ac yn cael ei anwybyddu. Felly, beth mae'r elusen yma wedi sicrhau yw bod y ceffylau yma, bod na ddyfodol iddyn nhw, a bod nhw'n cael eu defnyddio hefyd, a bod na bwrpas yn perthyn iddyn nhw. Yr thoroughbreds ac yn wych yn neud y gwahanol gampau, yn enwedig falle y traws gwlad gan bod na stamina ardderchog iddyn nhw. Felly mae yna gyfle arall iddyn nhw, nid dim ond dangos yn y sioe, ond yn neidio y traws gwlad. Ie, felly mae rhai o'r rhinweddau hynny fel ceffyl rasio, fel nes i sôn y stamina, hefyd yn bwysig iawn i geffylau traws gwlad, i geffylau sydd yn neidio hefyd. Bosib bod stamina ddim mor bwysig i'r gysylltiaeth yma, ond mae rhai o'r rhinweddau hynny, y ceffylau rasio, yn dod yn fanteisiol iawn i'w gyrfa yn y dyfodol hefyd. Odyn ni'n gweld newidiaeth yng nghorff y ceffyl gyda ail yrfa? Felly, byddwn ni'n dweud, pan wyt ti'n edrych ar y ceffylau yma yn y cylch ar hyn o bryd, nhw ddim yn edrych fel ceffylau rasio, mae yna dipyn fwy o gig iddyn nhw'n dosau. Maen nhw'n gyhyrog o hyd wrth gwrs, ond pan wyt ti'n meddwl am y ceffylau rasio, maen nhw'n fain iawn, does ddim llawer o gig arnyn nhw o gwbl, ond mae yna dipyn o egni'n perthyn iddyn nhw, a mae yna dipyn o stamina hefyd wrth gwrs. Felly, yn sicr, maen nhw'n edrych yn wahanol, felly mae siap y ceffyl yn wahanol i'r siap pan nhw'n ceffylau rasio. Allen ni ddychmygu os wyt ti yn un sydd yn cydweithio gyda ceffyl oedd arfer bod yn geffyl rasio a bod ti'n gweld i datblygiad nhw, mae rai bod yn dod â balchder mawr, timlad arbennig pan y ti'n gweld nhw yn dechrau newid cwrs. Ie, felly byddwn ni'n dweud bod angen tipyn o amynedd, tipyn o amser hefyd i hael y ffordd i'r ceffylau yma, ond mae hynny'n wir gyda ceffylau ifanc hefyd, rhai sy'n cael eu torri fewn i'r cyfrwy am y tro cyntaf. Gyda pob ceffyl, mae'n ambell i geffyl yn dod yn gynt na'i gilydd hefyd. Yr un peth pan wyt ti'n dala ceffylau am y tro cyntaf, rhoi cebys ar eu pennau nhw, mae yna rhai nhw'n dod yn gyflym iawn, eraill wedyn mae angen mwy o amynedd, mwy o amser wrth gwrs. Felly mae pob un ceffyl yn wahanol, a dyna sy'n gwneud ceffylau mor arbennig, yw bod gyda nhw personoldeb unigryw iawn, pob un ohonyn nhw. Un stori o lwyddiant yw Native River, y ceffyl nath ennill yr Cheltenham Gold Cup nôl yn 2018. Y gyrfa honno wedi cael blynydde o yrfa llwyddiannus yn dod i ben, ond ers hynny wedi bod yn neud yn ardderchog gyda'r ail yrfa yma. A pan wyt ti'n gweld rhywun oedd yn seren mewn un camp, ddim yn cael ei anghofio. Mae yna rhywbeth cynnes iawn am y stori yna. Mae'n un hollol wir, a mae rhaid cofio hefyd, mae llawer o'r ceffylau yma wedi ennill lot o arian i'w perchnogion nhw yn y gyrfa blaenorol. Erbyn hyn, yn amlwg, nid arian yw'r peth pwysig gyda'r gysylltiaeth yma. Dwi'n yn gysylltiaeth bydd yn dod â llawer arian mewn iddyn nhw, ond beth mae'r gysylltiaeth yma yn sicrhau yw bod y ceffylau yma, bod yna bwrpas iddyn nhw, a bod nhw yn cael ei edrych ar ôl yn gywir i'r dyfodol. Ac yn foesol gywir, yn foesol bwysig. Ie, a mae hynny yn hollol bwysig hefyd,
bod nhw'n cael ei edrych ar ôl yn gywir. Yn aml iawn bydd y pobl sy'n berchen ar nhw fel ceffylau rasio yn ei gwerthu nhw, a bydden nhw'n i mewn i'r gyrfa yma wedyn gyda perchnogion newydd. Felly Claire Poole. Pa mor anodd yw i hyfforddi'r ceffyl i arwen gyda'r un trod falle pan dyn nhw ddim yn gyfarwydd a goffod newid? Ie, felly mae rhaid nhw'n newid y gos yn oes mynd o un gos i'r llall. Gyda ceffylau rasio, dydy hynny ddim yn bwysig o gwbl. Felly mae'n rhywbeth gwbl newydd i'r ceffyl yma. Fel wnaethon ni sôn yn gynharach, mae pob un ceffyl yn wahanol. Mae rhai nhw'n medru newid i meddylfryd yn gyflym, rhai eraill wedyn o bosib yn cymryd fwy o amser. Bosib o hynny'n gallu bod oherwydd i natur nhw. Mae rhai nhw'n fwy styfnig na'i gilydd, ond yn sicr gyda ymynedd a amser mae modd i unrhyw geffyl cael ei ail-hyfforddi byddwn ni'n dweud. O'n i'n crybwyll bod na ddigwyddiadau yn ogystal a dosbarthiadau mewn sioeau yn rhoi cyfle i bobl i weld beth sydd yn digwydd a'r stori o lwyddiant sydd i'r ceffylau yma sy'n cael ei ail-hyfforddi. Ac wythnos ola mis Awst dwi'n credu mae yna ddigwyddiad mowr yn Aintree yn cael ei gynnal gyda elusen ar o ar. Ie, felly mae'r elusen yma yn gwneud gwaith da yn hybu yr ceffylau ail-hyfforddi ac yn dangos bod yna bwrpas iddyn nhw mewn llefydd sydd yn uchel iawn i parch ac yn gwneud yn amlwg iawn wedyn i'r pobl hynny bod yna ail-yrfa iddyn nhw a bod nhw'n cael ei edrych ar ôl hefyd yn gywir. I ni'n gwybod bod y ceffylau yma yn cael ei marcio ar y marchogaeth yn ogystal â'r cydymffurfiaeth hefyd. Yn rhan ucha'r Prif Gylch, dyna chi'r olygfa, ac i ni'n dod i ddiwedd y beirniadu yn nosbarth yr ail-hyfforddi ceffylau rasio. Mae yna ddwy wedi bod yn gweithio'n galed yn beirniadu y dosbarth arbennig yma. Jenny Banks yn beirniadu y cyd-ymffurfiaeth, ond dyna ni, i ni'n gweld Claire Poole sydd wedi bod yn beirniadu y marchogaeth. 1 ar 15 yn y dosbarth yma, ag yr elusen ar o ar, y Retraining of Racehorses, a stori o lwyddiant yn sicr yw stori yr ail-hyfforddi o ceffylau rasio. Owen Griffiths yn gwmni fi? Ie, felly'r ddwy feirniad yn dod at ei gilydd. Claire Poole yn siarad gyda Jenny Banks. Jenny Banks yn yr hetwen a'r plien yn ei het. Sparkle and Shine o'n blaen yn ei nawr, yn eiddo i Jane Goff Roberts. Allan o'r march Olden Times a'r gaseg Little Flower. Os amcan gyda ti o wedi gweld y ceffylau yma yn mynd trwy pethau, os na amcan dy ti pwy ti'n credu fydd yn dod i'r brig? Fe welon ni ceffyl yn gynharach a un llygad. Dwi'n gwybod bod y ceffyl hynny wedi gwneud sioe reit dda heddi. Hefyd wedi cael llwyddiant y llynedd, fel wnaethon ni sôn. Y ceffyl hynny wedi dal llygad ar y dechrau, ond dwi'n meddwl bod e ddim ar y brig ar hyn o bryd, ond mae pethau'n medru newid. Felly diddorol fydd gweld a fydd y ceffyl hynny yn hawlio'r lle ucha eleni eto. Yn ddiddorol, o ti'n sôn am Jenny Banks welon ni gynne oedd yn beirniadu y cyd-ymffurfiaeth, a Jenny wedi bod yn beirniadu yn y sioe o'r blaen, ond yn ddiddorol iawn pan oedd Jenny yn beirniadu y cyd-ymffurfiaeth blynydde nôl, mi oedd Bridget Millington yn beirniadu y marchogaeth a dorrodd hi 2 arddwrn yn gwmpodd i oddi ar y ceffyl. Dwi'n cofio'r diwrnod hi ti'n cofio oed? Yn gywir ydw. Rhai blynedd yn ôl erbyn hyn wrth gwrs, ond dwi'n cofio
mi oedd rhaid i'r cysadlu nid dod i ben, ond mi oedd rhaid iddyn nhw stopid y cysadlu am ryw ychydig, dod â ambulans fewn i'r cylch a mynd a'r beirniad hynny allan, ond y sôn oedd bod hi'n hollol iawn wedi hynny, ond yn amlwg wedi torri i garddwrn, dwi'n meddwl y ddwy arddwrn fel mae'n digwydd bod, ond ie, dwi'n cofio'r flwyddyn hynny yn iawn. Sy'n byd fel ni di digwydd meleni, mae wedi bod yn arbennig yn gofio natur greddfol y cyffele yma, moyn mynd mor gyflym a sy'n bosib cyrraedd y llinell derfyn, a mae gweld nhw yn sefyll mewn llinell fyna yn dawel dan reolaeth, mae'n stori o lwyddiant. Ie, mae'n dangos bod y cyffele yma wedi cael ei ail-hyfforddi i gysadlu fel cyffele marchogaeth yn hytrach na fel cyffele rasio. Yn y gysylltiaeth yr adrannau Cymreig, ni'n gweld y beirniad yn rhoi marc i'r cyffele yma. Dwi'n meddwl bod y ddwy beirniad yma yn rhoi marc i'r cyffele. Maen nhw'n beirniadu ar y cyd ac yn trafod y safleoedd terfynol, dwi'n meddwl. Herwydd, dwi heb gweld yr un beirniad yn rhoi marc i'r steward. Mae'n gweud yn y rheolau bod fel arfer bod nhw ddim yn anwybyddu marciau a hen glwyfau sydd ar y cyffyle. Ond dyw hwnna ddim wrth y fodd Claire Poole sydd yn beirniadu'r marchogaeth. Mae hi'n meddwl dylid anwybyddu rheini a rhoi cyfle a gael gyfle iddyn nhw ddechrau o'r dechrau. Mae llechen lan sydd angen. Ie, a dwi'n gytuno gyda Claire ar hynny, oherwydd wyt ti ddim yn gallu newid i gorffennol nhw. Mi oedd gyda nhw gyrfa yn y gorffennol a bosib bod na ambell i bechod yn perthyn i'r cyffyle yma oherwydd anaf. Mi ni'n gweld un ceffyl a un llygad. Allai ddim gweud yn hollol pam mae o'n un llygad sydd gyda fe, ond o bosib bod na anaf wedi bod yn y gorffennol. Wyt ti'n gallu gweld bod ambell i asgwrn, bosib bod na splint yn perthyn i'r rhai o nhw, lle mae'r esgyrn ddim yn hollol gywir, ond os yw'r anaf hynny wedi digwydd yn y gorffennol, dwi'n meddwl mae anheg fydde marcio nhw lawr yn seiliedig ar hynny. Mae yna feirniadu a mae yna gerdded pwrpasol wedi bod wrth i ni weld Jenny Banks a Claire Poole, dyna nhw, y ddwy ochr yn ochr. Jenny Banks yn yr het wen a Claire Poole. Claire wedi bod yn marchogaeth ac yn beirniadu'r marchogaeth a Jenny Banks yn marchogaeth y cyd-ymffurfiad. Maen nhw'n dod i'r diwedd. Mae yna lot o drafod Owen wedi bod pa un fydd yn ennill y dosbarth hynod o gadarnhaol yma yr ail hyfforddi cyffyle rasio. Felly, cysylltiaeth bwysig iawn, cysylltiaeth sydd yn sicrhau dyfodol i'r cyffyle yma ar ôl i gyrfa blaenorol fel cyffyle rasio. Y ddwy yn trafod dipyn, felly wedi beirniadu nhw'n unigol, ond wedi tynnu fewn yn seiliedig ar yr olwg gyntaf, ond mae yna dipyn o drafod yn digwydd rhwng y ddwy. Claire Poole, hi oedd beirniad y dangyfrwy, a Jenny Banks, hi oedd beirniad y cyd-ymffurfiaeth. Gan gofio beth oedd gorffennol a natur greddfol y cyffyle yma eisiau mynd 100 milltir yr awr mewn gwirionedd, mae yna dawelwch mowr wedi bod yn y dosbarth yma sydd yn testament mewn gwirionedd i pa mor wych yw'r hyfforddi wedi bod i'r ail yrfa yma. Ie, felly yn y gorffennol y pwyslais oedd ar gyflymder. Erbyn hyn mae cyflymder ddim yn bwysig o gwbl i'r cyffyle yma yn y cylch, felly ar hyn o bryd maen nhw'n edrych ar y cyffyle fel cyffyle marchogaeth yn hytrach na fel cyffyle rasio. Felly maen nhw'n cael eu danfon allan, felly bosib fydd na newidiadau. Mae'r ddwy feirniad wedi beirniadu nhw'n unigol. Felly mae'r 16 o cyffyle sydd yn y cylch yn cael eu danfon allan eto. Bydd y ddau feirniad wedyn yn penderfynu ar ba un i ddod nôl mewn i'r brig. Wyt ti yn gallu penderfynu? Wyt ti'n gallu gweld i ba gyfeiriad fydd y garden goch yn mynd? Wel, mae'n anodd dweud yn dwi oherwydd Claire Poole sydd wedi bod yn y cyfrwy, ond hi sy'n gwybod, ond dwi'n meddwl bod yr un oedd ar y brig yn dod nôl fewn. A yr wyn yn gweud cyfrolau. Mae'r balchder yn anhygol yn dweud pan y ti'n meddwl be maen nhw wedi gorfod wneud
i ail gyflwyno nhw i yrfa newydd sbon. Ie, felly mae yna dipyn o amser, dipyn o mynedd hefyd wedi mynd fewn i ail hyfforddi'r ceffylau yma, felly dyma pen llanw'r holl hyfforddi hynny wedyn. Y gysyliaeth, nid yn unig yn y sioe frenhinol, ond mae'r gysyliaeth yma bellach mewn amryw o sioe eraill hefyd. A mae yna ystod eang o oedran di bod yn y dosbarth yma, rhai mor ifanc a 7 mlwydd oed, ac eraill yn 11 ar 15 oed, a mae rhai bod profiad yn neud tipyn, gan gofio bod nhw mewn sefyllfa hollol wahanol. Ie, ti'n gweld hynny gyda pob un cysyliaeth, nid yn unig gyda cyffylau, ond mae profiad yn aml iawn ar dy ochr dyn dwi. Gyda mwy o brofiad, wyt ti'n gwneud gwell perfformiad. Felly, rhai o'r cyffylau yma wedi cael gyrfa byr iawn o bosib fel cyffylau rasio ac wedi dod i fewn i'r maes dan gyfrwy fel cyffylau wedi ail hyfforddi, eraill o bosib wedi cael gyrfa hir fel cyffylau rasio. Ond fel nes i sôn, y cyffylau yma i gyd uwchben 4 oed. Ond merch a adferch sydd yn y dosbarth yma, dros na'r un march wrth gwrs oherwydd wyt ti ddim yn medru cael march i gysadlu fel cyffyl rasio. Ond rhai'r cyffylau yma wedi ennill cryn dipyn o arian fel cyffylau rasio. Felly dyma ni gawn ni weld os mae fel hyn fydd hi'n aros. A ble fydd gwobr gynta? Y wobr gynta sioe frenhinol 2024. Yeah. Maen nhw'n pwyso mesur hyd y diwedd. Wad y teg, mae'n gydweithio gwych wedi bod rhwng y ddwy sy'n beirniadu. Y stiwardiad a'r hosglymau barod. Ac yn awchu roi nhw mas. Ie. Fel ti'n gweud, nid yn siŵr bod pob beth yn iawn. Ie, dwi'n meddwl o bosib mae un o'r noddwyr fydd yn cyflwyno. Dyna ni'n gweld fel arfer. Ni'n gweld y noddwyr yn dod allan o'r eisteddle. Mae'r beirniad yn dod nôl tuag ato ni. Mae'n edrych yn eitha pwrpasol o rannu cerddediad. Jenny Banks yn yr het wen yn edrych ar y cydymffurfiad, a Claire Poole sydd wedi bod yn marchogaeth yn cael sgwrs ola gyda'r stiward i wneud yn siŵr bod pawb yn gwybod o le maen nhw'n sôn. Mae'r hosglymau yn barod. Mae yna gerddediad pwrpasol a wy'n credu bod na benderfyniad. Pwy fydd yn mynd â gwobr gynta yma yn y Prif Gylch yn 2024. Owen Griffiths a Fined wedi bod yn mwynhau cystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio a wy'n credu bod na benderfyniad. Ie, mae hynny'n hollol wir. Mae wedi bod yn fore cyffroes iawn. Y gysyliaeth gynta yn y Prif Gylch yn sioe frenhinol 2024 ac mae wedi bod yn dipyn o gysyliaeth yn dwi Heledd. A gan gofio beth oedd dechreuad y ceffylau yma, ceffylau rasio yn mynd 100 milltir yr awr, mae yna rhywbeth heddychlon tawel di bod sydd yn gweud cyfrolau am pa mor glyfar a phwyllog mae'r ail hyfforddi yma wedi bod. Ac unwaith eto yn rhoi ail gyfle i'r creaduriad bendigedig yma. A'r holl ymynedd a'r amser wedi talu ffordd erbyn hyn i'r enillydd Saskia Jones gyda Sylwebaeth Luna. Felly hi sydd yn mynd ar wobr gynta yn y sioe eleni. A Sylwebaeth Luna? Ie, Sylwebaeth Luna. Allan o'r march Silver Cross ar y gaseg Childe Mas. Dwi'n meddwl o bosib mae Shannon Clark sydd yn y cyfrwy wedyn y ceffyl yma. Y ceffyl yma cafodd ei dynnu fewn yn gynta o'r cychwyn hefyd, felly wedi hawlio'r lle cyntaf hynny o'r dechrau un.
A wy'n siŵr bydde Elisen ar o ar yn hynod o falch o weld y dosbarth yma sydd wedi bod ar y fore cynt ar sioe. Unwaith eto yn hysbyseb ac yn dangos i bobl beth yw'r posibiliadau sydd o flaen y ceffylau yma sy'n dod i ben a'i gyrfa fel ceffylau rasio. Ie, a wedi bod yn gysyliaeth gryf iawn hefyd. Mi welson ni 16 yn y dosbarth yma, felly tipyn o nifer yn y cylch. A wy'n credu mai Ann Cythwar yw'r drydedd. Ie, felly wedi tynnu fewn yn ail i ddechrau, ond wedi mynd lawr i'r drydydd safle, ond yn mynd ar wobr gynta, Sylwebaeth Gymraeg, eiddo Saskia Jones gyda Shannon Clark yn y cyfrwy. Ac yn edrych yn pictiwr. The fourth place goes to number 2420. This is Lucky Ace Planning, as I see it. He's a 12-year-old win by King's Theatre, winner of British Point to Point with Ed Walker, and has had 14 runs and the rules for Harry Thrower. Fifth place goes to number 2412, Hannah Fancourt's Oscar's Law. Oscar's Law is a 17-year-old bay gelding by Emperor Fountain. He's had 4 runs for training Matt Shepherd. And sixth place is awarded to 2427, Charlotte Timothy's Gordelan. Gordelan is by Foxwedge, it's an Australian stallion, and he's had 14 runs in the flat for Brian Ellison and Philip Kirby. We'd also like to thank our kind sponsors of this class here today, the legacy of the late Mrs. Maya Jones Griffiths in memory of her late husband, Mr. Norman Griffiths. And I believe Sarah Llewellyn Jones is here today to help with the presentation of the awards. Na ni, mae'r carne yn codi'n uchel a Polydemos yw enillydd cynta yma yn y Prif Gylch yn 2024. Llongyfarchiadau gwresog ac yn ennill ac yn dod i'r brig gyda'r ail hyfforddi y ceffylau rasio. Na ni, mae'r carne'n codi'n uchel a llongyfarchiadau mawr iawn i Polydamos yn dod i'r brig ac yn cipio y wobr gynta yma yn y Prif Gylch yn Llanelwedd ac yn dod i'r safle cynta gyda dosbarth yr ail hyfforddi ceffylau rasio. Well, Katie Llewellyn, llongyfarchiadau mawr iawn I ti. You are a first winner of the Royal Welsh Show 2024. Can you put into words how good you're feeling? It's a bit emotional. I've worked really hard to be here. He's really, really hard work. He gets really tense in environments, so
I got up at 1 this morning and I put him on the lunge, and yeah, it's worked. It really has. Well, you enjoy every second of it. I know racing runs in the family. You were just telling me that your dad was next point-to-point racer. I'm sure this means a lot to all of you. Yeah, thank you very much. You enjoy the rest of your day. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Ac yn awr ni symud ymlaen at yr adran cyflwyno heila i'w adrodder. We now move on to the Written Hunter section. You'll find this section on page 232 of your catalogues here this morning. We'd like to give a warm welcome to our compilation judge, Mr. Charles Epper from Llanfair in Denver, and also our right judge, Mr. Nathan R. Arnold from Clubhouse Farm in Pontefract. The first class in this section will be class 151, and this is the full order over exceeding 148 centimetres but not exceeding 158 centimetres. Competitors make their way into the ring before our judge here this morning. I can tell you a little bit about Mr. Nathan Arnold. He says he's been judging for roughly 20 years and is on the British Show Horse Association, Sport Horse Breeding, and British Schoolboy and Playboy Association judges panels. He's been looking to judge at most of the biggest shows across the UK and Ireland. And has also judged internationally in Australia and South Africa. He has also judged at the Royal Welsh 8 years ago, when he was the right judge for the Welsh Section D. So a warm welcome to Nathan Arnold, and thank you for your time here this morning. And Mr. Charles Epper from Llanfair in Devon. We're very grateful for your long way here to help us also this morning. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, mae'r Medal Cymreig Teip Cob tan gyfrwy. Dosbarth 138 dan sylw'r beirniad Anne Hutchinson o Brydfe Wycen ac Rachel Thomas yn neud y marchogaeth, ac fi David Oliver a Beth Simons Evans sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn, ac dyn ni'n gwylio'r cyfan ac un o'r beirniad yn blaen i ni, and ma'n ei yn edrych yn smart iawn, Anne Hutchinson. Odi, mae'n edrych yn hyfryd yn dwi. Lwcus bod y tywydd sy'n bod yn ffein iddi. A jyst i egluro Beth, beth fydd yn digwydd? Dim Anne Hutchinson yn neud y cydymffurfiad. Odi, a wedyn mae Rachel Thomas wedi bod yn neud y marchogaeth yn ni, mae'n hi fyna. Fi'n credu yn marchogaeth un o'r rei diwetha nawr. Felly fydd hi yn asesu fel mae'r ceffyl yn teimlo a fel mae fe'n mynd, a fydd Anne wedyn yn asesu cydymffurfiad.
Fi'n credu mae Rachel wedi gwneud yn dda, mae wedi reid o bron pob un ddath mlaen bore yma. Mae'n edrych fel sy'n joio dal. Wel, y ceffil bach yma yn mynnu trotian a'r beirniaid yn trio cael rhyw garam, rhyw canter allan ohoni, ond dim lot o look mae'n debyg beth. Ddim moyn chwarae bore yma. Na. Mae wedi clywed mai trotian yw beth mae'r Brifdgyl Cymraeg yn enwog amdani nhw, felly mae'n mynd i sticio gyda hwnna fi'n credu. Yna pam mae fe mor ddiddorol gyda dosbarthiadau hyn, achos ni'n gweld nhw'n wahanol i be ni'n weld nhw trwy gweddill y flwyddyn, achos fel arfer, sioe gyda'r marchogwyr arferol fydden nhw'n cael, ond fan hyn, yn amlwg mae'r beirniad yn reid nhw, felly mae'n hollol wahanol. A mae hwnna weithio yn gallu taflu lan canlyniadau annisgwyl. Wel, dyma ni Rachel Thomas yn reiddiol o Pen y Bont ar Ogwr, ac yn gweithio i heddlu De Cymru ar hyn o bryd, ac yn un profiadol iawn, yn merch i ffarmwr, ac digwydd bod, fi'n credu fydd hi gyda hanner llygad ar y dosbarth yr cyffylau rasio bore yma, gan bod hi wedi ennill hwnna oedd y dosbarth cyntaf nath hi ennill yn y brif sioe. Mae Rachel jyst yn addasu cwbl o bethau. Mae'n sownd fyna. Mae'n dipyn o gamp, dydy? Mae Rachel wedi gwrdd marchogaeth pob un o'r cyffylau yma bore yma. Odi. Mae'n ofynol bod hi yn marchogaeth 20 ohonyn nhw, a fi'n credu pan siaradus i gyda'i bore yma peth cyntaf, oedd hi'n gweud os oedd cwpl mwy na 20, oedd hi'n mynd i dreial i gore i fynd trwy pob un o'n nhw. Mwyn rhoi siotig iddyn nhw gyd. Just o ran y beirnid yma, Rachel Thomas wedyn, fel chi'n dweud, mae'n cael marchogaeth y cyffylau. Be fydd gyfynion hi? Be fydd hi'n gofyn i'r cyffylau wneud? Wel, bydd hi'n gofyn iddyn nhw gerdded, trotian, a wedyn canto ar 2 rein. A wedyn fydd hi'n gofyn iddyn nhw agor lan tym bach os yw hi'n teimlo bod hi'n saff i wneud. A wedyn fydd hi'n gofyn iddyn nhw ddod nôl wedyn i sefyll. Felly fydd hi'n edrych am rhywbeth sy'n llyfn yn y llaw, sydd yn mynd off i chosi, yn mynd yn rhwydd, yn neud beth mae'n gofyn iddo fe yn syth. A jyst yn rhoi amser neis iddi mewn ffordd, bod e'n hawdd iddi reid o. Mae Rachel wedi gwneud cryn dipyn o feirniadu marchogaeth. Mae wedi beirniadu dros y wlad i gyd. Mae wedi gwneud cyffylau lliw, mae wedi gwneud cyffylau rasio, hunters, felly mae digon o brofiad gyda'i. A digwydd bod, mae hi wedi jydgio y meirch a'r cesig yn y cobs pan oedd y classes hynny wedi splito. Ond nawr mae'n cael cyfle iddo nôl nawr i wneud yr adonec. Wel, yn ôl i'r llinell mae'n debyg. Mae'n dal i wenu. Ymlaen i'r nesa. A'r stiward yn fan wedi bod yn rhoi help llaw i Rachel. Odi. Rhan pwysig fyna i wneud yn siŵr bod y stirrups yn iawn ar ei chyferu. Mae trafod gyda perchenog y ceffyl dwytha. A'r marciau wedyn, y beirnia'n trafod gyda'r y stiward a'r clipfwrdd.
Ac yn rhoi marc allan o be fydden nhw wedyn? 50. Bydd y ddwy yn rhoi marc allan o 50, a wedyn y marc ucha sy'n ennill. Felly mae fe'n gyfuniad hollol... mae yna gydbwysedd wedyn rhwng y ddwy farc. Y merod Cymreig teip cob tan gyfrwy, y dosbarth I cesig meirch neu adfeirch sydd dan sylw ni yn rhan ddeheuol y Prif Gylch. Beth Simons-Evans sydd yn gwylio'r cyfan gyda fi, a Rachel Thomas y beirniad yn fan hyn. Beirniad y marchogaeth Beth yn rhoi marciau ac yn trafod gyda'r stiwardiad. A mae wedi bod yn dipyn o dosbarth hyd yn hyn. Mae yna sawl un wedi cadw bob un I fewn. Odi, fi'n credu mai 24 nes I gyfrin do mewn. Fi'n mynd hollol siŵr o hynny, ond fi'n credu na beth oedd e. Felly mae di wneud yn dda I gadw popeth mewn ac I fynd trwy pawb yn weddol sionc fi'n credu. Mae Rachel yn edrych fel sy'n mwynhau fi'n credu, heddi. Mae'n gwenu drwyddo. Bydd y beirniad wedyn yn gosod marciau'n hollol annibynnol? Byddant, yn hollol annibynnol. Fydd steward gyda Rachel yn cymryd I marciau hi, a steward gyda Anne Hutchinson wedyn yn cymryd marc hi ar gyfer cydymffurfiad, a fydd y beirniad ddim yn trafod, a fydd un beirniad ddim yn gweld beth mae'r llall wedi roi. Felly mae fe'n deg mewn ffordd fel la. So mae rhyw trafod wedi bod yn y lle cyntaf, fel maen nhw wedi tynnu nhw fewn, mae'n rhyw fath o drefn, ond gallu na I gyd newid. Galle, achos, wel, y peth yw, falle bydd rhywbeth ddim yn mynd cystal I Rachel, a beth oedd y disgwyl, a falle bod nhw'n tynnu, neu ddim yn fodlon cantro, neu rhywbeth fel la iddi, a wedyn, gyda'r cydymffurfiad hefyd mae hynny'n gallu digwydd, falle wrth gael golwg agosach at y ceffyl, fyddan nhw'n gweld bod na rhyw lwmpyn bach neu rhywbeth sydd ddim yn plesio yn y coesau neu yn y pen neu rwle, a wedyn mae hynny'n gallu newid. Wel, teip bach yn drymach yn fan hyn. Y ceffyl yma, bach mwy asgwrn Beth, falle mwy o ddylanwad y cobyn? Falle. Ond mae wedi rhoi amser bach digon teg I Rachel fi'n credu. Mae wedi gwneud beth mae wedi gofyn iddo fe. A mae'n cael pat bach fyna. I wedi diolch yn fawr. Na pan fi'n hoffi'r dosbarth hyn, achos chi'n gallu gweld rhywbeth falle sydd wedi tynnu 9fed, 10fed yn dod lan I 4ydd, neu hyd yn oed oedd un caseg dath I lan o ryw 10fed I ail cwbl flynyddoedd yn ôl, achos nath I roi amser cystal i'r beirniad, a mae fe'n gallu bod lle maen nhw'n edrych yn wahanol I farchogaeth I be maen nhw'n deimlo, a mae hyn I gyd am beth yw'r teimlad hynny, a pa mor esmwth mae'r ceffyl. Dyma ni yr olygfa, yr adran ec tan gyfrwy, ac dyn ni wedi derbyn y dosbarth dim ond cwpl o geffylau ar ôl i'r beirniad Rachel Thomas I marchogaeth, ac ar hyn o bryd mae'r rhai yn y safleoedd cyntaf. Blaen Cila Penny sydd yn gyntaf ar hyn o bryd yn y dosbarth yma, ac yn ail... Danwood Llywelyn yn ail. Ac a ddau ceffyl sydd wedi bod yn llwyddiannus dros y cwbl o flynyddoedd dwytha. Odyn llwyddiannus iawn. Mae'r gaseg yn gyntaf, mae di cael tipyn o lwyddiant, mae di mynd I sioe ceffyl y flwyddyn, i'r Royal International, a wedyn mae Llywelyn yn y flwyddyn diwetha, mae wedi gwneud hanes, oedd y section C cyntaf erioed I gael y brif bencampwriaeth yn y Royal International Horse Show llynedd, a nath e hefyd ennill sioe ceffyl y flwyddyn yn 2018, gyda mam Hannah sy'n marchogaeth heddi, ond gyda Linda yn 2018, nath e ennill fyna, a nath e gael y gil bencampwriaeth wedyn, yn geffyl eitha ifanc, felly mae wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde. A hefyd llynedd fi'n credu gath le yn London International Horse Show hefyd. Felly gath safle yn y 5 cynta yn y 3 mawr llynedd.
yn anffodus, mae Royal International yn aml yn clasio gyda Royal Welsh, felly fi o ddim yn y Royal Welsh llynedd, yn lle ni, fi o ddim yna, ond ma'n ôl fan hyn lenni. So quite an influence there, judging every single entry. Un ar ôl fi'n credu. Mae Rachel a'i partner yn bridio cyffyle raso Arab. Right, yn diddorol iawn. Diddorol iawn. Felly fydden ni'n meddwl bod hi'n weddol ffit. Mae Rachel wedi dweud bod hi'n edrych am y ceffyl sydd yn cerdded yn dda. Ac yn dweud bod hi'n bwysig yn y dosbarth yma bod y marchogwyr yn rhoi digon o cyfle a'r wagle i gilydd. Achos dyn ni'n gweld yn dieddol os oes y dosbarth mawr, maen nhw'n tueddol o crowd yn dod at ei gilydd. Odyn, maen nhw. A mae hwnna'n rhan o sgil wrth farchogaeth yn y dosbarth yma fi'n credu. Edrych o gwmpas a ffindo lle mwyn gallu gwneud y gore o'r ceffyl o flaen y beirniad. A pan mae fe'n pact mewn na, mae fe'n gallu bod yn bach o... Yn her, yn dydi wedyn. O her o di ma fe. Ond mae hynny'n rhan ohono fe, sy'n ni'n deud beth, os ydych chi'n dangos mewn llaw neu tan gyfrwy, mae'n rhaid bod bod gennych chi bach o sgil y pobl sydd yn arddangos ac yn gwybod eich crefft mewn ffordd. O, hebos. A mae eisiau ymarfer fi'n credu. Ceri, os nag i chi wneud o dro i dro, chi'n colli'r sgil yna i raddau, a wedyn mae angen cofio wedyn. Ceffyl bach ifanc fan hyn. Ceri, pan o'n i'n yr cylch gyda cyn bod nhw'n mynd mewn, yn glywes i rywun yn gweud mai 4 o'd oedd hwn. Felly mae'n dipyn o her i hwn i ddod fan hyn, hefyd ymysg popeth a byhafio. Mae'n awyrgylch bach yn wahanol yn fan hyn, o flaen yr eisteddle, mae'n dipyn o awyrgylch o amgylch y Prif Gylch yma, felly mae'n gallu bod yn her i ceffyl ifanc. Os, hebos. Fi wasan ffindo, mae un o'r pethau maen nhw'n gweld yn fwyaf od wrth ddod ar hyd yr grandstand yw y camerau, achos bod nhw'n symud. Maen nhw'n mynd i allu ni. Wel, dyma Anne Hutchinson sydd wedi gorffen i swydd hi yn barod o Brydfa Wycon. A mae'n edrych fel sydd wedi joio, a mae hefyd edrych yn hyfryd yn ei ffrog. Mae Anne wedyn wedi bod yn profiadol iawn, wedi magu lot o ceffylau a wedi bod yn llwyddiannus yn arddangos dros y blynydde. Odi, a mae'n gwybod yn iawn fel fydd hi'n teimlo i fynd o gwmpas y cylch fan hyn dan gyfrwy. Mae wedi gwneud tipyn o sioio dan gyfrwy. A mae yn sicr yn brofiadol fe'r beirniad hefyd. Mae Rachel wedi gorffen fyna. Anne Hutchinson yn edrych yn smart iawn o flaen y camera, un o'n beirniad ni yn dosbarthu'r Meddwl Cymreig Teip Cob tan gyfrwy. A dyma ni Beth Simons-Evans sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn, a dyma'r 3 sydd ar y brig ar hyn o bryd. Blaen Cilla Penny a Abi Dark, Damwood Llywelyn a Hannah Atkinson. A'r ringside gamekeeper gyda Hayley Reynolds fyna. A dyn ni'n gweld yn bedwerydd just yn gorffen y sgrin, Donny's Dick Turpin a Kate Williams, ac wrth gwrs Donny's Dick Turpin yn bencampwr mewn llaw ar adron Ec y Llynedd. Felly mae'r ddwy beirniad wedi cael y cyfle i beirniadu'r anifeiliaid yma. Anne Hutchinson ar y cydymffurfiad a Rachel Thomas y marchogaeth, ac wedi rhoi'r pwyntiau, ac mae'r siwardiad yn brysur erbyn hyn yn cyfru. A gobeithio bod nhw'n cyfri'n iawn. Dipyn o pwysau yn siwardio'r dosbarthiadau yma. Fydden ni'n licio neud na. Fydden ni'n licio neud y marchogaeth, ond fydden ni'n licio neud y cyfri. Dyma'r ddwy yn trafod. Yn cymharu nodiadau, dwi'n siŵr. Gobeithio bod nhw wedi gweld yn gytun wrth bod nhw'n mynd o gwmpas, achos mae'n dipyn o fraint cael beirniadu.
Fi'n siŵr bydd yna cyfrifiannell yna i gael y rwle. Gobeithio. Fi'n synnu na just dim app neu rhywbeth ar ei cyfer nhw erbyn hyn. A cipolwg bach... Fi'n credu taw yn y rheolau cyfrifoldeb y beirniad yw gwirio y marciau. Reit, diddorol. Yn wahanol, fel arfer, os oes yna rhyw... os oes yna pwyntiau cyfartal rhwng y ceffylau, rwy'n ni'n gweld fel arfer, te'r marchogaeth sy'n cael... Blaenoriaeth, ond yn y dosbarthiadau yma, yn y Prif Gylch ar y Dydd Llun, y cydymffurfiad sy'n cael. Ie, bach yn wahanol. Oherwydd falle, gan bod ni'n y sioe fy hyn o'r gymdeithas, bod taip yn cymryd... Mae fe'n bwysig wedyn, odi. Digwydd bod yn Royal International, mae fe'r un ffordd. Ond fan hyn, yn yr cyffylau, dosbarthiadau sioe ceffyl y flwyddyn, mae y ffordd arall rownd. Wel, dyn ni'n awyddus cael gweld pwy sydd yn mynd ar wobr gynta. Yn y dosbarth yma i'r Medal Cymreig teip cob tan gyfrwy. Ac... bydden nhw'n cael ei galw allan gen y stiwardiad. A galw rhif allan maen nhw'n neud, y rhif sydd ar ei cefnau nhw. Mae'n bwysig gwybod y rhif. Mae'r rhain i gyd, fi'n siŵr, yn croesi bysedd bod nhw'n clywed i rhif nhw. Wel, Hannah Atkinson a Danwood Llywelyn sydd yn mynd â hi. O fyddi wrth i bodd. Mae'n hyfryd gweld hi'n cael rhywbeth arall i adio ati talu. Y Palomino yn ail. Pwy sydd gennym ni fan hyn, Beth? Fi'n mynd siŵr eto. Gawn ni weld nawr. Donny's Dick Turpin yn drydydd. Ie. Ringside gamekeeper yn bedwerydd, fel dyn ni'n gweld. A Blaen Killer Penny yn bumed. A wedyn Dafren Rodri yn dod mewn i chweched. Gyda Jane Smith. Wel, Hannah wrth i bodd ambell i ddeigryn. Mae'r poni ma yn meddwl y byd i Hannah a'i mham. Fi'n siŵr bod yna ddagrau wrth ymyl y cylch rhywle hefyd. A maen nhw'n deulu ffeind iawn, dydyn nhw. Hyfryd, hyfryd. Hannah Atkinson a Danwood Llywelyn. Enillydd y dosbarth i'r Medal Cymreig teip cob tan gyfrwy. A'r ceffyl yma wedi bod yn arwr bach iddyn nhw. Odi, mae fe ers bod e'n 5 oed, nath e ennill yn sioe ceffyl y flwyddyn yn 5 oed, a mae wedi bod yn llwyddiannus dros ben dros y blynydde, wedi ennill siwc yn mynd iddyn nhw. Ac oedd Hannah nyrfus tu hwnt neithiwr a bore yma, a fi'n siŵr fydd hi wrth i bodd. Llywelyn yn edrych yn hollol cool yn dwe, fel sy'n ddim yn cweit yn deall beth mae fe wedi wneud i'r teulu eto. Wrth gwrs, yn mab i Wycon Rob Roy a River Valley Lulu sydd wedi bod a hi wedi bod yn gaseg arbennig iawn iddyn nhw. A'r march Wycon Rob Roy wedi magu gymaint o geffylau o ansawdd dda, a sydd wedi bod yn llwyddiannus tan gyfrwy. Llwyddiannus tu hwnt tan gyfrwy. Mae fe wedi stampo nhw, a fi'n credu bod Llywelyn yn edrych fel y stamp Rob Roy, a maen nhw wedi bod tu hwnt o lwyddiannus, wedi ennill yr sire ratings yn sioe ceffyl flwyddyn, sawl gwaith drosodd. Kate Williams fyna gyda Donny Stick Turpin, fi'n credu fydd hi yn teimlo tipyn o ryddhad bod e wedi byhafio, bod e wedi derbyn bod ei swydd mor wahanol i beth oedd y llynedd.
Mae'n mynd dipyn o her i Donny Stigterp i fod yn deg, achos mae o wedi cael ei ddangos mewn llaw dros y blynydde, a dim ond yn weddol newydd i'r tangyfrwy. A mae'r gofynion mor hollol wahanol. Llynedd oedd e'n gorfod bod llawn tân, a nawr mae wedi gorfod behafio. Lle mae tel Jojo fyna sy'n ail. A mae tel Jojo nath e wneud yr headlines fi'n credu pan nath e gael ei gwerthu trwy sales o cobiau cwpl o flynydde yn ôl. A mae fe hefyd yn cael gyfrwy. Hannah Atkinson a Danwood Llywelyn yn ennill y dosbarth i'r medal Cymreig tan cob. Hannah Atkinson a Danwood Llywelyn enillydd y dosbarth medal Cymreig teip cob tan gyfrwy, ac dwi'n siŵr fydd y teulu gyfan yn hynod falch o Hannah ar y camp yma. Number 1390, Prif Yn cyntaf yn mynd i Linda Atkinson with Danwood Llywelyn. Yr ail safle, second place, goes to 1419, 1419, which is Anne Staniland with Martel Jojo. Trydydd yn mynd i 1408, third place goes to 1408, Jackie Kirk with Donistic Turpin. Pedwerydd yn mynd i 1413, fourth place goes to 1413, Nicky Oldshaw with Dydd Llun Depp. Wel, dyma Hannah a Linda. Hannah a'i fam. 1397, Abby Dark. A dyma fod Danwood Llywelyn enillydd y dosbarth yma ac yn campwr yr adran ec tan gyfrwy. Danwood Llywelyn a Hannah Atkinson wedi teithio'r holl ffordd o Swydd Efrog i ennill y dosbarth i'r medal Cymreig teip cob tan gyfrwy yma yn y sioe frenhinol. Wel, mae Hannah Parr yn cadw cwmni i'r Hannah arall lawr yn y cylch. Well, yeah, we're a ddwy Hannah. The two Hannahs are here, but one is now a Royal Welsh winner on a homebred pony all the way from Yorkshire. Hannah, I know you're emotional, I can see it, but how are you feeling? Really emotional. This is a dream come true. To win on a homebred pony at the Royal Welsh, it doesn't get any better for me. That's all I've wanted to do. And I owe this pony so much. He's made so many dreams come true for me and my family, and he's so special. Well, I can see the emotions taking over you. Please enjoy every second of today. Drink as much as you want. Make sure the pony gets lots of treats. And of course, Mum's here to watch it. Breeds with you at home. I can see this means a lot. Enjoy every second. Thank you very much. Thank you. Judging on our best shod horse competition. This is being judged this morning by Mr. Chris Power from Bryn in Paris, and awards will be given at the end of the section for the best shod horse in each class.
Then the overall best shod horse of the section, as well as the registered farrier responsible for the best shod horse in that section. The awards are very kindly given by the Worshipful Company of Farriers. So we are also very grateful to the sponsors of the Hunter section here today, RBC Brewing Dolphin. They are a wealth management service, combines the benefits of both personalised financial planning and investment management expertise. RBC Brewing Dolphin offers a full range of services from their Welsh office and beyond, to private clients, charities and trusts, working with business owners, the farming community and landowners to help them achieve their goals. To find out how they can help you achieve your ambitions and protect your financial plan, visit them online at brewing.co.uk or find them at stand 481E here today. Oh, one. Cyffale hela yw marchogaeth sydd yn y dosbarth yn blaen i ni yn rhangogleddol y Prif Gylch ac mae Beth Simons-Evans yn gwylio'r cyfan gyda fi y bore yma. A'r dosbarth i'r caseg yn adrych 4 mlwydd oed a mae rhain... Be ydy'r gofynion? Mae yna... Rhai llai yw'r rhain. Felly mae rhaid bod rhain yn dod o dan 158 cm. Felly maen nhw fel teip canol ond i sgeilio lawr tym bach yw'r rhain. A bydd Nathan Arnold fyna yn beirniadu fel maen nhw'n cael eu marchogaeth. A mae'r dosbarthiadau i'r ceffylau hela o marchogaeth, maen nhw wedi cael eu rhannu o rai maint yn dyn nhw, mwyn cael y pwysau maen nhw'n gallu cario. Ie, y pwysau maen nhw'n gallu cario. Felly mae dyn ni yn benna 4 categori. Mae dyn ni y rai llai, wedyn y rai ysgafn canolig, a wedyn y rai mwy trwm. A hefyd fydd gyda ni rai ar gyfer y ladies, lle maen nhw'n mynd wrth ochr, ddim yn y sioe hyn, ond weithiau. Wel, yn wahanol iawn, wel, dipyn o wahaniaeth yn y ffordd mae'r rhain yn mynd i'r rhai Cymreig, a welson ni y peth cyntaf bore yma. Ac mae'r gyfynion yn wahanol i'r marchogaeth a'r ffordd mae'r ceffylau hela yn mynd. Odi, mae'r rhaid bod e'n geffyl S-mwy, mae'r rhaid bod e'n gallu gwneud y job a bod e'n gallu hela drwy dydd mewn ffordd. Ond chi hefyd moyn rhywbeth, chi'n edrych yn smart yno fe wrth gyrraedd y meet. Felly mae'n bwysig, a mae'r cydymffurfiad hefyd, dim jyst am beth i edrych yn smart, ond mae hefyd, os oes cydymffurfiad da gyda'r ceffyl, wneith ei weithio'n dda a fydd e'n gallu sefyll lan i'r job. Dyma ni beiriad y cydymffurfiad Charles Upham. Mae fe'n jyst wedi cael cipolwg ar tar dauntless fyna. Ac yn wahanol hefyd, os na ddim marciau yn yr adran yma, mae'r beirniad yn trafod ac yn dod i penderfyniad rhwng yn ei gilydd. Odyn, mae rai bod yn gytundeb rhwng y ddau beirniad. Tar dauntless ddim wedi wneud rhyw lawer, ond yn edrych fel sy'n fe'n cymryd popeth
yn eitha cool heddi. Ydych chi'n gweld bod rhain wedi cael eu plethu hefyd. Dipyn o waith ben bore yn paratoi'r ceffylau yma. Heb os. A fyddwch chi'n gweld y marciau ar y penol hefyd. Mae'r un rhan pwysig. Be di pwrpas y marciau? Fi'n credu, fi'n mynd siŵr a gwir, fi'n credu bod yn bwysig bod y marciau yn rhyw fath o compliment i'r ceffyl, felly bod e'n gweithio dyle shark's teeth wrth ochr y ceffyl ddibynnu o ran hyd, dyle nhw ddibynnu os oes da fe partol da neu gwael a wneud y mwyaf ohono fe mewn ffordd. Wel, Nathan Arnold y beirniad yn y ceffylau hele yw marchogaeth, gyda Hewyd Hwch yn beirniadu fan hyn, ac dyma ni'r dosbarth cyntaf i'r ceffylau hele marchogaeth bach, ac dipyn o gystadleuaeth beth fan hyn yn rhan ddeheuol y Prif Gylch. Dyma ni'r dosbarthydd adferch, dwi'n deall, yn adran y Cobiau Cymraeg tan gyfrwy ar beirniad fan hyn. Andrew Thomas, Brydfa Derwyn, yn neud y cydymffurfiad o Glynebwy. A Matthew Lawrence fyna yn neud y marchogaeth. A digwydd bod, welon ni Rachel Thomas yn beirniadu gynne, a tro diwetha i Rachel a'i Matthew beirniadu yn y sioe yr un amser oedd yr un flwyddyn. Felly mae'n eitha diddorol bod y ddau wedi cael dyn ôl lenni. Wel, mae yna 41 wedi ei cyfrestru gystadlu yn ôl y catalog. Maen nhw'n llon llygad ag un mynd rownd at ei gilydd yn dyn nhw. Dipyn o her i'r bobl sy'n cystadlu i wneud siŵr bod dan nhw lle bore yma ac i ddenu sylw y beirniad. Y dosbarth i'r Cobiau Cymraeg tan gyfrwy, yr adfarch 4 mlwydd oed a throsodd, ac yna dipyn yn cystadlu yn y dosbarth yma. Dosbarth cyntaf yn adran y Cobiau Cymraeg tan gyfrwy ar y fore Dydd Llun y sioe. Ac llon llygad Beth Simons Evans yn cadw cwmni i fi fan hyn ar beirniad Andrew Thomas o Glynebwy, yn Brydfa Derwyn yn neud y cydymffurfiad. Wrth gwrs, Matthew Lawrence yn beirniadu'r marchogaeth Beth. Ac Matthew Lawrence yn eitha profiadol. Odi, yn hynod o profiadol. Mae wedi wneud tipyn o beirniadu y marchogaeth a hefyd wrth wylio sioeau. Mae wedi beirniadu yn Cylchyn o Blaen. A mae wedi beirniadu dros y wlad i gyd y gwir. Ac Andrew Thomas, wrth gwrs, wedi wneud enw dda i fo ei hun yn magu Cobiau Cymraeg lawr yn Glynebwy, pentre bach ar enw Cwm. Ac Andrew wedi bod yn glyfar iawn yn ffordd mae'n ei magu, wedi dewis llinachau a gwaed dda iawn ac wedi bod yn llwyddiannus, hynod o llwyddiannus. Odi, fi'n credu bod wedi ennill yn y sioe yma 10 gwaith erbyn hyn. Mae hwnna'n tipyn o gamp, gan feddwl nad yw e'n dod o gefndir sy'n bridio Cobiau. A Matthew hefyd wedi ennill y dosbarth y bencampwriaeth yn fan hyn ar llanast British Lion. Felly fydd e hefyd yn gwybod beth mae fe'n teimlo fel i gystadlu ag i ennill. Wel, pob un o'r ceffylau yma yn gobeithio creu argraff positif ar ein beirniad Andrew Thomas a Matthew Lawrence, ac mae'n anodd yn dydi, mae'n job cael gweld pob un ohonyn nhw. Ydych chi'n gweld bod nhw gyd, wrth i'n mynd rown Beth wedi
wedi bynsio ti gilydd mewn ffordd. Odyn, mae fe yn sialens gyda cymaint a hyn yn mynd o gwmpas gyda'i gilydd. Mae fe'n sialens i ffindo lle mwyn denu sylw y beirniad, yr beirniaid. Mae'n dipyn o sialens i'r stiwardiad hefyd i gadw trefn arnyn nhw gyd. Gweld fydden nhw wedi dod nôl i trot, fydden nhw'n symud i fynd y ffordd arall nawr, fel bod y beiriad yn gallu gweld nhw'n cantro ar y ddwy rein cyn tynnu nhw mewn. Gwrth gwrs, mae fe'n wahanol i Andrew. Mae fe fel arfer yn edrych am rhywbeth gyda digon o dan. Yn union, ac job eitha wahanol heddiw iddo fo. Andrew Thomas fydd yn beirniadu'r teip a'r cydymffurfiad. Ond Andrew yn disgrifio hunan fel tyn bach o John Wayne. Yn joio marchogaeth, ond ddim i'r safon hyn. Felly o leia mae fe'n gwybod bod angen bod e'n byhafio ac ati. Andrew yn dipyn o cymeriad. Ond mi geiff, mae'n debyg bod rhain i gyd yn... Byddwn nhw'n cael cyfle mewn munud, glywch chi bloeddio o'r eisteddle tra bydd rhain yn cael cyrlamu o flaen y stand fan hyn yn y sioe frenhinol, ac mae'n dipyn o gyffro a dipyn o awyrgych pob blwyddyn, Beth. Odi, i lot o bobl sy'n dod i'r sioe hyn, maen nhw'n dod am ddau beth. Un i gael cyrlamu ar hyd y grandstand, a'r llall i gael llun neis. Wel, gewch chi weld mewn munud y rhain yn cyrlamu o flaen yr eisteddle, ac bydd yna dipyn o her, y stiwardiad hefyd beth cadw drefn ar rhain rwan. Bydd. Yn enwedig, ydych chi'n gweld mae nhw'n yn agosach ac yn agosach at y beirniad wrth bod nhw'n trio cael lle i ddenu sylw y beirniad ac i gadw mat o trwbl hefyd, achos wrth y ffens mae gallu bod bach yn heri weithiau. Os oes rhywbeth ar y tu mewn sydd ddim yn byhafio. Felly fi wastad teimlo lot saffach ar y tu mewn, ond wedyn mae fe'n neud jobyn bach yn anoddach i'r stiwardiad. Wel, Matthew Lawrence o Bryste, ac wedi bod yn cynhyrchydd o gyffyle a merlod, ond yn erbyn hyn yn ffocysu mwy ar hyfforddi a dysgu marchogaeth. Mae Matthew'n hynod o boblogaidd o ran dysgu. Mae tyn bach o maestro o ran dysgu. Wel, adferch yn adran y Copiau Cymreig tan gyfrwy, ac mae'n debyg a bydd rhain yn cael cyfle i garlamu o flaen yr eisteddle cyn bo hir, a dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Cedi un o'r rhai cynta i garlamu fydd Ringside Zoba, sef enillydd y dosbarth yn 2 flynedd yn ôl. Wedi dod yn ôl. Wel, yn adran y Copiau Cymreig tan gyfrwy, yr adferch 4 mlwydd oed a throsodd. A dyn fi a Beth Simons-Evans yn cael cyfle i wylio nhw'n carlamu o flaen yr eisteddle. Ac chi dipyn o bloeddio o'r stand fan hyn, Beth, ac mae'r carlam yn bwysig iawn o ran... Odi, mae fe. Ddyle yr ceffyl allu carlamu a mynd yn fflat ar hyd y llawr yn gyflym. A mae fe hefyd yn rhan o sport y dosbarth, a gwir gwir, i bobl sy'n cystadlu ac i bobl sy'n gwylio.
Mae fe'n wahanol fan hyn, fyddech chi ddim fel arfer mewn sioeau yn clywed yr holl bloeddio a'r clapio wrth garlamu, lle mae'n hollol wahanol o ran awyrgylch. Wel, pob un yn trio cael gwagle a cyfle i ddangos eu hunain. Joanna Shield fyna. Ni wedi hen arfer yn gwatcho Joanna yn dangos Section A's. Dyma ni y beirniaid yng nghanol y cylch. Matthew Lawrence ac Andrew Thomas. Wrth ei boddau dwi'n siŵr. Libby Grota mynd fyna. Ni fel arfer yn gweld Libby hefyd lawr ar y Section A's a'r B's, ond mae wedi mynd mlaen at y cobi eleni. Mae'r beirniad yn edrych yn hollol gyfforddus ac yn cool. I weld bod nhw'n mwynhau erbyn hyn. Ac dwi'n siŵr fydd Andrew yn eitha benderfynol o ran y teip mae o eisiau. Fi'n credu fydd e moyn rhywbeth sy'n edrych yn Gymreig, gyda tym bach o gymeriad Cymreig. Ond fi yn credu hefyd, mae digon o ddealltwriaeth gyda fe o'r dosbarthiadau marchogaeth bod mynd i edrych am rhywbeth sydd wedi behafio a mynd yn dda hefyd. Dipyn o waith wedi bod yn paratoi. Mae'r cyffylau yn edrych yn... Mae'n gran arbennig arnyn nhw. Odyn, maen nhw. O ran paratoi, Beth, wyt ti'n un sy'n profiadol wedi ennill fan hyn y dosbarth yma yn y gorffennol. Faint o waith sydd i baratoi at achrysur fel yma? Tipyn. Mae angen wneud siŵr bod y ceffyl wedi arfer gyda awyrgylch. A mae fe'n hollol wahanol fan hyn, ond mae yna lot chi'n gallu wneud gytre. Chwarae music, ymarfer mynd rownd, lot o ymarfer rhoi rhywun arall ar eu cefnau nhw i farchogaeth, achos mae pawb yn, wel, i'r ceffyl, maen nhw'n teimlo'n wahanol ar eu cefnau nhw, a mae fe'n bwysig bod nhw wedi arfer gyda hynny. A wedyn, wneud yn siŵr bod nhw'n mynd yn dda yn lle cyntaf. Wel, maen nhw wedi dechrau tynnu'r anifeiliaid i fewn, ac os dwi'n iawn i ddeud ar hyn o bryd yn gynta, mae... Creiglwyd... Esgob. Na ti, Esgob. Yn gynta, yn ail... Ringside Zoba. Wedyn. Yn drydydd wedyn. Fi'n mynd hollol siŵr eto pwy sy'n drydydd. Gan bedwerydd fod dan o eisgolari. Caitlin Ames yn ei marchogaeth ac Bronaf Grand Slam wedyn yn y 5ed safle. A wisiored Admiral wedyn yn y 6ed safle. Wel, dyn ni'n gweld dipyn o teip, dipyn o patrwm yn y rhai, dipyn o gymeriad Cymreig ac y lliw coch. Ac yn edrych yn Gymreigedd. Creiglwyd Esgob wedi ennill yn y cylch gwaelod llynedd, a Lenny wedi dod i'r cylch yma, a fi'n siŵr yn gobeithio bydden nhw'n ennill fan hyn yn aros yn y safle yma, ond mae'n jobyn eitha anodd i aros fyna. Dyma'r ddau sydd yn sefyll ar ben y dosbarth ar hyn o bryd, Creiglwyd Esgob ac Ringside Zoba. Wel, y ddau yma wedi cystadlu'n erbyn ei gilydd dipyn trwy'r tymor sy'n un tybio, ac gwr i weld p'un fydd yn fuddigol yn y dosbarth yma i'r cobiau Cymreig tan gyfrwy yr adferch yma yn y sioe frenhinol.
Y dosbarth i'r Cofiau Cymreig tan gyfrwy yn y Prif Gylch ar adferch sydd dan ein sylw ac wedi ymuno â fi yn y blws o weddi mae Rob Jones. Croeso Rob. Ie, siwr i ni. Ni ma, blwyddyn arall. Ac wrth gwrs, bore, eitha prysur fan hyn efo'r marchogaeth. Mae wastad, mae yna wefr yn dois ar fore Dydd Llun yma yn y sioe. Trwy Dydd Llun yw gwir, y diwrnod o dan gyfrwy yw un, fe. Ac wedi bod tu fas yn cael cipolwg ar y dosbarthu hyd nawr, a mae yna ambell i ddosbarth gorau wedi gweld, dwi'n credu, yn y sioe yn y blynydde cynt. Ni'n ti gweld yr adran dy tu flan i ni nawr, yr adferch, a mae hwnna tipyn o seis. Faint oedd mlaen, David? Dalais ti hwnna, neu? Na, i fod yn onest, na. O'n i'n ganolbwyntio gymaint ar y catalog, nes i anghofio cyfri. Rhyw 41 wedi entro. Ac oedden ni'n sôn yn gynharach, mae yna patrwm i weld yn fan hyn o'r rhan y teip sydd wedi cael ei tynnu ymlaen. Dwi'n credu, ie. Mae sioe yw un, dy fe, a'r ddoi sy'n ar y brig ar hyn o bryd wedi dala dyligad i mewn ffordd. Ar y diwrnod maen nhw'n berffaith, ond maen nhw'n gyffyle dim tal, maen nhw'n geffil sy'n digon o sgôp, rhywbeth i farchogaeth. I feddwl am y ddoi feirniad sydd gyda ni, dyna'r patrwn maen nhw yn mynd am ran fwyaf, ynddo fe, Matthew Lawrence, wrth gwrs, yn berniadio dan gyfrwy, ac Andrew Thomas, yn ffrind i ni, o Ger Merthyr, neu Ebw Fe, le mae fe'n dod o David, rhywle yn De Cymru, rhywle, fe bydd yn berniadu mewn llaw yr confirmation, fel i'n gweud. Ond ar un o bryd, llwn ni ddod i gael golwg ar y llinell gynta, a mae bach o ymlacio mewn mlaen ma fyd. Wel, Eleri Marshall Say Jenkins, sydd yn rhyw clebran gyda ci cystadleuwydd. Sydd wedi gredu ni, does dim stopo i clebran o gwbl. Yn ganol cilch, dyma fe, ffindio fi rhywun i gael sgwrsta. Eleri, wrth gwrs, yn athrawes chwaraeon yn ysgol y Bro Hyddgen yn Machynlleth, ac yn cystadlu dipyn yn brysur iawn yn cystadlu yn y sioe. Mae rhyw 20 wedi gael dod mlaen i'r linell gynta. Wy'n trial cownto'n ffast yma. Rhyw 33 wedi dod i'r cilch o flaen y ddoi feirniad. Mae Leri, mae chegi ar gau am change bach. Mae'n jyst gyfle bo'n tref yn jo mas beth sy'n mynd mlaen. Dio a helpa ti pan i Leri'n edrych nôl ar y dosbarth yma. Ac wrth gwrs mi fydd yna mwy am y Leri heno yn rhaglen uchafbwyntiau. Wrth gwrs fydd gŵr Leri yn prysur yn dangos gwartheg hefyd yn y sioe, ac fel teulu maen nhw'n arddangos dipyn ledled y sioe. Odi, tipyn o glas, tipyn o ddosbarth yma, rhyw 33 wedi dod i'r cilch. Mae'n hyfryd gweld, dwi sylwi o flwyddyn i flwyddyn, sut mae ansawdd yr adferch yn gwella. Dim ond gwella mae wedi wneud wrth gwrs. A mae rhaid ni gofio, rhyw 10 mlynedd yn ôl, sawl adfarch wyle ti yn y cilch yma. Wrth gwrs mae'r Gymdeithas Gymraeg, y Poni a'r Cob, wedi wneud tipyn bach o waith i gael bobl i gofio bod, rhan fwyaf o'r cyffyle yma. Mae rhyw hanner o'r gwrio, hanner o'r menwod yn cael ei geni wrth gwrs. Wel, mi welwch chi, mae yna dipyn o sŵn clapio pethau yma yn y Prif Gylch, ac yr adferch yn adran y Cofiau Cymreig tan gyfrwy sydd dan sylw ni yn y Prif Gylch yn rhan ddeheuol y cilch, ac yn gwylio'r dosbarth yma gyda fi mae Rob Jones. Rob, dyn ni wedi sôn yn barod bod yna dipyn o ansawdd yn y dosbarth yma, ac teip penodol chi'n gweld yn amlwg wedi dod i'r brig.
Ie, pleser gweld y dosbarth yr adferch yma wrth gwrs yn llond i hot. Mae, fel o'n i'n gweud, rhyw 33 tu flaen y beirniad, y ddoi feirniad. Ac ie, patrwn fi'n gweld yr ceffyl sy'n dod mas ar y brig ar hyn o bryd. O dan nawr yn cael spin gyda'r beirniad o dan gyfrwy, Matthew Lawrence ar y gefen y nawr. Ond wyt ti'n gweld mae'n patrwn, mae ffrant da gyda fe. Digon asgwr, mi'n gwybod mae'r ddoi hyn yn hoff iawn o gael digon asgwr am y poni yn dyfe. Ac wy'n gwybod bod Matthew wedi gweithio digon. A Matthew, mae fe yn mynd i edrych am rhywbeth. Bydd ddim rhaid iddo fe ddisgu yn y cylch, a rhywbeth sy'n meddwl mlaen ac symud mlaen. Wel, Creiglwyd Esgob yw'r adfarch yma, sydd yn gyntaf ar hyn o bryd. Ac dan perchnogaeth Julie Marie a Tamia Joyner wedi bod yn llwyddiannus dros y blynyddoedd dwytha, wedi cymhwyso eisiau ceffyl y flwyddyn yma llynedd yn y sioe frenhinol. Wrth y march Brynitha Northern Wind ag allan o'r gaseg Creiglwyd Enid wedi cael ei magu yn Castell Newydd Emlyn gyda Meirig Thomas. Matthew Lawrence y beirniad, wrth gwrs. Gawn ni weld siwr mae'r garlam yn mynd. Digon da, digon da. Matthew yn brofiadol iawn, wrth gwrs, wedi beirniadu yn sioe ceffyl y flwyddyn, a dramor ac yn bobman dechrau yn arwen a dramper oedd e mewn llaw, ond wedi symud mlaen i fod yn un o'r gorau yn beirniadu o dan gyfrwy. Andrew Thomas, a'r het frown, ffasiynol iawn diwrnod hyn, ar outfit hyn. Fel Andrew, wrth gwrs, o Cwm Glynebwy, Brydfa Cai Derwen, wedi bod yn llwyddiannus yma yn y sioe frenhinol ar 10 achrysur wahanol. Ydy ma fe. A tipyn o gamp fyd ma, Andrew, dim lot o oedran yno fe. Un weddol ifanc yn y byd cyffyle wedi wneud yn dda iawn yn magu a dewis da i fagu yn efeiliad da, wedi cael y prisiau gorau yn yr sales yn y Gwanwyn. Mae Andrew yn cael golwg. 1-4-5-5, Hilgath y Ringmaster. Mae'n ymchnogaeth Giovanna Pickrell. Fy march ddo'n i said Cream Boy ac allan o'r gasau Glan Carno Princess. So dyna ni y cydymffurfiad yn digwydd yn rhan y cefn y cylch ac o flaen yr eisteddle mae Matthew Lawrence a marchogaeth ringside Zoba. A falle bod bobl yn sylwi wrth yr siot na gaethon ni'n gynharach bod llai o geffyl yn y cylch hyn. Ac wrth gwrs beth sydd wedi digwydd fel arfer, mae'r dosbarth i gyd yn cael siawns i gael ddangos i camau, a wedyn wrth dynnu nhw mewn y gorau, gall y ddoi feirniad dewis faint i gadw yn y cylch, a wedyn gall beth sydd ddim yn y llinell y flaen, gallwn nhw dewis i adael nhw. Gawn nhw ofyn i adael y cylch i jyst i gadw mewn amser a dim wasto amser, ynddo fe. Wel, ringside Zoba sydd fan hyn gyda Matthew Lawrence ac enillydd yma 2 flynedd yn ôl. Do, i'r teulu'r Williamses, wrth gwrs. Mae hwnnw wedi mynd yn dda. Mae yna real gam a balance gyda'r ceffyl hyn. Wy'n siŵr bydd Matthew yn dwlu arno fe. Mae'r cwt yn symud tyma bach, dangos falle bod y tyma bach o fel resistance na, ond i'r llygad yn y pellter, oedd e'n disgwyl fel bod yn y nifel sydd wedi mynd yn falle well na'r cynta. Wi ddim yn gwybod. Y twmlad yw un dy fe. Andrew Thomas yn edrych ar 1-4-3-4 ac dyma ni pennal heartbreaker wrth y march pennal Brynmor allan o Thorny Side y Lady Luck. Katie Dawcar, y perchynog. Ie, am batrwm, David, wy'n gwybod sy'n rwyt ti'n cytuno, ond rhywbeth atma bach o seis, digon o sgop, rhywle i'r sadl na i fynd, a tyma rhywbeth dim rhy fach wedyn ni, rhywbeth yn bwrpas bod rhywun yn gallu jwmpo arno fe. A mae fe'n dangos yn ddewisiant yr beirniad hyn yn ar 34 cynta. Dyma ni yr un sydd yn trydydd ar hyn o bryd, gyda Matthew Lawrence.
Ac yn batrwm o geffil unwaith eto, Rob? Odi, mae'r tri wneud i gweld hyd nawr. Maen nhw gyd yn yr un fath. Julie Morris a Tanya Jones, fi'n credu hwn. Craig Lloyd Esgob. Craig Lloyd Esgob sy'n ar y brig. Ar y brig ar hyn o bryd. Mae'n anodd gweld am sy'n mae'r beirniad ar ei gefnau. Matthew Lawrence, beiriad marchogaeth yn y dosbarth i'r adfeirch yn adran y Copiau Cymreig tan gyfrwy. Dyma'r un sy'n drydydd ar hyn o bryd, ac Andrew Thomas wedyn i bartner o heddiw. Ac mae Rob a finne yn awyddus iawn i weld sut mae'r dosbarth yma'n chwarae allan. Mae'r rhosglymau wedi cael eu cyflwyno yn rhan gogoleddol y cylch y geffylau hela yw marchogaeth, ac dyma'r dosbarth i'r rhai bach, ac ar y brig ar hyn o bryd dwi'n credu, Rob, yw Jane Jones a Wentworth. Jane Jones a Wentworth. Wentworth, wir, wedi cael ei fagu gyda prydfa enwog iawn dal i stad. Ddim wedi clywed lot o'r ceffil hyn, ond pleser gweld yn y sioe frenhinol a fe ddalodd yn ligad i ar dechrau'r dosbarth. Wrth gwrs, yn drydydd ni'n gweld y melyn yn mynd i Penstrumley Awel Atif, un sydd wedi bod yn bencampwr. Wi ddim yn siŵr os ydyw e wedi bod yn brif bencampwr o'r sioe. Dwi'n siŵr i fod o. Y sioe yn diwe fel poni hela o dan gyfrwy. Ond dyma hir yn y llydd, Wentworth. A di mae'n disgwyl yn pictiwr. Y dosbarth yw, wrth gwrs, yr ceffil hela bach, small hunters, fel i ni gweud. Dim byd dros 158 centimetr. Dyna beth yw'r patrwn a'r uchder wy'n ni'n edrych am hier, fan hyn, a mae hwn yn ffito'r bil, wedyn ni, i'r ddoi ferniad, Charles Upham a Nathan Arnold. Wel, dyma ni'r tri, Wentworth a Jane Jones, Zara Owen gyda Mahong, wedi ei magu gyda Rosita Heimer, wrth gwrs yn trydydd David Thomas a Tori Thomas y marchogaeth Penstrumley Awel Atif. Wel, am olygfa hydfryd, a dyma ni yr enillydd yn y dosbarth i'r ceffylau hela o marchogaeth y casig neu'r adfarch yn y dosbarth bach 1-5-4-dim. Jane Jones gyda Wentworth. And third place goes to number 1549, David Thomas's Penstrumley Awel Atif. And then the fourth prize is awarded to 1543, Charlotte Owens, Tad Dauntless. The fifth prize is awarded to 1535, Samantha Costells, Craig Cannon Skyfall. And the sixth place goes to 1551, Abby Vaughan's Code Grip. Ydy wir Wentworth yn trafeilu yn daclus. Balans dim gormod o symud ar y penluniau yna. Yn eisiau i'r tir, wrth gwrs, i feddwl bod y ceffil hyn yn cario rhywun yn hela trwy dydd. Yn bictiwr, da iawn Jane Jones a Wentworth yn y llydd. A'r ceffil hela bach.
Wel, mae Hannah yn mynd i cael gair sydyn gyda'r enillydd o'r ceffylau Helew Marchogaeth a ceffyl Wentworth, ac mae Hannah yn mynd i cael chat bach efo i. Well, Jane Jones-Wentworth is very excited that he's just won the Royal Welsh. She doesn't quite want to stand for us. All the way from Carmarthen this morning. Can you put into words what it means to win the Royal Welsh? He's one in a million. I can tell you're very emotional up there, Jane, and I know you've made it this way this morning. A little bit of rain this morning, but it didn't seem to dampen his spirits. He's full of it. Glad to be back out again. Glad to be back out again. Well, many, many congratulations. I won't keep you waiting any longer, Wentworth. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Yn adran y cobiau Cymreig, dosbarth i'r adferch tan gyfrwy. Ac y ceffyl sydd o'n blaen ni fan hyn ydy... Dwi'n gwybod yn iawn, wisio Red Admiral. Red Admiral, Red ie. Admiral. Wedi clywed amdano fe, wrth gwrs, o dan y beirniad. Matthew Lawrence, o ger Bristol. Matthew yn enwog iawn yn beirniadu o dan gyfrwy, wedi beirniadu trwy'r byd. De Africa, Australia, ac i gyd drosto yr wlad hyn. Matthew wedi bod yn llwyddiannus iawn, wrth gwrs, gyda'r adran dy, fe oedd e yn joci i Brydfa Llanarth. Cwpl o flynydde, amser o'n nhw'n dangos o dan gyfrwy ei hunain. A wedi wneud yn dda iawn i'r Brydfa enwog, ia. Oedd yn symud mewn i ddangos cyffylau o dan gyfrwy. Lle di ddim gael dyn sy'n well na hwn i drafod y gyffylau di. A be fydd, trwy Matthew Marchogaeth, be fydd o'n chwilio amdano fo, Rob? Mae Matthew digon clir, wedi beirniadu gyda fe, so mae fe o hyd digon clir bod e moyn rhywbeth sydd yn meddwl ac yn mynd mlaen. Dim byd sy'n gryndo gormod neu ti'n fod disgu fe gormod. Rhywbeth a digon o gam i symud gros yr tir sydd gyda ni o danon ni heddi, a wedyn mae fe eisiau rhywbeth sydd a manners. Ti'n bod, mae rhaid bod pethau sioi yw i dosbarth sioi yw e, mae rhaid i'r ceffyl ddod mewn a pethormo. Does dim chwarae, dim nonsens, mae rhaid i'r ceffyl cymeryd y chans i ddangos, mod popeth amdan y dosbarth a wneud y pethau reid. Wel, dipyn o brofiad yn fan hyn, beth bynnag. Ie, ni'n gweld, mae'n notiso bod Matthew bod e'n ddim yn cymeryd gormod o hold ar y pen o gwbl. Mae fe'n digon clir, mae fe'n ar y ceffyl i weld beth mae'r ceffyl yn gallu wneud, dim beth mae fe'n goffod wneud i gael y performance mas o fe. A ni'n gweld yn mynd i'r fenyw ar hetwen, wrth gwrs mae rhaid cofio bod nhw rhoi fel ambell i farc yn dyn nhw, tymod, jyst i gadw trac orno pwy sort o reid mae Matthew wedi cael wrth bob ceffyl. Chweched neu saithfed wedyn ni, mae fe arno ar hyn o bryd. Ond wrth gwrs dim anghofio'r dyn hyn, Andrew Thomas, yn beirniadu yr anifeiliaid mewn llaw, wrth gwrs, yr ail rhan o'r beirniadu. Dyma ni Dawn i Ro Welsh Spirit, dan berchnogaeth Dawn Groom. Andrew, wrth gwrs, y beirniad, Brydfa enwog iawn, am un weddol ifanc. Mae rhaid gweud ni, David, mae fe weddol ifanc yn y byd yr adran dy. Mae fe wedi cael rhyw 10 enillydd mewn llaw yn y sioe frenhinol yn diwe. So digon o barch iddo fe i fod yn canol y dosbarth hyn o dan gyfrwy yn beirniadu yr anifeiliaid mewn llaw.
Matthew, wrth gwrs, beth sy'n bwysig yn y dosbarthu hyn, mae nhw'n neud fel set show, fel maen nhw'n gweud. Yr un show mas o bob ceffil. Fel bod pawb yn cael yr un chance i ddangos i camau. Hwn yn disgwyl tyma bach i'n lygad i, fel bod i ddim yn moyn mynd mlaen gormod. Fi'n gwybod mae Matthew yn hoff iawn o rhywbeth sydd yn trafeilu. Ond eto, dim ond os wyt ti ar y ceffil wyt ti'n gallu penderfynu. Os ydy hynny'n wir neu nag i ti, mae digon rhwydd i weid o'r pellter. Matthew'n disgwyl digon cyfforddus. Dyna ni, Doni Row Welsh Spirit. Dan berchnogaeth Dawn Groom. Wrth y march Doni Side Welsh Magic ac allan o Calerw Victoria. Andrew wedi gweud wrth paratoi am beirniadu fe wedodd wrthon ni rhywbeth nath i werthin. Wedodd e, good job o fi'n beirniadu mewn llaw achos a'i weid y geiriau wedodd e. Wi ddim yn stylish iawn o fewn ar y cyfrwy. Wi ddim y bach o John Wayne, wedodd e. Cowboy go iawn. Mae fe'n y lle reit ar y ddeiar. Ac ys ni'n meddwl bod o ran gweld y teip sydd wedi cael ei dynnu yn y rhai cyntaf fan hyn, bod Andrew wedi cael dipyn o dylanwad yn y teip sydd wedi dod yn ei flaen. Yeah. Wrth gwrs, mae gen Matthew Lawrence y job pwysig o sicrhau bod rhaid ni'n perfformio wedyn. Ie, yn bendant, ie, wir. Ie, a fel gweud, mae'r ar diwedd y dosbarth, os ddoi geffil yn agos iawn a ti ffili dywys yr performance o dan gyfrwy sy'n ennill y dosbarth, dim y confirmation. Ti'n deall beth yn gweud? Any sense? So mae beth mae'r dyn hyn yn tymlo ac yn neud yn bwysig iawn. Matthew mae fe yn trafod bob teip o geffil o dan gyfrwy, hunters, bob patrwn o geffil. Mae'r ceffil bach hyn sy'n mlaen yn ei ddwylo fe ar hyn o bryd. Hyd nawr, wedi mynd yn dda iawn. Yndi mae o'ch pat bach iddo fe digon o balans, bydda fe'n ysgan yn y law, dyna beth mae Matthew yn hoff iawn o. Gawn ni weld siwr eith y garlamin. Dim yr rhwydd i wneud i flaen i'r genedlaethfa. Berffeth, wedyn ni. Dim yn tynnu. Wel, dwi bron yn sicr te mathrau deio yw hwn. Dyma chnogaeth Claire Hope. Wel, da iawn i Claire. Mae wedi dysgu y ceffil hyn yn dda. A wy'n siŵr bydd Matthew Lawrence. Un o'r berniad y dosbarth sydd i flaen yn ni. Yr adferch, adran dy o dan gyfrwy. Bydd e'n bles iawn ar ceffil bach hyn. Mae'r diwrnod yn berffeth i fod yn beirniadu a cystadlu o dan gyfrwy. Dim rhy dwym, dim glaw, tyma bach o awel. Wy'n siŵr bydd y beirniad hyn yn eisiau tyma bach o awel. Tipyn o waith i feirniadu'r 33 sy'n tu flaen iddo fe. Ac wrth gwrs dim anghofio Andrew Thomas, brydfacau Derwen, sy'n tu ôl yn beirniadu yr un anifeilied ar ôl i Matthew gael. Spin, ond mewn llaw. Wrth gwrs bydd e'n edrych am y patrwn a'r confirmation a i wneud siŵr bod e'n boni adran dy sydd yn werth bod yn y cylch. Yr un sydd yn cael ei farchogaeth ar hyn o bryd. Trofarth Tom Jones wedi cael ei magu yn Llangernyw. Ac wrth y march Tywelfan Jarvis Cocker ac allan o Trofarth Bella. Trofarth, wrth gwrs, fel brydfa yn troi mas, ambell i hynny fel di, maen nhw eitha enwog am y cobyn bach di. Nawr te Tom Jones, gan i weld siwt neu di. Gofio, wrth gwrs, ni wedi gweld yr poni adran C yn y dosbarth cyntaf o'r diwrnod yn yr un cylch ymlaen â ni
i'r cynta o ryw 3 ddosbarth o'r adran dy, ynddi fe, yr adfer cynta. Nesaf i ddod, fe fydd yr cesig a wedyn y meirch ar ôl ni. Ond fel o ti'n sôn am yn gynharach, David, mae'n bleser gweld siwt gymaint o'r adferch hyn yn y cylch. Fe oedd amser o'r adfarch yn meddwl dim i lot o bobl, yn dod e? A hefyd yn digwylydd, oedd y safon yr adferch yn sylwael hefyd, oedd y pobl ddim yn gwerthfawrogi falle gwerth sbaddu coltyn da. Ie, ac wrth gwrs y dosbarth sioe ceffyl y flwyddyn, y Mountain y Moorland, mor o dan gyfrwyd, dyna beth sydd wedi tynnu sylw yr brydfeidd Cymraeg, wrth gwrs, ac mae'r rhai'n gweud, wrth gwrs, mae'r rhwyddach i dorri a trafod adfarch na falle caseg, neu yn sicr march, wrth gwrs, maen nhw'n rhwyddach i drefeili a just cadw fynd. So mae'r adferch hyn wedi bod yn boblogaidd nawr am 10 blynedd wedyn ni, dros 10 blynedd, a pleser gweld y safon sydd gyda ni heddi yn y sioe frenhinol. Sioe frenhinol wedi bod eitha yn arwen mewn ffordd, wrth gwrs, yn dod ar y dosbarth sydd tu flaen i ni i'r cylch. A pwysig, really, bod gen yr adferch dosbarth ei hunain yma yn y sioe. Fi'n credu, wir, achos mae march, mae hwnna, mae'r hormons mas, mae digon o wddwg a tân gyda fe, wrth gwrs, a mae'r adfarch, wrth gwrs, o hyd yn mynd i fod yn bach yn fwy tawel, felly. Do'n ni'r o Welsh Spirit, tu flan, y berniad mewn llaw, Andrew Thomas. Lily Burridge, wrth gwrs, yn ei harwen. Ac wrth gwrs, beth maen nhw'n neud, tu flan Andrew yw cerdded wrtho fe, trot nôl ato fe, iddo fe gael sicrhau bod yr camau a'r coesau ac yn syth ac yn symud yn iawn. A cyn i, wrth gwrs, fe geiff sefyll i Andrew gweld y patrwn. Siwt sort o anifel yw e, dwi'n adran dy, anifel adran dy da. O fewn rheolau y gymdeithas, wrth gwrs, y ponis Cymraeg. Dyma ni Brynfa Jolly Roger, dan berchnogaeth Keely McLarens, ac dymarch Avon Valley Zorro, gallan o Brynfa Haf Express, wedi cael ei magu gen Julie Williams yn Llansanffraid ym Mhywys. Just yn gwrthod sefyll yn llonydd yn fanna. A Matthew Beired yn gwenu fo hunain. Bwysig bod e'n sefyll, o ti'n gallu gweld bod Matthew, mae pawb yn ifel wedi cael ei ofyn i wneud ar diwedd yr garlam a gardded i'r llinell, mae rhaid sefyll, wrth gwrs. Ac os nag yw e, watch out. Dalan Ligadi, David, mae'r anifeiliaid 3 neu 4 cynta, o'n i siarad am ei batrwn beth bydd y ddoi berniad hyn yn edrych am, ond yn sicr fel cam, mae'r 3 cynta yn y farn ni wedi bod yn rhydd yn ei symud. Digon o gam, digon o hyd yn y cam. A ni'n gweld nawr fel ni'n mynd lawr y lein, mae'r cyffylau mynd yma bach yn fwy byr. Dim cweit y symudiad oedd gyda'r cynta. Wrth gwrs, wy'n gwybod wrth gweithio gyda Matthew, mae fe'n edrych am rhywbeth sydd yn rhydd a gallu trefeili. A'r 4 rydyn ni'n gweld o fanna yn matchau gilydd yn berffaith. Yn batrwn, ond diwn nhw. Yn diwn. Mae hwnna diddorol iawn ar ôl ti weid hefyd. Dim ond rhyw gyffylau coch, ambell i un chestnut melyn yn y cylch fel arfer. Ni'n gweld bob sort o lliw. Mae palominos yn boblogaidd iawn, wrth gwrs. Ond, wrth gwrs, mae'r beirniad mewn llaw Andrew wedi bod yn llwyddiannus iawn a ambell i gobyn palomino, ond diwe wedi magu. So dim bias am y lliw o gwbl wedyn ni'r rhwng y ddoi o'n nhw. Mae'n flwyddyn am y coch.
Dwi'n o brofiad i'r beirniad hyn, wrth gwrs, Matthew wedi produso neu trafod adran C o dan gyfrwy, Prif Glyndwr yn y blynydde cynt. A fe ath hwnna, yr adran C, i'r sioe ceffyl flwyddyn, rhyw 2 gwaith. Fel o'n i'n gweud, fe ddechreuodd yn y cylch hyn, a ceffyl mewn llaw, ffrind mawr i'r ddoi o'n i, Pat Fillingham, yr enwog Brydfa Stockham. Ac gath e tipyn o lwyddiant a gaseg Stockham Domino yn yr adran B mewn llaw, ond symud mlaen fe nath e. .33 tu flaen i'r ddoi ferniad o'r adran C, adfarch o dan gyfrwy. For those of you that have joined us recently, croeso, welcome to our first day of the Royal Welsh Show 2024. Currently in the main ring and the member centre end, we have the Welsh Cobs and the Saddle. And we're on the first of 3 classes, class 142, which is the Welsh Cob Gelding. Andrew Thomas, syfeiriad yn y cipolwg bach sydyn dros Brydfa Jolly Roger. A'r beirnid yma yn cael rhoi marciau allan o 51, Rob. Ie, i gadw llygad arno. Y ffefrynodd, wrth gwrs. O 3 yn y Cofio Cymreig wedi gwylio, sef dosbarth FYW. The Society acknowledges with thanks the sponsorship of this section by Johansson, Berghulstad and Riding Sweden. Mae'r part mewn llaw yn hollol bwysig, wrth gwrs, y sioe frenhinol yw e. A mae gofyn bod yr anifel i hynna yn batrwn ac yn gofyn digon da i gario'r gyfrwy. Felly, eistedwch, mwynhewch ac ymlaciwch gyda ni bore yma gyda'r cyffiliau y cobla. Gofiad o Matthew, wrth gwrs, llanaf British Lion. Fe ath Matthew y beirniad tu flaen i ni o dan gyfrwy i fod yn bencampwr yma 1 blwyddyn. Mae hat fach newydd gyda fe blwyddyn hyn yn beirniadu a ddim yn cystadlu. Mae'n dipyn o gamp, dyn ni mond ar y dosbarth cyntaf allan o 3 yn adran y Cofio Cymreig, a fi rhaid i Matthew marchogaeth pob un o'r cyffil yma. Wel, het off iddo, wedyn ni, bydden ni ddim yn hoff iawn o. Mae Matthew diwrnodau hyn, dyna beth yw i waith, a mae'r rhai bod hi'n ffit. Mae'r rhai bod hi'n ar cefen rhywbeth bob diwrnod wedyn ni i gadw y fitness lan, achos i wir, i feddwl ar y numerau fe fydd yn goffo jwmpo arno trwy'r yn y 3 dosbarth, y 2 dosbarth nesaf, a beth sydd i flaen i ni nawr, wel, sy'r tymeddau'r tymach, sy'r hael mas bydde fe'n wath iddo fe, ond fel o'n i'n gweud yn gynharach, mae'r diwrnod yn berffedd. 4 o'clock, the Retraining band and call drums of the Royal Welsh, and then there will be some shepherd trials we can enjoy, and that will be the champion of champions. Ti gweld yn tynnu wynt nawr yn rwydi. Mae Matthew mae'n gwenu trwy amser mae'r gwynt yn ôl. Odi, tipyn o waith iddo fe, bob parch. Mae'n bynad, cael fynd marchogaeth bob un, gwrdd yn ôl fewn y llinell wedyn, a trafod gyda perchenog, hyd yn oed os ti'n mynd yn dda neu ddim, Wel, nawr te, dyna beth diddorol iawn, mae'n bwysig bod ti ddim yn gweud gormod, os yw ti'n ddod nôl i'r llinell, yn dyfe. Dy feddwl di yw e, ond mae'n anodd ddim i weid gormod ambell waith, achos mae rai cadw y meddwl ar marcs i'r steward mewn ffordd yn ei fewn, lle di weid diolch, wrth gwrs. Wi wedi bod ar gefen yn berniadu a ti'n dod nôl i'r llinell, a mae bobl yn gweud, what did you think of him? A ti'n meddwl, wel, does dim digon amser yn y dydd. A so rhywun yn y wael, mae rhaid i bod yn ofalus iawn.
yn ffefryn i yw amser. Gweud amser. Os nag yw ddim yn dda, dim bach o amser to. Diddorol gweld y poni bach hyn, yr adfarch hyn yn mynd mewn bit yn ei gegau. Snaffl. Ceffyl ifanc falle? Ceffyl ifanc falle, ie, falle bod yn ifanc, a ni'n gweld, mae fe'n mynd yn dda yn y bit na, wrth gwrs mae'r ambell i geffyl, mae'n wrtha sensitif yn y ceg. Ni'n gweld yr rheill yn y dosbarth hyn, mae fel ffrwy'n double bridle, a mae double wrth gwrs achos mae rhyw ddoi bit yn y ceg, ond just notision ar bo hwn as un snaffl yn ei geg. A wedi symud yn gyffwrddus fyd, yn gyffwrddus iawn. O'r linell gyntaf, fe dynodd y ddoi ferniad ymlaen yn y dosbarth hyn. Mae rhyw 7 ar ôl i ferniadu o dan gyfrwy ag i Andrew Thomas ferniadu mewn llaw. Bwysig bod y stiwardau hyn yn y bowler ddi, Andrew a'i stiward, yn bwysig cael stiwardau da. Mae'n neud y gwahaniaeth yn y berniadu a'r dosbarth. Ti'n gwybod, os sy'n ddim yn brofiadol iawn gyda ti, mae'n neud y gwaith yn lot yn fwy. Ac wrth gwrs, os wyt ti'n trafod marcs, mae rhaid fod yn iawn ar marcs fyd. Dim mistakes fyna o gwbl. Teip bach yn wahanol fan hyn, Rob, bach yn drymach? Odi, ti'n bach yn drymach, ond yn batrwm bach nes, ynddo fe? Yndi, Hilgath Ringmaster. Gymrychnogaeth Giovanna Pickrell. Bydd y ceffyl bach hyn yn plesio Andrew Thomas, fi'n siŵr o dde wedi gweud bod e'n mynd i edrych am digon o asgwrn. Ti'n gwybod trwch y cwrs o dan y pen lun. Bwysig bod y cobyn Cymraeg yn ei farn ni a digon o asgwrn am y corff de mewn ffordd. Digon o asgwrn a digon o'r ffeather, y blew rownd y trad na fyd. Mae hwnna'n blesio fi. Dyna beth yw boni Cymraeg ynddo fe. Wyt ti'n cytuno? Ynddo, yn bendant. Mae'n rhaid cael y bacsiau na. Os. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, mae'r ceffylau hela yw marchogaeth yn parhau, ac dyma ni i'r dosbarth i'r rhai ysgafn. Pwy sy'n ysgafn ydw i'n... Ysgafn yw, ti flan i ni nawr, ie, yn y dosbarth i'r ceffylau hela yw marchogaeth y rhai 4 mlwydd oed sydd yn rhan ogleddol y Prif Gylch, ac dim ond 5 mewn nifer yn cystadlu, ond sy'n siŵr i ddweud, Rob, bod y safon yn dda yn fan hyn. Mae'r anifeiliaid 4 oed, maen nhw hyd yn anodd i ffindio, ti'n bod, fel ceffyl, mae'n anodd cael, mae'n anodd ffindio'r patrwn reit, ac wrth gwrs mae'r wneith yn anodd y berniad o dan gyfrwy yn sicr bod e moyn y llun iawn fyd. Wel, mae'n debyg ar hyn o bryd, fel dyn ni'n gweld yn hyn, a Zara Owen ar ben Houdini. Dyma berchnogaeth Rosita Hamer, sydd yn byw ger Bishop's Castle yn Swydd y Mwythig.
Jake John yn ail gyda Breakfast at Tiffany's. Ond ie, Zara Owen sydd yn mynd ar wobr gynta ar gyfer y perchenog Rosita Heimer. Wrth y march y skip, ac allan o Hadley Calorie. Zara, wrth gwrs, mae hon yn llwyddiannus iawn yn y cylch un bob blwyddyn yn dwi, David. Zara, chwarae teg iddi, yn gweithio'n hynod o galed, yn cynhyrchu ac yn torri, hyfforddi cyffyle, ac tîm bach y teulu, Janet Gwyn a Zara, sydd wrthi yn paratoi, ac mae'n cael dipyn o lwyddiant ar hyd wlad. Ac yn heiddi fefyd, mae'n trafod y gyffyle hyn yn dda iawn. Zara wrth gwrs o Lanfechain yn hen Sir Drefaldwyn. Houdini. Wedi cael ei fagu gyda Rosita Heimer, wrth gwrs. Dim yn bell o le mae Zara yn byw, ydy wi? Na, ddim yn gwybod Bishop's Castle o ochre sydd just ddim yn bell o Tref y Clawdd, reit ar y ffin. Dosbarth yw, wrth gwrs, ceffyl Peder O'd, fel y novices, fel un i gweud, ceffyl ifanc sydd ddim wedi gweld gormod o'r byd hyd nawr. Fel o'n i'n sôn am, tymod, mae'n anodd gael ceffyl sydd yn 4 o'd mewn i'r cylch yn disgwyl yn reit. Maen nhw'n tyfu siw gymaint ar un o bryd, y patrwn ar y ceffyl hela. Wel, ar y ban glas yn ail yn y dosbarth Jake John, Breakfast at Tiffany's. Y march Sunset Boulevard ag allan o Hot to the Touch. A'r llun holl bwysig gyda'r noddwyr. Bwysig gael y llun, bwysig gael nhw fyd i redeg sioe y diwrnod yma. Byw i ddim yn rhwydd. Zara, dwi'n siŵr oedd hi yn y dosbarth blaenorol, bydd gen i ambell un arall yn gystadlu heddiw. Ond dyma ni enillydd y dosbarth i'r cyffyle 4 mlwydd oed yn adran y cyffyle hela yw marchogaeth. Houdini yn ennill y riban goch, Zara Owen yn ei marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau. Mae hwn yn trafeili yn dda, edrych ar y trot na, camau da. A pwysig gweud, wrth gwrs, dyma'r ail ddosbarth i ni'n trafod yn yr cyffylau hela. Yr hynters bach, y dosbarth i flaen i ni nawr, y cyffylau 4 o'd, a wedyn wrth gwrs fe ni mlaen i weld y dosbarth nesaf, yr cyffyl hela ysgafn, a wedyn mlaen to. I'r canolbwys. Maen nhw'n cael ei graddio wedyn neu o ran y pwysau maen nhw'n gallu cario. Dyna beth yw'r pwrpas, tymor y gwahaniaeth. Rhoi trymion fydd angen arno fi, dwi'n meddwl, Rob. Trymion yw'r diwedd, so mae chance da ti fynd i newid nawr, bydd rhyw awr yn ddwyd ydy. Neu'r cob, falle. Fe welwn ni yr cob farchogaeth fyd ar wahân. Wel, mae Hannah Parr yn cael cwmni Zara Owen gyda Houdini yn y cylch. Well, Zara, congratulations. You are no stranger to the Red Rosettes here in the Hunter Championships. Last year taking champion and reserve, and this year looking like a successful start. Oh, I know, I'm chuffed to bits. It's only his second ever show, so I'm thrilled to bits. And what a show to come to. Oh, I know, he's fantastic, and it's lovely. I rode his mother here, and she won as a 4-year-old as well, so it's terrific. Well, a real family affair. Now, I know you've got one in the next class, so I won't keep you longer, but let's hope for a continued successful morning. Many congratulations.
Rhedas ar y fach, rheda i... Chwarae teg iddi, mae'n... A fi'n siŵr fi Janet yn rwle i mam hi yn... Cornel yn paratoi bydd, ie. Yn sgwrio ac yn polisio. Ac wrth gwrs, fel bod Zara yn rhedeg i gael i chyffil newydd. Dyma Matthew ar nwy'n bach newydd fyd, nôl yn y de o'r cylch, o'r Prif Gylch. A beirniadu yr Cobing Cymreig, yr adferch o dan gyfrwy. I bartner yn y tei orange na. Wi ddim yn mynd i weid gormod about y tei orange na. Mae fe'n disgwyl smart iawn. Wi ddim yn siŵr about y tei na. Llinell newydd o teis o'r gymdeithas, dwi'n meddwl, gyda'i symud y Cobing Cymreig. Yn gweld bod yna rhyw emblem bach. Yna logo gymdeithas ar y tei. Ac oedd hi'n gynharach, oedd y neithi eisiau prynu tei ar gyfer y cystadlu'n hwyrach yn yr wythnos. Ac un pink oedd yn hyd yn sylw o'r gymdeithas. Felly, Wel, maen nhw'n dod yn bob lliw na gyd wedi aide. Da iawn y gymdeithas. Yn bach nefi fi am yn gredu, ond sefyll mas. Te o'n i'n gweud yn gynharach, Carlan bach, mae pob anifel yn cael cynnig o flan ac yn y ddeitha, ond mae un y ddoi wrth gwrs yn cael ofan y dorf. Ceffil sydd yn symud o rhydd iawn. Wy'n gweld y coesau na'n estyn mas. Mae hwnna'n bwysig i'r beirniad hyn. Falle just yma bach o amser to i siarno hwnna. Wel, os dwi'n iawn, dwi'n credu te ceffil Joe Shiel yw hwn. Joe Shiel, wrth gwrs, dyn ni'n digon gyfarwydd â gweld Joe yn dangos ac yn mynd llwyddiannus gyda'r adran ha. Dukes Hill, wrth gwrs, ie. A dim ond rhyw 3 bach ar ôl i marchogaeth i Matthew Lawrence. Mae'n debyg bod Andrew erbyn hyn yn ymlacio wedi gorffen gyda'r cydymffurfiad. O flaen y gwaith yn diwe, wrth gwrs, dyma fi. Edwin Prosser a'r bowler ddi, un o'r stywardau gorau sy'n gael yn y gwaith. Cadw cwmni i Andrew Thomas, brydfa Cai Derwen. Mae yna rhyw drafodaeth eitha dofn yn digwydd yn fan asi. Ie, rhyw 3 bach ar ôl. Os mae gofyn wneud siŵr bod y cyfrwy yn deit fyd. Sy'n eisiau achosi damwen i Matthew. Mae tipyn o stŵr ar y diwrnodau hyn am gwaith beirniadu o dan gyfrwy a dyle y beirniad gario insurance neu dyle'r siow rhoi cario insurance, sef yn cwmpo off neu cael damwen. Fi wedi gweld dros y blynydde ambell i feirniad yn cwmpo off ceffil neu ddwy, a fi'n siŵr fi'n cofio beirniad yr cyffyle hela yn dorodd i y ddoi fraich neu rhywbeth tu flan i ni. So mae fe'n waith eitha peryglus wedi'n ni. A chi ddim, Tom, anifeiliaid ydyn nhw, dyn nhw ddim yn robots mewn ffordd ydyn nhw. Ond mae'n debyg hefyd, mae lot o geffylau gwahanol yn... dyn nhw ddim falle'n derbyn rhywun arall ar eu cefn nhw. Dyna dwi'n trio deud. Ie, na, wyt ti'n gywir, ie. Mae'r ambell un o'r rhain, falle mae'r tro cynta, maen nhw wedi cael cynnig rhywun, ond y perchynog yn reid nhw. Os wyt ti'n neud y waith yn iawn gedre, mae rhaid i ti ofyn i rhywun ddod, rhywun diarth, i jwmpo arno, i nhw gael twmlo. Tymod, iaith wahanol mewn ffordd, ynddo fe? Y iaith o'r gos a'r set a'r rwydlo, sydd yn gofyn bethach i bob ceffil. Ac wrth gwrs mae'r gylchyn yn gallu fod, gallai hala ofan. Tymod, mae'r dorf yn bwysdi, a tymod, ambell i sŵn, neu tymod... Mae yna awyrgylch gwahanol yn fan hyn yn does? Odi, mae. Na, gwaith spectaclus iawn. Matthew. Yn disgwyl, digon cyffwrddus ac yn hapus. Mae'r gwen nôl dy fe. Mae wedi cael ei wynt nôl. A fe siŵr fod wedi sylwi taw, dim ond rhyw ddoi sy'n ar ôl gyda fe yn y dosbarth hyn. Bach o ddŵr falle, a hoi.
O'n i yn meddwl ni, does neb wedi cynnig botel bach iddo fe to, botel o ddŵr wrth gwrs. Mae'r tymeredd yn resymol yn y cylch fel flwyddyn hyn. Dim fel blynyddau cynt am se oedd hi mor boeth. Dyma ni cyffel nesaf, Booth Roydon Hercules. Wrth y march Gwellian Samson ac allan o Copper Lady. I fod yn deg e'r beirniad, mae fe wedi cael spin bach da mas o bopeth. Wi ddim wedi gweld dim un ceffyl to sy wedi achosi problem iddo fe. Wy'n hoff iawn o fel mae Matthew yn reido. Mae fe'n ysgafn yn ei law. A wedi gweud bod e'n glir bod e ddim yn y cylch i ddisgu ceffyl. Beth i wneud, mae gofyn bod y ceffyl yn gwybod ni o gedre. Ond amser mae fe yn jwmp arno, mae fe'n edrych yn rhywbeth sydd jyst yn mynd i symud mlaen, fel ni'n gweld fan hyn, digon o gam, digon o hyd yn y symudiad gyda'r ceffyl hyn. A ti'n gallu gweld, mae'r clister bach na nôl yn gwrando arno fe. Mae fe'n gallu gwneud popeth i ddeall beth sy'n dod neu beth mae fe'n moyn. O'r stage fach diwetha, wrth gwrs, cael carlam tu flan y grandstand a nôl i'r linell. Lawr mewn drot, lawr i gerdded, a wedyn, fel mae fe, ni wedi gweld yn wneud, gofyn i bob geffyl i sefyll yn syth. A hynny'n bwysig, dydy, bod nhw'n gallu gwrando ac ymateb. Odi. Heb fynd mae bach rhy complicated, ond ar ôl berniadu gyda Matthew, wy'n gwybod mae Matthew yn dyn ar ôl yn galon ni, mae fe'n un sydd digon rhwydd i gael ceffyl i mynd mlaen trwy'r camau, ond dod lawr y camau. Mae fe fel car. Wyt ti ddim yn mynd o 5 second, wyt ti, neu bydde di trwy'r windscreen. Mae rhaid bod e'n gyffyrddus a bod y ceffyl yn fynd yn slow bach, trwy'r camau lawr. Wel, croeso nôl ato ni, le i ni'n edrych ar rhan ddeheuol y Prif Gylch, a rhywun sydd wedi bod a'i ligad ar y rhan yma ers spel fach yw Rob Jones, a nes i dy weld i unwaith eto le ni, Rob? Wel, nes i weld ti to yn yw e, pob blwyddyn. I gwybod, mae'n mynd fel la. Odi, ma fe wir. Hedfan hibo.
Pawb yn iawn? Pawb yn iawn. A ni'n ôl yn siow y Cardis, yn ni? Mae rhaid gweud ni efo ni fel Cardi. Yn union, dipyn o flwyddyn. Felly mae'r beirniadu unigol wedi bod, fi'n credu, yn dos i'r dosbarth Cobio Cymreig tan gyfrwy i'r adferch. Adferch, ie, wir. A dyna'r diwetha i Matthew Lawrence, sydd wrth gwrs yn beirniadu o dan gyfrwy i gael spin arno. A dyma'r 20 gath gadw yn y cylch ar ôl berniadu'r dosbarth i gyd, oedd rhyw 33 neu rhywbeth yn y cylch i ddechrau, a wedi'n dewis yr 20 gore yn ei barnau nhw, wrth gwrs, i gadw mewn i gael spin a gael berniadu mewn llaw, wrth gwrs, Matthew yn neud y dan gyfrw, a dyma fe, Andrew yr enwog yn y tei orange, oedd yn berniadu mewn llaw. O'n blaenau ni ar hyn o bryd, i ni mwynhau y gystadleuaeth ar gyfer y Cobia Cymreig tan gyfrwy i'r adferch dros 4 blwyddyn. Dyna chi y ddoi o'r bonheddig sydd ar dasg o feirniadu y gystadleuaeth yma. Andrew Thomas a'r tei oren yn edrych ar y cydymffurfiad. Ac wrth i ochr Matthew Lawrence yn beirniadu y marchogaeth. Tipyn o drafod. A Rob, o'n i ar ddeall bod Matthew Lawrence sydd yn beirniadu y marchogaeth, mae yn angerddol iawn am helpu a dysgu pobl i sioia a'r dangoswyr ifanc. Odi, mae hanner i waithau mewn ffordd, mae fe wedi bod mor llwyddiannus yn ei fywyd, byr. Yn marchogaeth, a wedi ennill digon wrth gwrs, a wedi beirniadu trwy'r byd mewn ffordd. Mae pobl yn parchu i waithau ac yn gofyn iddo fe i ddysgu nhw siwr i wneud e. Ac odi, mae fe'n dysgu digon, mae fe'n trafeilu'r wlad hyn yn sicr, a mae fe'n rhedeg fel clinig bach yn sioe ceffyl flwyddyn, y sioe gorau gallu di fynd i mewn ffordd. Mae fe'n rhedeg fel clinics yn yr sioe na fyd. Sori, pob parch i Matthew. A mae yna dipyn o gydweithio da di bod, maen nhw'n amlwg yn mwynhau cwmni gilydd. Licen i wybod beth yw'r sybrydion rhwng y ddoi yna. Cwrw. I fod yn onest gyda ti? Bydd rhaid i fi mas i noswaith gei di gwrdd â nhw. A phlyser. A phlyser, na fe. Ond dŵr sy'n ei lawe heddiw wedi teg, achos wedi bod yn cael gres i drad yn dweud. Matthew wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda sawl ceffyl, hunters, hacks, bod patrwn o geffyl, posh gallu di gael. Dim byd yn erbyn yr adran dy, wrth gwrs, mae lot o'r rhain yn posh iawn, ond Matthew wedi symud blaen yn y byd, ond fe ddechreuodd Matthew yn dangos yr adran by mewn llaw. Wedi bod yn llwyddiannus yn y cylch hyn gyda caseg fach Stockham Melody neu Diam, yn ofyn y cofio'r enw, ond wrth gwrs fe fydd y ddoi hyn wedi cwrdd yn y bar nos Fercher ar y maes wedyn ni. Mae'n datblygu'n thema. A mae'r byd yn fach yn y Cymraeg, mae'n rhaid gweud. Ydy. Ac Andrew Thomas sy'n edrych ar y cydymffurfiad yn gweithio i'r ymddiriedolaeth genedlaethol ac yn arbennig yn gweithio yn y gymuned y pobl sydd yn derbyn gofal lliniarol yn y cartre. Felly hyn yn dipyn o newidiaeth i'w waith bob dydd. O'n i yn gwybod ni, y ffordd wyt ti wedi gweud mor berffaith, o'n i ddim yn nabod e. Odi, mae Andrew yn gweithio'n galed. Ac eto, un bach weddol ifanc, yn byd y gymdeithas Cymraeg yw Andrew, a mae wedi cael siwt llwyddiant a rhyw 10 enillydd mewn llaw adran dy yn y sioe frenhinol. Gyment yna? Odi, mae fe wedi gwneud mor dda. A mae fe'n magu yn ei feiled David. Beth mae fe'n gwerthu, mae'n gwerthu am y prisiau gorau yn yr sales y gymdeithas yn y Gwanwyn. Ac Andrew yn y te oren i'ch atgoffa chi, os mae nawr i chi'n ymuno gyda ni, Andrew sydd yn edrych ar y gydymffurfiad y ceffyl, ac yna Matthew yn edrych, yr agosat o'n i fan hyn, wrth gwrs, yn edrych ar y marchogaeth. Ac Andrew o y Glenebwy, a doi hen datcu iddo fe, y ddoi yn of. Ac yn pedoli. O'n i ddim yn gwybod ni. So mae ceffylau yn niwadau ydy. Os fi'n cofio'n iawn, Matthew, oedd ddim lot o anifeiliaid yn y gwad, o gwbl ddim lot o gyffylau yn y gwad, oedd hi fam neu dad, o'n nhw'n neud rhywbeth a blodau, wy'n deall. Na ti, oedd hi dad yn... oedd yn rhoi blodau dy'r lle yn... o ran i waith. A mae Matthew yn un sydd wedi dod â diddordeb.
Na chi olygfa hyfryd yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, achos i ni ar hyn o bryd yn mwynhau cystadleuaeth y cobiau Cymreig tan gyfrwy i'r adfeirch dros 4 blwydd o'd. Wi'n credu bod yna benderfyniad drob wedi bod, achos mae'r beirniad Matthew Lawrence a Andrew Thomas wedi bod wrthi yn craffu yn fanwl iawn ar dosbarth cryf yma. Oedd yna 33 i ddechrau, ond 20 sy'n bellach ar ôl. Wedi cael ei cadw mewn, wrth gwrs. A yn y beirniadu, wrth gwrs, mae'r ddoi feirniad yn rhoi marc am bob geffil i'r steward. So mae'r penderfyniad wedi wneud wedyn ni. Mae'r ddoi yn sefyll nôl nawr, y marcs sy'n mynd i ddewis, beth sy'n dod mlaen fel enillydd y dosbarth hyn. Dyma ni'r 3 sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Am dyna batrwm, maen nhw fel triplets wedyn ni, o rhan corff, asgwrn, just patrwn adran dy. A wi wedi tynnu sylw, wrth gwrs, mae'r 3 hyn wedi symud yn dda. O'n i'n sôn yn gynharach, mae'r beirniad o dan gyfrwy yn bendant bod yma'n rhywbeth sy'n symud mlaen, symud yn dda. Y rhydd yn ei symud. A bod e ddim yn gyffo gweud gormod, y beth beth mae fe moyn, ti'n bod. Mae'r coesau ar dwylo yn rhoi'r signals, mlaen at ti geffil bach, bai gofyn agor. A hwnna'n dipyn o gamp yn dweud. Gofyn eitha uchel, ond mae rhaid ni gofio safon y sioe. A dyma ni ringside Zorba, oedd yn ail wedi cael dod mlaen i ennill dosbarth yr adferch Cymraeg ar adran dy. Ac yn meddwl y byd. 1-4-6-6 am y rhai gweud. Oedd David a fi'n trafod yn gynharach heledd. Fe ath hwn yn berffeth mewn ffordd. Ceffil sydd wedi ennill mae blaen o dan gyfrwy. Ymlaen to heddi. A mae rhaid ti feddwl i gofio gofynion y gystadleuaeth, nid yn unig edrychiad y ceffil, ond siwt mae'n marchogaeth. Mae'n dipyn o bwysau. Odi, mae rhyw doi rhan clir ar y beirniadu. Wyt ti just ffili cael ceffil sy'n dda, mae rhaid fe fynd yn dda. Ond ringside Zorba i teulu'r Williamses wedi wneud y ddwy bart yn berffeth yn y ligad i. Mae'r ddoi feirniad wedi cytuno fyd. A'r ddoi feirniad i mwynhau cwmni gilydd, fi'n credu. Ddoi gymeriad, llai weid ati. Yr hos glyme'n barod. Ac wrth gwrs mae yna dipyn o bwysau a chefnogaeth wedi bod i'r adfeirch a cynnydd yn yr adfeirch dros y blynyddoedd diwetha yn y sioeau. Odi, mae'n beth da, fe oedd 10 blwyddyn yn ôl, fe oedd ddim lot o'r adferch yn y cylchyn a fy safon yn wael, ond am sawl reswm mae'r adferch yn holl boblogaeth. Ond yn bwysig mae'r safon yn dda fyd, maen nhw'n anifeiliaid da. Wel, mae'r het i ffwrdd sydd yn arwen pendant. A ni'n gweld Andrew Thomas, Brydfac Haid Arwen, sy'n cael trafod y rosets yma. Ac Andrew o Lunebwy. A fe yw'r cynta i fagu o ran i deulu, ond i ddau hen dy cu yn pedoli. Maen nhw'n gweud ni, mae fe'n sgipo generation o wad y diddordeb yn y cyffyle. A Andrew i hunan wedi ennill 10 gwaith, fi'n credu, yn y sioe medo. A hynny mewn llaw, Odi. A mae hwnna'n dangos y safon o feirniadu sy'n mynd hyn yn y Prif Gylch. Wedyn ni, mae'r ddoi wedi cael tipyn o waith heddi yn y dosbarth hyn, y cynta o'r adran dy. Wrth gwrs, i ddod mae'r cesig ac ar ôl ni fe fydd y meirch, ond os bydden nhw rhywbeth fel yr adferch hyn, bydd mwy o waith galed gyda nhw'n neud fyd. And the results are in for class 1-4-2 down the member centre end of the main ring. Mae'r canlyniadau i fewn nawr am dosbarth 1-4-2 yn y Prif Gylch lawr pen Clonfon. Ringside Zorba, Kate Williams ar ei gefen e. Wedi cael ei fagu gyda'r teulu. Wrth trefalion Troi ac allan o gwerth fyddan Melody. Zorba, fel i ni gweud, wedi ennill fan hyn o blaen yn y cylch, y Prif Gylch. Kate Williams yn wyn o glist i glist na. Second place goes to 1-4-4-9. Tamia Joyner. Credu
Ydy blwyddyn diwethaf neu blwyddyn cynt, fe enillodd y ddwy war. Enillodd I war ar cobin, ar wahân rhyw aseg. Third place goes to 1438. Trydydd I 1438. Hayley Grotter on Fairgrove Shlem. Pedwerydd I 1445. Fourth place goes to 1445. Gyda ni yn gyntaf, Katie Williams. Yn ail, Haradine Prince Albert. Lisa Anns on Danaway Scolari. And sixth place to 1437. Chweched I 1437. Ac yn drydydd Fairgrove Shen. Oedd wir. Oedd y dosbarth na'n boeth, mae'r rhaid gweud, sefyll nôl a meddwl mwy ti fe. Mae'r tri cyntaf wedi ennill rhyw gymaint yn ei bywydau. We also have special class 143, dosbarth I 14, which is the Llanaf Ianto Memorial Trophy and Rye Welsh Agriculture Show special event going to our first place. As well as special class 144, the Rye Welsh Agriculture Show special event for the breeder of the best Welsh top herding. Yn chi llongyfarchiadau mowr iawn I Katie Williams ar gefen ringside Zober yn cipio calon o feirniad ar garden goch yma ar ddornod cynt ar sioe yn Llanelwedd. Ac o ti'n gweud bod y tri cynta yn batrwm perffaith, bron o bod fel triplets o ti'n gweud? Yn lygad I, mae rai gweud, ond dere ma nawr Zorba bach. Y Zorba wedi gweld digon o'r dorf hyn yn y blynyddau cynt. Wy'n gwybod pam mae fe'n cael siwt siom heddi, ond mae'r beirniadu wedi benni. Falle deith yn gynt nawr, cofe fynd, mae gallu fynd. Mae hwn yn un sy'n gallu carlamu, fel yn ni'n gweld. Ie. Mae'r tri cyntaf, dim ond patrwn ar y nifel oedd e. Oedd y ffordd o'n nhw'n mynd fyd. Fi'n gwybod oedd Matthew Lawrence wedi berniadu gyda fe. Ti'n digon, mae fe'n yn sicr edrych am rhywbeth sydd yn symud mlaen. Meddwl mlaen, symud mlaen, ac yn rhydd yn ei sefydliad. Ti'n ti gweld na? Ie, ti'n ti gweld ni. Y ringside Zober, yn dod? Ie. Ti yn Llanddeilo. Flash. So ti ar y gefen. Dim cymeryd byddefnos. Na. Going to Johansson of Berhildsted and Riding in Sweden. It's an internationally rewarded and natural meeting point for Welsh enthusiasts in Lewin, Sweden. A unique establishment where the assisted horses in all Welsh sections are used in the riding school and training. And we do have our representatives here with us this morning, helping us to hand out those sought after prizes. So with our judges remaining in place, we move swiftly on to class 145. Symudwn ymlaen syth nawr I dosbarth 145, Welsh Top Mare, registered 4 years old or over. Bore gwych I Katie Williams a ringside Zober, a mae Katie nawr yn cadw cwmni I Hannah.
Well, Kate, you are no stranger to this position, neither is this horse. How are you feeling? Initially pulled second, and then a massive surprise at the end of the class there. I'm not going to lie, I nearly fell off when they called my number. I was so shocked. But this is his 4th win here. So, honestly, I don't know how he does it, but he manages to pull a win out the bag every year. I don't know how. Well, we've got Dad here, Gareth. Of course, family-bred horse. What does it mean to a stud all the way from Cardiff here to win at the Royal Welsh? Oh, it's fantastic. He's probably our favourite horse we've bred over the years, I suspect. He's a very mischievous character, friendly character. You can see, loves polo, so big family friend, so over the moon. And Alex, sister here, I'm sure I saw you riding in whilst Kate was in the seas. He's a big family affair here. What does it mean to see your sister winning? Well, I can take all the credit. No, absolutely. She's only sat on him once in her life before today. It worked. Hey, that's all I needed. No, I'm absolutely thrilled. I think 2 years ago we did the gelding class and the mare class that I was riding. I ended up champion. So now it's this tin. She's got to do it this year. Go for champion. No pressure then, Kate. Well, good luck and many, many congratulations to the ringside stud from Cardiff. Yn y gogledd yn rhan ucha'r cylch, mae dosbarth y ceffylau hela yw marchogeth I gesig neu adfeirch dros bedel blwydd ddod. Mae yna rhannu dosbarth fan hyn, a mae hyn ar gyfer y pwysau ysgafn, Rob. Ac mae yn batrwm I rannu y cesig ag adfeirch nawr yn diwy o ran bod nhw yn yr un dosbarth. Bydd wyt ti'n edrych am hyn yw patrwm y ceffyl. Y dosbarth cynt yn yr adran hyn, y cyffylau hela, oedd cyffylau 4 oed. So mae'r babis mas o'r ffordd nawr. Dyle pawb, ta beth wyt ti, dyle rhain trafod un a bihafio un yn fel, dros dim ots os wyt ti, beth wyt ti fel. Ond beth ni'n edrych am hyn, mae rhaid falle egluro, mae yna rhyw 3 dosbarth ar ôl yn yr adran, y cyffylau hela, ond fel o ti'n gweud, y cyffylau ysgafn yw'r rhain. I ddod fe fydd y canolbwys, ac wedyn ar ôl ni yn benni fe fydd y cyffylau trwm. Felly pwysau ysgafn, beth yw pwysau ysgafn? O ran beth maen nhw'n gallu cario hefyd o ran pwysau, ie? Dyna beth yw'r bwrpas, a mae'r trwch y ceffyl yn gallu cario fwy o drwch ar y gefen, gwed. Ond meddwl am y lightweights, fi'n credu mae'r rhain yn cael cario 12 stone, rhywbeth fel yna. A wedyn fe ffeflan wedyn I fod yn fwy o bwysau, a welwn ni bahatrwn ar wahân fyd yn y dosbarth nesaf, ond y cyffylau ysgafn yw'r rhain. Ond ar ôl gweud ni, mae rhaid bod rhain yn cario, mae rhaid bod patrwn a siap yn nhw sy'n tyma fach o drwch. Mae rhaid nhw sefyll lan I fod mas yn hela neu farchogaeth neu carlamu trwy dydd. Rwyt ti'n ffili cael rhywbeth rhy ysgafn sydd bach yn falle yn wan. Ond un beth maen nhw'n edrych am y beirniad bydd
beirniadu ceffylau mewn llaw. Mae rhaid bod digon o asgwrn gyda nhw, trwch o'r gos o dan y benlin. A'r ceffylau ysgafn yn mae eisiau rhyw 8 modfedd, rhywbeth fel yna, o drwch. A fi wedi gweld beirniadu, maen nhw'n dod â tep mesur. Mesur, odyn nhw? Mae rhaid bod digon o asgwrn am y corff. Ife achos bod hwnna'n rhoi sylfaen da wedyn ni i'r ceffyl, bod e'n eitha cadarn? Odi, ie. Yn mynad. Dyna beth yw'r pwrpas yr asgwrn. Ond wrth gwrs, dosbarth dangos yw mae rhaid bod dim gormod o asgwrn. Mae asgwrn cos yn gallu bod yn wahanol, yn fe a fi ddim mewn i hwnna. Mae eisiau dyma bach o quality, mae eisiau bod asgwrn yn flat, ti'n bod. Fel China, gwed. O ie? Fel China, dim fel mug fel China, rhywbeth fel yna. Ydy hwnna'n neud sens i ti? Odi hwnna yn neud synwyr, rhywbeth bach mwy ffein. Rhywbeth bach mwy ffein. Ie, dim bach o siap. Y ddoi sy'n beirniadu'r gystadleuaeth yma, yn beirniadu'r marchogaeth, yw Nathan Arnold. Ie. Ac yn ddifyr iawn, oedd tad Nathan arfer edrych ar goleidi, edrych ar ôl goleidi. Oedd e? Yn ynysoedd y sili oedd. Wel. Ond Nathan ei hunan yn dangos diddordeb y marchogaeth pan yn 12 oed. A wedi bod yn gweithio ym myd y ceffylau ers hynny, ond yn dechrau cystadlu wy'n credu o gwmpas yr 11 oed, felly digon o brofiad. Digon o brofiad. Gyda ge yn y cyfrwy. O, swir, mae hwn yn wedi bod yn gweithio i fenyw enwog iawn. Polly Coles yn dangos ceffylau iddi hi. Ac wedyn fe ath ymlaen o beth wy'n cofio i fod yn bengampwr yn Higsted ac yn sioe ceffyl y flwyddau gyda Cobin. Fe welwn i'r Cobin Saesneg fel maen nhw'n gweud. Mae hwnna'n ddosbarth sy'n gefn ni weld sydd ddod. Ond mae Nathan yn ddyn sydd wedi trafod bob batrwm o geffyl, really. Cyfle lliw, mae digon o brofiad y fe fyna fyd. Ond, mae fe'n un sydd yn enwog iawn, a digon o barch dy bobl am y ffordd mae'r dyn hyn yn reido. Mae'n disgwyl fel bod e ddim yn cael y reid gorau mas o'r ceffyl bach hyn. Mae hwn, tyma bach yn drwm yn ei ben, falle. A Nathan yn gyffod tynnu. Tyma bach i gael tamed o control yma. Wedi ennill digon. Mae Nathan o beth fi'n cofio, mae wedi beirniadu yn y sioe frenhinol 2016, fi'n credu fe nath yr adran dy, fi'n credu, yn do fe? Do, o beth fi'n cofio. So mae fe yn lle bod lawr yn y de y cilch bore yma ar yr un diwrnod. Mae fe yn y gogledd yn beirniadu y cyffylau hela. Y dosbarth am yr anifeiliaid ysgafn. Ac yn cyd-feirniadu gyda Nathan mae Charles Upham yn edrych ar y cyd-ymffurfiad. Mae Charles yn un to. Digon o brofiad o dan gyfrwy gyda Charles. Llangaller yw'r brydfa, y prefix, ond mae Charles yn enwog iawn am magu. A trafod mewn llaw wedi magu digon o anifeiliaid mewn llaw i fy mlaen i gystadleuaeth teulu y Price beth oedd y cydi. Ac wedi bod yn llwyddiannus iawn fyna fyd, so digon o brofiad mewn llaw yn neud y job iawn, beirniadu mewn llaw. A wy'n credu bod yna gydweithio da rhwng y ddoi beirniad yma fyd, yn dysau? Wedi bod, a i weld. Odi am tymod, y dosbarth yr ceffylau hela ifanc, ysgafn, mae hwn yn ddosbarth, un o'r dosbarthu mwyaf wedi gweld yn y sioe hyn, yn credu. Ges ti olwg yn o faint oedd mlaen ti flaen i ni? Oedd 9 fi'n credu yn y dosbarth yma. Digon da. Ambell waith, mae'r adran y ceffylau hela ddim yn llawn iawn. Os reswm penodol am ni? Mae'r beirniad yn gallu achosi penderfyniad. Wrth gwrs, mae hwnna'n holl bwysig. Ond, wi ddim yn gwybod. Achos fe oedd amser oedd y dosbarth hyn yn cynnig qualifier i sioe ceffyl y flwyddyn. Wi ddim yn credu bod nhw yn blwyddyn hyn, ond eto maen nhw still yn tynnu. Wedyn ni'r ddoi feirniad alle sydd wedi tynnu, siwd gymaint. A hwnna'n arwydd o barch i'r beirniad. Odi wir. Nathan, fel ni'n gweld ti flaen i ni, yn gofyn i bob geffyl, a fe yn trafod i wneud yr un siow. Pawb yn cael gofyn i wneud yn sicr yr un beth, fel bod dim gwahaniaeth.
Ac o'n i'n deall bod Nathan a Charles yn nabod I gilydd yn dda iawn, ond eriod wedi cydferniadu, felly mae hwn yn brofiad cynta iddyn nhw fel doi I gael y profiad o gydferniadu, a nhw'n edrych ymlaen yn fawr iawn at gydweithio fyd. Lle gwell gwed, y sioe frenhinol wrth gwrs. Odi, fi'n gwybod mae Nathan sy'n tu flaen 1 awr yn berniadiwr dan gyfrwy, mae fe yn licio rhywbeth sy'n ysgafn yn ei ddwylo, ddim yn tynnu gormod, a mae fe licio rhywbeth sy'n carlamu fyd. Ceffyl hela o dan gyfrwy yw'r adran, a mae gofyn bod y ceffyle'n gallu trafeili a mynd trwy'r dydd. Ac wyt ti'n gallu deall, wrth gwrs, wrth bod yn ysgafn yn dy law, byddi di ddim yn blino wrth mynd gyda nhw trwy dydd, yn dyfe? Ie. Wyt ti'n dibynnu lot ar y ceffyl yn dwi ti dan sefyllfa fel la, a'r stamina. Ie. Mae rhaid bod nhw'n rhwydd ac yn gyffwrddus I reid o. Un beth mae'r ddoi o nhw, fi'n sicr mae'r ddoi o nhw'n edrych am digon o'r asgwr na, o'n i'n trafod yn gynharach. So bydd Nathan, gan ei waith yw trafod nhw o dan gyfrwy, fe geiffau cipolwg, fi'n siŵr, a bydd y ddoi yn cytuno. Os oes ceffyl a dosbarth y cyfle ifanc yw mae rhaid cofio, wrth gwrs, mae yna rhyw minimum o asgwrn I edrych am yn y dosbarth hyn cyn mynd am y pwysau fwyaf sy'n ddod. Ond fe fydd Charles Upham yn sicr yn edrych am ni fel sy'n a digon o asgwrn am ei gorff mewn ffordd. Bod e'n neud synwyr mewn gwirionedd. Bod y patrwn yn... Ie. Ac i'ch atgoffa chi gan bod ni yn edrych ar y dosbarth pwysau ysgafn yn gallu cario hyd at 12 stôn a 7 pwys. Dyna'r gofynion o ran y rheolau. Wel, mae Nathan wedi benni. Mae'r chogaeth y nawdd sy'n tu flaen iddo fe. Cael sgwrs bach. Cael ei anal nôl. Ac yn aml yn rhoi diolch i'r stewardiad hefyd sy'n neud I gwaith mor wych drwy gydoedd o'r wythnos. Holl bwysig. Maen nhw'n neud gwaith y berniad yn llot yn rhwyddach. Os oes i'n gwael y ti, mae'r diwrnod yn mynd I fod yn hir. Mae rai bod e'n brofiad ardderchog I feirniadu fan hyn yn y Prif Gylch. Wedyn ni, wi ddim wedi wneud eto, ond mae fe tipyn o brofiad, wrth gwrs. Fi licio'r to yna. Hint, falle. Mae'r cylch yn rhywbeth sbesial. Mae rhai gweud dim ond i'r adrannau Cymraeg a bobl sy'n dangos y Gymraeg. Pawb yn cytuno bod y maes a'r Prif Gylch yn sbesial iawn. Yn byd y dangos. So fe fydd Charles Upham yn pellterle yn berniadu'r un diwetha mewn llaw. Nathan hefyd sydd yn edrych ar y marchogaeth, yn beirniadu'r marchogaeth, yn brofiadol iawn yn beirniadu fel nes ti sôn, Rob, a hefyd I cael tipyn o brofiad yn beirniadu ar draws y byd. Odi, mae Odi. Di bod yn Australia ac yn ei Affrica. Ac oedd yn crybwyll bod sioe ceffyl y flwyddyn yn ei Affrica yn un o'r uchafbwyntiau o ran I feirniadu. Felly gewn ni weld beth fydd yn digwydd mewn dosbarth sydd wedi bod yn llewyrchus iawn, 9 ohonyn nhw. Ond mwy o waith o flan y ddoi sy'n beirniadu'r gystadleuaeth yma. Nathan Arnold yn edrych ar y marchogaeth a Charles Upham ar cydymffurfiad. Charles Upham, godro oedd y teulu, fi'n siŵr. A fe bunnodd y godro a wneud mwy ar y cyffyle. Ie. Lle fe fwy o arian yn y cyffyle yma, fi ddim yn gwybod. Ond un sydd wedi trafod a magu yn dda iawn, mae Charles Upham. Dyma fe yn yr siwt frown a'r bowler. A dim y dyn sy'n ar skull cap, fel ni'n gweud, Nathan Arnold. Ond mae Charles Upham wedi bod un sy'n enwog yn sefyll meirch I fagu, bobl eraill cael talu I fagu, I croesi gyda'i cesig. A mae dewis da wedi bod yn brydfa Llan Galler dros y blynydde, wedi sefyll ambell I farch enwog iawn, Hazaf a ymlaen, gormod I sŵn am wedyn ni.
Mae'r het I ffwrdd ac yn rhoi... Lle ddech etos? I ni'n dod I ddiwedd y dosbarth yma yn y gogledd yn y Prif Gylch. I ni wedi bod yn mwynhau y dosbarth ar gyfer y ceffylau helaw morchogaeth, y cysig adfyrch dros 4 blwydd o'd, a'r pwysau ysgafn sydd fan hyn. A Owen Griffiths gyda fi'n gwmni, a 9 yn y dosbarth yma sydd yn rhif dechrau iawn. Ydy mae'n rhif digon dechrau, felly gyda'r adron yma'r ceffylau hela, mae wedi rannu mewn I gwahanol bwysau. Wrth gwrs, mae gyda ti'r rhai bach, rhai canol a rhai mawr, ond mae'r gwobrau yn cael eu cyflwyno. Felly'r pwysau ysgafn yw'r dosbarth yma I gesig neu adfyrch yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. A dyna'r freuddwyd I dderbyn yr hosglwm a'r garden goch. Felly ar y brig, mae Fairwood yn eiddo I Charlotte Jane Prosser. A dyna ni ar wen yn gweud cyfrolau. Ie, diwrnod da i'r eiddo yma, Charlotte Jane Prosser, gyda Fairwood. A dwi'n meddwl mae Charlotte Jane Prosser sy'n marchogaeth y ceffyl yma hefyd. Nathan Arnold a Charles Upham wedi bod yn cydweithio ac yn cydfeirniadu. Ac Owen, Nathan a Charles yn nabod I gilydd yn dda iawn, ond heb feirniadu gyda'i gilydd o'r blaen, felly oedd hon yn dipyn o ddornod iddyn nhw. Ie, y ddau, fel ys y sôn, heb feirniadu gyda'i gilydd o'r blaen, ond wedi bwrw trwyddi yn reit gyflym. A'r ddoi yn wylo am yr asgwrn arbennig. Ie, mae hynny'n wir hefyd. Felly, gyda'r ceffylau marchogaeth I nhw yn amlwg, ond gyda ceffylau hela, mae gofyn bod asgwrn yn perthyn iddyn nhw os ydyn nhw am farchogaeth drwy'r dydd, wrth gwrs. A gan gofio y dasg sy'n o'i blaenau nhw fel ceffylau hela. I allu cadw I fynd. Ie, stamina. Digon o egni gadw fynd drwy'r dydd hefyd. The first prize goes to number 1569, Charlotte Jane Prosser's Fairwood, also written by Charlotte. A dyma ni olygfa hyfryd, Charlotte Jane Prosser a Fairwood. Enillydd y dosbarth arbennig yma, y ceffylau hela i'w marchogaeth, pwysau ysgafn, a llon gyferchedau mowr iawn i'r ddeuawd arbennig yma. Fifth prize goes to 1568, Stephen Curtis, for Fun and Glory, written by Helen Wellington. And the sixth prize goes to 1558, Sylwebaeth Gymraeg, Western Rose, and that was written by Sherry Bufton. And we're very grateful to our sponsors of this class, which is RBC Blue Dolphin, and we're very grateful to have a representative from the company here in the room with us today to help us hand out the very well-deserved awards. So now we move on to class 154 in the hunter section. This is the Middleweight show organizing 4 years old for October. Ag ar ôl derbyn y wobr gynta, y drefen wedyn yw mynd draw at Hannah I gael sgwrs fach. Well, Charlotte, you just told me you're out of breath, but you know what? You don't have time to be out of breath. You've got a championship coming up. How are you feeling up there? I just can't believe it. I'm overwhelmed. I nearly got a tear in my eye. That's okay, you're allowed to cry. Not a stranger to being successful here in the main ring. You've been supreme here with the lead reins. But when was the last time you rode in the ring? Oh, God, a good couple of years ago. So nice to be back on. And you've just told me you've only had the horse 6 months and it's only his second show. I think you're doing all right, you know. Yeah, he gave me a lovely ride. He looked after me, that's the main thing. Oh,
Oh, definitely in this main ring. Well, many, many congratulations. Good luck in the championship and enjoy every second. O'n blaenau ni nawr, mae yna resed o gobiau Cymreig tan gyfrwy y cesig sy'n cael y sylw gyda'r dosbarthiadau dros 4 blwydd oed. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, mae Matthew Lawrence yn beirniadu y marchogaeth fel ni'n gweld, ac yn edrych ar y cydymffurfiad Andrew Thomas. Fe ddechreuon ni fi'n credu Owen gyda 30 yn y dosbarth, yn dy fe? Ie, mae hynny'n wir. Mi oedd 'na 30 i ddechrau, i ni lawr bellach i 14. Felly mae'r rheolau yn dweud bod modd i'r beirniad leihau'r nifer i 20 neu i ba bynnag rhif mae'r beirniad eisiau. Felly maen nhw wedi dewis cadw 14 yn y cylch. Felly i'r beirniad Mr Andrew Thomas o Frydfa Caerderwen, ac wedyn yn gwneud y marchogaeth mae gyda ni Mr Matthew Lawrence o Frysta. Ond Mr Andrew Thomas yw'r gŵr bonheddig yma, felly fe sy'n gwneud y cydymffurfiad heddiw. Felly'n wahanol iawn i'r adran ec, mae yna 3 dosbarth gyda'r cobiau Cymreig. Mae gyda'r tir y merch, y cesig a'r adferch hefyd. Felly Matthew Lawrence yw'r gŵr yma. Pam bod y wahaniaeth fyna te? Dwi'n meddwl oherwydd y rhif. Gyda'r adran ec, dwi'n methu cofio'n iawn, ond oedd y nifer yn llai na beth ni'n gweld gyda'r cobiau Cymreig. Mae'r cobiau Cymreig hefyd yn fwy o faint, felly mae angen fwy o le arnyn nhw yn y cylch hefyd. Ond yn draddodiadol mae'r cobiau Cymreig yn fwy poblogaidd, felly oherwydd bod yna fwy o nifer, mae rhaid rhannu'r dosbarthiadau mewn i 3 wedyn. O'n i'n gweld Andrew Thomas gynne sydd yn edrych ar y cydymffurfiad o ran y feirniadaeth, ac Olin Ebwy, ac yn gweithio i'r gwasanaeth iechyd, ac yn gweithio yn arbennig yn y gymuned
gyda phobl sydd yn derbyn gofal lliniarol, felly yn eitha gwahanol i'r hyn ni'n gweld heddi. Ie, mae waith pob dydd yn wahanol iawn i fridio ceffylau, yn dyw e? Ond mae Andrew yn un o'r pobl hynny, mae'n cenhedlaeth gyntaf i gadw ceffylau. Mi nath i dad brynu ceffyl iddo fe, dad a'i fam wrth gwrs, prynu ceffyl iddo fe, rhai blynedd yn ôl bellach, ond mae wedi cael crynlwyddiant gyda'r ceffylau, ond yn aml iawn ti'n gweld gyda'r teuluoedd ceffylau yma, mae llinach i'r ceffylau, mae yna linach i'r pobl hefyd, ond gyda Andrew Thomas, fe yw'r cenhedlaeth gyntaf i gadw ceffylau, ond mae Andrew wedi cael cymaint o lwyddiant yn y sioe frenhinol gyda'r arwerthiannau hefyd. Mae wedi teithio'r byd yn beirniadu, felly mae'n ddileit personol iawn i Andrew. A'i ddoi hen dy cu yn pedoli fyd, felly mi oedd na arwydd falle o ddileit yn y ceffylau nôl yn bell. Ond o'n blaen ni nawr, mae Matthew Lawrence sydd yn beirniadu y marchogaeth a yn dod o Fryste, ddim wedi eni mewn i geffylau, ond oedd gan I fodryb geffyl a wedi dod o fyny. I dad yn gweithio ym myd y blodau. Reit. Yn eitha gwahanol. Gwahanol iawn eto. I beth ni'n gweld fyny. Ond fe ddechreuodd Matthew fynd I weithio yn un ar hugen wy'n credu. Gyda'r ceffylau, a fe weithio I Mark Northam ac yn dechrau cynhyrchu ceffylau. Felly mae yna gysylltiad gyda'r Brydau Cymreig. Dwi'n siŵr oedd Mark Northam yn arfer gweithio I Frydfa Llanarth. Oedd y magu cobiau Cymreig. Felly mae yna gysylltiad cryf ar Brydau Cymreig trwy Mark Northam. I ni'n gweld Matthew fan hyn yn cael tro bach ar un o'r ceseg. Ac am beth yn benodol fydd Matthew yn wylo amdano fe? Felly fel pob beirniad marchogaeth, mae eisiau sicrhau bod y ceffyl yn symud yn rhwydd, bod y siwrne hynny yn un esmwyth, bod y ceffyl wedyn yn newid o'r cerddediad i'r trotian ac i'r galop yn rhwydd iawn, yn mynd trwy'r gwahanol elfennau yn heb unrhyw ymdrech mewn ffordd. Mae eisiau sicrhau hefyd bod y ceffyl yn ymateb iddo fe a bod yn teimlo'n ddiogel gyda'r ceffyl. Wedi cael tro bach da fe ddim dwi'n credu? Ie, wedi cael tipyn o dro ar y ceffyl yma. Ac yn brofiadol iawn o ran yn beirniadu, di beirniadu yn Australia neu Africa, a cwbl o weithiau fan hyn hefyd yn y sioe frenhinol. A mae fel arfer yn gweud bod y ceffylau hela yn cadw ar flaenau drad wedwn ni, sydd beth mae fel arfer wedi beirniadu yma yn y sioe fawr. Yn arbennig pan mae'r cobiau drws ysa. Felly tipyn o waith o'i flanau fyny, ac mae'n amlwg yn mwynhau pob eiliad. Felly, Mr Matthew Lawrence o Fryste yn y cyfrwy, fe yw'r beirniad marchogaeth eleni yn adran y cobiau Cymreig. Felly, mae'r llinell wedi cael ei osod ar hyn o bryd, mae'n 14 o gyffylau yn y cylch o hyd. Mi oedd na rhyw 30 I ddechrau. Y ddau feirniad, Mr Andrew Thomas a Matthew Lawrence, wedi danfon I 16 ohonyn nhw allan. Maen nhw wedi cael eu tynnu fewn ar yr olwg gyntaf. Felly mae'r ddau feirniad nawr yn talu golwg manylach ar y cyffylau unigol. Bydd y ddau feirniad wedyn yn gosod marc, ac wedyn fydd y ddau farc hynny yn cael ei gyfuno I gwneud marc terfynol, a mi fydd y cyffylau yn cael ei gosod yn seiliedig ar y marc terfynol. Pa mor anodd wyt ti'n credu yw hi I feirniadu marchogaeth a chofio nôl i'r un cynta? A cymharu. Ie, felly dyna yw'r pwrpas o rhoi marc. Pan mae gyda ti cymaint o gyffylau yn y cylch, mae'n anodd cofio sut nath pob un ceffyl perfformio. Felly, trwy rhoi marc, mae gofyn bod ti'n defnyddio'r marciau hynny'n gywir. Mae ti defnyddio'r o'r gwylod i'r top o ran y rhifau. Oherwydd y danger yw, os wyt ti'n defnyddio rhifau sy'n agos iawn I gilydd, ti'n mynd orffen fyny gyda
sawl ceffyl gyda'r un marc yn y pen draw, felly mae gofyn bod ti'n gallu defnyddio'r marciau yn gywir. Gyda Matthew mae wedi beirniadu cryn dipyn ar hyd y blynydde, felly mae yn ymwybodol iawn o hynny. Felly byddwn ni'n disgwyl gweld, bydd y marciau hynny'n cael eu cyhoeddi ar ddiwedd y sioe hefyd, felly mae modd i'r unigolion, y perchnogion, yr rheini sydd yn marchogaeth y cyffylau, weld y marciau mae'r cyffylau mae wedi cael. Yr un peth i Mr Andrew Thomas, y beirniad y cyd yn ffurfiaeth, fydd e'n gosod marc hefyd allan o 50 i pob un anifel. A wedyn ar ddiwedd y dydd, os fydd na 2 geffyl ar un marc, y marc y ceffyl sydd ar marchogaeth gorau fydd yn cario'r dydd. Mae Sio'n anodd bod y cynta'n dwi, a le wyt ti'n gosod e. Le wyt ti'n gosod e. Le wyt ti'n pitcho fe. Ie, mae hynny'n hollol wir. Gyda phrofiad, wrth gwrs, wyt ti'n dod i wybod yn iawn ble bosib bod nhw'n marcio'r cynta yn y canol yn rhywle, ac wedyn yn defnyddio'r un cynta hynny wedyn i farcio i fyny ac i lawr. Ond bydd y 2 feirniad yma, yn ei meddwl, mi fydd gyda nhw syniad o'r hyn maen nhw'n i gyfri'n berffaith, ac mi fyddan nhw'n marcio'r ceffylau yma wedyn trwy gymaru gyda'r ceffyl perffaith yn ei meddwl nhw. Felly, pe byddan nhw'n penderfynu bod y symuniad ddim yn gywir, o bosib fyddan nhw'n tynnu 5 marc. Os nhw'n sylwi bod y gynffon yn rhy isel, o bosib fyddan nhw'n tynnu rhyw 3 marc. Ond mae pob un beirniad a hawl i gwneud y marciau fyny ei hun. Felly, Mr Matthew Lawrence, beirniad y dan gyfrwy, beth sy'n gwneud y marchogaeth eleni. Yng nghysgod cloc enwog tŵr Sir Benfro, mae dosbarth y pwysau canolig i'r cesig a'r adfeirch dros 4 blwydd oed. Yn categori y ceffylau hela yw marchogaeth. 2 yn beirniadu, Nathan Arnold, yn ni'n gweld yn beirniadu y marchogaeth, a Charles Upham yn edrych ar y cyd-ymffurfiad. Ac wrth gwrs, nid yn unig i ni'n edrych ar fel bydde Nathan shwt mae'r ceffyl yn teimlo, shwt mae'n symud, ond mae cyflwyniad y ceffyl yn bwysig, shwt mae'n cael ei baratoi o ran y mwng. Ie, mae hynny'n wir. Felly, Nathan Arnold fydd yn edrych ar y marchogaeth, fel nes i sôn, a wedyn mae gyda ti Charles Upham wedyn, fe sydd yn edrych ar y ffordd mae'r ceffyl wedi cael ei roi at ei gilydd, sicrhau bod yr cymalau yn gywir, bod y ceffyl yn symud yn gywir, bod y pictiwr yn gywir. Felly, fe sy'n edrych ar y cyd-ymffurfiad. Wedyn, fel wnaethon ni sôn, Nathan Arnold, y gŵr yma sydd yn neidio ar y ceffyl yma, fe sydd wedyn yn sicrhau bod y ceffyl yn gywir pa mae yn marchogaeth, bod y ceffyl yn ymateb yn dda, yn mynd o'r cerddediad i'r trot yn gywir, a bod y newid gears yn llyfn, ynddo fe, fel wnaethon ni sôn yn gynharach. O'n i'n darllen hefyd yn ddiddorol pam maen nhw yn mynd i'r cylch casglu, bod 'na ambell i beth sydd ddim i fod yn y cylch casglu. Dim unrhyw beth i gadw nhw'n gynnes, dim unrhyw ddilledyn, bod e yn rhyw fath o le mae pawb yn gyfartal i ddechrau yn dos, pan maen nhw'n dod mewn i'r cylch. Ie, mae hynny
i sicrhau bod y gystadleuaeth yn deg yn dywe, bod nhw gyd yn cael eu trin yr un ffordd, bod na ddim manteision i ambell i geffyl i gymaru ar llall. Beth am hefyd yr elfen o ormod o bwysau gor-dewdra yn y byd cyffylech? Dwi ti'n eisiau gormod o beth na gwyt? Na, mae hynny'n gywir. I ti'n gweld hynny'n aml iawn gyda'r cyffylech sy'n cael ei arddangos mewn sioe. Mae gor-dewdra wedi bod yn beth sydd wedi bod yn y wasg yn amlwg iawn. Gyda'r cyffyle yma, cyffyle hela un nhw, felly mae gofyn i'r cyffyle yma wneud swydd hefyd. Os oes gyda ti geffyl hela sydd yn rhydew, wel, fydd e ddim yn medru cario ti drwy'r dydd yn dda iawn. Felly, mae'n bwysig iawn bod y cyffyle yma ddim yn ordew. Y broblem yw, gyda cyffyle sioe, mae'n y dueddiad wedi bod dros y blynydde lle maen nhw wedi cael ei gorfwydo mwyn ennill sioe. Ac wedyn, yn aml iawn, ti'n gweld y cyffyle yma, mae cymalau nhw'n mynd, mae esgir nhw'n mynd yn anghywir hefyd. Felly, oherwydd yr holl sylw sydd wedi bod yn y wasg, dwi'n meddwl bod pobl wedi bodloni i dynnu peth o'r ffat bant ohonyn nhw mwyn sicrhau bod y cyffyle yma'n para'n hyrach. Pan ni'n meddwl am y pwysau canolig, maen nhw'n gallu bod yn ddigon cryf i gario 12 stôn o ran pwysau, ie? Ie, bach dros, rhwng 12 stôn, rhwng 12 a 14 stôn, a maen nhw fel arfer i fyny i 16.3 llaw o ran taldra wedyn. A mae mesur yr asgwrn yn bwysig o ran modfeddi? Ie, maint yr asgwrn. A Nathan Arnold yn paratoi i barhau a'i waith yn beirniadu'r marchogaeth. Felly, mae gyda ti gesig yn y dosbarth yma yn ogystal â'r adferch hefyd. Yr un march, wrth gwrs, does dim modd i'r merch gysadlu yn y dosbarthiadau yma. Felly, i ni ar y dosbarth pwysau canolig ar hyn o bryd. Mae gyda ni un dosbarth ar ôl wedyn yn dilyn hwn, sef y pwysau trwm, cyn fyddwn ni'n symud ymlaen wedyn i'r bencampwriaeth yn adran yr cyffyle hela i'w marchogaeth. A mae'r cyffyle dal dy ti, Owen? Dim cyffyle hela, ond mae gyda fi adran A, gyda fi 10 o adran A, a wedyn mae gyda'r teulu Cobiau Cymreig yn ogystal â adran ec hefyd. Ti'n dangos y gwbl wythnos hyn? Felly mae gyda fi adran A fori, fel mae'n digwydd bod. Gyda fi eboles yn cael ei arddangos yn nosbarth yr ebolesu blwyddi adran A. Felly dwi'n meddwl bod i yma. Mae'n fenyw enw Sam yn arddangos i fi, sydd wedi bodloni gwneud. Felly gen i weld siwr neithi bod y fori. Bach o nerfe neu ti wedi dod dros ni erbyn ni? Na, dwi'n meddwl gyda Sam ar nerfe. Hi sy'n arddangos i fi, felly na beth sy'n braf pan ti'n cael rhywun all i ddangos. Sy'n eisiau di boen i ti nerfe o gwbl. Na. Faint o waith paratoi fydde di bod ar gyfer y dosbarth yma o ran heddiw i'n meddwl nawr? Nid yr misiodd yn paratoi lan, ond i'w cael nhw'n barod. Ie, gyda'r cyffyle hela yma, mae llawer o'r rhain yn cael ei defnyddio fel cyffyle hela hefyd, felly maen nhw'n cael ei hyfforddi trwy hela, wrth gwrs. Mae llawer ohonyn nhw'n cysadu mewn llawer o sioeau hefyd. Bydd gyda'r cyffyle hela, mae gofyn bod ti'n cadw nhw fewn dros y geia. Ti'n mynd i gadael y cyffyle hela allan yn rhwydd iawn. Mae'r tywydd yn ormod iddyn nhw. Gyda'r adran a'r Cobiau Cymreig, ti'n gadael nhw mas dros y geia yn ddigon hawdd. Ond byddwn ni'n gweud bod yr cyffyle hela bach fwy delicate o bosib. Felly mae yna dipyn o waith yn perthyn i'r cyffyle yma. Wyt ti'n goffod i pedoli nhw'n gyson hefyd. Wyt ti'n goffod cadw nhw mewn gwaith. Felly, ie, mae yna dipyn o waith yn perthyn i'r cyffyle yma i gael nhw'n barod gyfer y sioe.
A dornod y sioe wedyn, mae hwnnw'n dechrau'n gynnar iawn. Ie, bydd llawer o ceffylau yma wedi teithio i fyny o bosib disadw neu ddoi. Mae'r ceffylau hela ond arno heddi. Bosib bydd rhai o'r rhain yn mynd ymlaen wedyn i sioe eraill erbyn diwedd wrthnos. Rhai o'n nhw ddim yn amlwg hefyd, ond mae llawer o ceffylau yma, maen nhw'n cysadlu am docyn i sioe ceffyl y flwyddyn, felly maen nhw'n mynd o sioe i sioe i ceisio cael y tocyn hynny i sioe ceffyl y flwyddyn. Ti wedi cael y cyfle fynd i sioe ceffyl y flwyddyn? Na, dim eto yn ffodus, na. Na. Ar y rhestr? Ar y rhestr, ie. And Mr. Andy Thomas is judging the confirmation. 50 points for each. We'll round the end together to give the overall score for each horse. Llynydd yn Arnold yn parhau ei waith yn beirniadu'r marchogaeth. Thanks for sponsorship of this section by Gun Johannesson of Furholstad and Randon in Sweden. That's class 145, just with Welsh top mare, registered 4 years old or over. Mae'n ffenest siop wych yn dywir wythnos yma i gyffylau os brydwyr yn edrych yn bobl i brynu. Ie, mae hynny'n wir. Gyda llawer o ceffylau yma, mae pobl wedi prynu nhw i gysadlu yn amlwg, felly mae llawer ohonyn nhw ddim ar werth. Ond yn aml iawn, gyda'r adrannau Cymreig yn enwedig, os mae gyda ti geffyl sy'n ennill, mae'n adio gwerth wedyn i llinach y ceffyl yna. So bosib felly di werthu ceffyl ar gefen yr enillydd, os yw hynny'n gwneud synwyr. Felly, yn aml iawn, dyw'r ceffylau sy'n ennill yma ddim yn cael ei gwerthu, ond mae'n adio gwerth i'r llinach sydd gyda ti adre. Anna pam y cymaint o bobl yn rhoi pwys ar gystadlu yn y sioe fawr. Yn y sioe frenhinol, mae pawb eisiau enillydd, ond mae pawb eisiau magu enillydd hefyd. Felly, dwi ddim ond yn fater o ennill yn y sioe frenhinol, mae'n fater o magu ceffylau genedlaethau a cael y cenedlaethau hynny wedyn i ennill dro ar ôl tro. Mae'n dangos wedyn bod gyda ti gysondeb yn dy frydfa di, a mae hynny wedyn yn help pan wyt ti eisiau gwerthu nhw i draws y byd. Mae yna bobl o Australia yma, pobl o Australia wedi ennill yma yn y gorffennol hefyd. Felly, mae ennill yn y sioe frenhinol yn meddwl llawer i bobl oherwydd y cysylltiad hanesyddol hynny gyda'i teuluoedd a teuluoedd y ceffylau hefyd. Wy'n credu mai Frank's Diamond Geezer welwn ni fan hyn. Matthew Lawrence, beirniad y marchogaeth yn adran y copiau Cymreig dan gyfrwy, dosbarth y cesig sydd gyda ni ar hyn o bryd. I ni wedi gweld dosbarth yr adferch yn gynharach, a mae gyda ni dosbarth y merch i ddilyn hefyd, ond dosbarth y cesig yn y cylch ar hyn o bryd. Rhyw 14 ar ôl yn y cylch. Dwi'n meddwl bod yna rhyw 30 wedi cyflwyno ei hun o flaen y ddau feirniad i ddechrau, ond y ddau feirniad wedi penderfynu cadw 14 yn y cylch. A mwy o bobl yn casglu o gwmpas y Prif Gylch. Ie, fel mae'r dydd yn mynd i flaen, mae yna fwy a fwy o bobl yn cyrraedd. Bosib bod llawer o nhw wedi bod yn cysadlu peth cyntaf, ac erbyn hyn yn cael amser i wylio. A mae yna ddiddordeb mawr o dros y byd yn yr wythnos yma, yn y gwahanol gystadlaethau gyda'r bridiau, yn dys e? Ie, dwi'n meddwl mae'r bridiau Cymreig sy'n denu'r holl bobl, neu'r mwyafrif o'r bobl hynny oherwydd mae gyda ti pobl o America, Australia, dros y byd i gyd yn dod i weld y bridiau Cymreig. Rhai nhw eisiau prynu, rhai nhw ond eisiau gweld beth yw'r cyffylau fel. Pobl o bosib o'r Amerig wedi prynu adran A neu adran Ec yn y gorffennol.
ac eisiau dod draw i'r wlad yma i weld beth mae fel i cael bod yn y sioe frenhinol. Pam bod y bryd Cymreig wedi dal dychymyg gymaint? Ie, dwi'n meddwl bod hwnna'n gwestiwn da, a dwi'n meddwl bod hwnna ateb syml iddo fe, i fod yn hollol onest y ti. Yn amlwg, mae'n fryd unigryw, yn dyw e, mae'n ddeniadol iawn, mae'n hawdd iawn i'w hyfforddi. Gyda'r ceffylau Cymreig hefyd, wyt ti dechrau bant gyda'r adran A, sef y rai lleia, sydd yn ddelfrydol gyfer plant, a wedyn fel wyt ti'n mynd i fyny wedyn o ran maint, maen nhw'n fwy ddelfrydol ar gyfer oedolion. Felly mae'r brydau Cymreig yn medru cadw teulu cyfan yn hapus. Felly ti'n dechrau bant gyda'r adran A, maen nhw'n ddeniadol tu hwnt, maen nhw'n unigryw iawn, a mae yna ddyleit ynddyn nhw ar draws y byd. Pam hynny, lle ddim gweithio ti'n hollol, ond yn sicr mae yna rhywbeth am y bryd sy'n denu pobl ar draws y byd. Mae yna rhywbeth pert iawn am adran A, does e? Ie, mae hynny'n hollol wir. A yn sicr mae'n fryd sy'n denu sylw'r byd, oherwydd bod e mor unigryw. Wy'n credu fan hyn, mae pen sawel Miss Middleton, neu fe Anna Marie Chester, allan o'r march Victoria Montgomery a'r gaseg Gwendraeth Sally. Ac yn ni'n dod i ddiwedd y cystadlu a'r beirniadu unigol fan hyn yn y de. Ie, dwi'n meddwl mae hon ydy'r gaseg ddiwetha. Dwi'n meddwl bod Andrew wedi cwblhau i waith o ran marcio'r cesig o ran ei cydymffurfiaeth. Mae yna bartneriaeth dda wedi bod rhwng Andrew a Matthew, yn dys e? Ydy, mae hynny'n hollol wir, ond yn amlwg iawn maen nhw'n barnu yn unigol wedyn o fewn y gysadleuaeth, felly Matthew ond yn edrych ar y marchogaeth, Andrew wedyn ar y llaw arall ond yn edrych ar y cydymffurfiaeth, felly dyn nhw ddim wedi bod yn trafod gyda'i gilydd pan yn gwneud y beirniadu unigol, a mae'r ddau wedyn wedi rhoi marc unigol allan o 50 i bob un o'r ceffylau yma sydd yn y cylch. Y pawb a'i gryw yn dos gyda'r bagiau tac. Ie, wir, ie. Felly Anna Chester yn y marchogaeth ceffylau, Matthew yn cerdded nôl. Yn dipyn o waith yn dweud eisiau dŵr fi'n credu. Eisiau dŵr, ie. Gwaith ychydig, ie. Cytuno. Felly yn rhoi'r marc i'r steward, bydd y steward yn cofnodi'r marc hynny, a wedyn bydd nhw'n cyfuno'r ddau farc, a wedyn bydd nhw'n cael ei gosod yn seiliedig ar y marc terfynol. Miss Andrew Thomas wedi cwblhau ei waith o fewn y dosbarth yma. Andrew wedi ennill 10 gwaith yn y gorffennol fan hyn yn y sioe frenhinol. Nawr, fi'n credu bod y rhosglymau mas. Nawr, mae'r rhosglymau mas, mae yna gerdded pwrpasol iawn fan hyn, gyda un o stewardiad. Llun ar fi'n darganfod pwy fydd yn ennill y dosbarth yma'r cesig 4 blwyddod a throsodd gyda'r adran dy tan gyfrwy. A nychu ddeuawd sydd wedi bod yn gweithio'n hynod o galed trwy'r bore. Matthew Lawrence yn beirniadu'r marchogaeth. Oedd e'n gofyn am ddŵr gynned oedd e. Ie. Ac Andrew Thomas yn edrych ar y cydymffurfiad. Felly, eiliad bwysig iawn yn y cylch ar y bryd. Y ddau steward yn cyfuno'r marciau, yn trosglwyddio'r marciau nôl ac ymlaen, er mwyn sicrhau bod y marciau hynny yn gywir, a bod y cyffylau yn cael ei gosod yn gywir hefyd. Felly pwysau mawr ar ysgwyddau y ddwy steward yma. Ti'n eisiau cam ysgrifennu dim ar y pwynt ma'n ag i ti? Fi ddim yn gweld cyfrifiannell chwaith. Bosib bydde hynny'n help. Ti'n meddwl, Harald? Wel, maen nhw'n dda gyda maths pen. Byddai bod nhw. Mr Edwin Prosser, y steward, yn y teg goch, yng nghanol y ddau feirniad. Maen nhw wedi bod yn reit gyflym o syried bod yna 14 o farciau i'w cyfuno. Cyn i'r
rhosglymau cael eu cyflwyno, mae rhaid i'r ddau feirniad wedyn arwyddo'r ddogfen hefyd i gytuno bod y marciau'n gywir. A bod nhw'n hapus. Mae hynny'n, ie. A na ti brofiad hefyd sy'r stiwardiad, achos ni wedi sôn tipyn am y profiad sydd gyda'r beirniad, ond mae'r stiwardiad angen bod yn hynod o brofiadol fyd. Yn brofiadol ac yn siarp iawn hefyd. Andrew bosib wedi sylwi ar camgymeriad. Dwi'n mynd siŵr os o gyda fe cyrfifiannell yn ei boced. Na, di ddiwaith Andrew bach. Pwyntio allan ar rhywbeth. Matthew wedyn ddim yn poeni rhyw lawer. Barod i arwyddo unrhyw beth. So ti'n gallu clywed y geiriau'r sgwrsio sy'n digwydd. Ie. A fan hyn, ti'n eisiau neb i off at symud chwaith i ti, os ti fyna yn dy safle ar y ceffyl. Ond ar hyn o bryd mae'r ceffylau wedi cael ei gosod ar yr olwg gynta. Pan byddan nhw'n galw'r ceffylau allan nawr, dyna'r llinell derfynol a dyna'r safle fydd y ceffylau yn cael ei rhoi ynddo. Felly, ar hyn o bryd, gallai bopeth newid, gallai'r un sy'n gyntaf fel lawr i bumed yn ddigon hawdd, a ni wedi gweld hynny yn y gorffennol hefyd. Ond... ni'n meddwl bod y het i ffwrdd. Mor agos. Andrew'n checo eto. Ie. I ni ym munudau ola y beirniadu fan hyn yn y de, yng nghysgod canolfan yr aelodau, yr adran i gesig dros 4 blwydd o'd, dyna chi yw'r sydd wedi gweithio'n hynod o galed trwy'r bore. A'r chwys ar ei dalcen yn profi hynny, yn dywe, Heledd? Ie, Matthew Lawrence yn beirniadu y marchogaeth gyda'r cobiau tan gyfrwy. Ac yn yr het frown gyferbyn a Matthew mae Andrew Thomas wedi bod yn edrych ar y cyd-ymffurfiad. Maen nhw wedi bod wrthi gyda'r stiwardiad yn wneud yn siŵr bod y marcio yn iawn, gan bod y ddoi wrth gwrs yn marcio ar wahân. Y ddau'n marcio yn unigol, yn rhoi marc allan o 50. Y stiwardiad wedyn yn dod ati i gilydd ac yn trosglwyddo'r marciau nôl ac ymlaen, ac wedyn bydden nhw'n cyfuno'r marciau hynny ac yn gosod y ceffylau yn seiliedig ar hynny. Dychmyga curiad calon yr rheini sy'n ar y ceffylau yn aros i glywed. Achos maen nhw yn y linell ar yr olwg gynta ar hyn o bryd. Ie, a wyt ti ddim yn gallu wneud y swydd yma'n gyflym o gwbl. Mae gofyn bod y marciau hynny yn hollol gywir. Mae'r eiliadau yma yn medru troi mewn i munudau hir. Ond os na symud, os na newid, na? Wedi dod lan o'r pedwerydd i'r ail safle. Ie, wir. Mae hwnna'n felys yn dweud pan ti o fewn trwch blewyn ac yna yn mynd lan i'r ail. A'r trydydd yn dod lan bron o gwt y llinell gynta. Felly'n cael ei tynnu o bob cyfeiriad. A dyna sy'n digwydd pan mae'r dau beirniad yn beirniadu ac yn gosod nhw ac yn gosod marc iddyn nhw allan o 50. Ond dyna'r llun terfynol. Ie, wir. Ac oedd hi'n ddosbarth cryf, rhyw 30 i ddechrau. Ie, 30 i ddechrau. Y ddau beirniad wedi penderfynu cadw 14 yn y cylch. Ond, ie, yn ddosbarth cryf iawn. Yr enillydd yma'n emosiynol iawn. Ni'n gallu gweld, tipyn emosiwn wedi bod bwr yma'n barod yn dos e. Oes. A enillydd arall yn emosiynol. Yn amlwg yn meddwl tipyn i'r ferch yma. A wy'n siŵr ti'n gorfod cadw disgybleth, canolbwyntio pan yn cystadlu, ond unwaith mae'r ryddhad yna, mae'r emosiwn yn cael... Ie, mae gyd yn dod mas yn diwe. Felly'r wobr gynta. Pen rheol Darren Gemma yn y safle cynta. A dyna be ti eisiau cael gafel arno fe pan ti'n dod yma i gystadlu yn y sioe frenhinol. Yn eiddo i Jessica Price. Allan o'r march, Bryn Bedw Chariot. A'r gaseg, Bryn Llun Midnight Jewel.
A Jessica Price fyny yn siglo llaw gyda Andrew Thomas sydd wedi bod yn beirniadu'r cyd-ymffurfiad. Jessica Price on Penrhyl Darren Gemma. Second place goes to 1485 and I Savannah Jennings. Yn ail adlais dyma Emily Eiraidd yn eiddo I Savannah Jennings. Ie, a heb yn cofio'r trydydd, Nicola Harrison gyda maes mynach Annwyl. Fourth place, 1492. Gyda Victoria Hunton yn y cyfrwy. Ond diwrnod Jessica Price yw I. Penrhyl Darren Gemma. Fifth place to 1474 and pumed I 1474. Serena Crupp on Llanach Dina. Cyfle I Andrew Thomas i ni gweld fyny yn y siwglwyd sydd wedi bod yn beirniadu'r cyd-ymffurfiad ac oedd Matthew Lawrence o'i flanau yn beirniadu'r marchogaeth gewn nhw brynhawn bach o ymlacio. Yr un sy'n ail wedi cael ei fagu yn Denmark fel mae'n digwydd bod, ond... Thank you very much for showing your appreciation to these horses and riders as they take their lap of honour around the ring. Wel, mae'r carnau yn codi'n uchel a Penrhyl Darren Gemma yn llawn balchder ar ennill yma yn y sioe frenhinol yn 2024 a llongyfarchiadau mowr iawn I Jessica Price. A wonderful display there of Welsh top mares taking their lap of honour in front of the grandstand. Thank you very much for your applause. Diolch yn fawr iawn am ddangos eich cymrydwraeth yna i'r public Cymraeg as we move in o amgylch y clef. Mae'n ddornod i'r teulu cyfan fan hyn yn y sioe yn dwi fel ti'n gweld. Pob oedran. Ydy, mae'n beth y sôn gynharach gyda'r adrannau Cymreig. Mae gyda'r adran A sydd yn ddelfrydol i'r plant, a wedyn mae gyda'r adran B a'r adran E wedyn I blant bosib bach yn hŷn, a wedyn y cobiau Cymreig i'r oedolion. Felly mae'r bridiau Cymreig yn fryd sydd yn ddelfrydol I gyfer y teulu cyfan. I ni gweld yr eisteddle yn llanw. Credu bod ni'n nabod rhywun fyny. Ie, dwi'n meddwl mae teulu'r Atrel sydd ar y stryd. Dwi'n siŵr fydden nhw'n cysadlu ar ddydd Mercher gyda'r cobiau Cymreig. Dwi'n siŵr bod fi wedi gweld yr enwau. Ni'n edrych draw hefyd at ganolfan S4C, ond mae'n dipyn o flwyddyn leni gan bod na ail enw I yn mynd I fod i'r ganolfan. Ie, Helen Jones. Hi yw llywydd cynulliad, dwi'n meddwl. Fel mae'n digwydd, mae hi'n gefnither un hat hefyd. Felly... Pawb yn perthyn i'w gilydd. Felly canolfan 2 Llanilar fyddwn ni'n gweld yn lle canolfan S4C sydd yn mynd I fod yn deyrnged hyfryd. Ie, wir. Second place goes to 1571. Wel, mae Penrhyl Darren Gemma yn sicr wedi lloni'r dorf yn hyn ar ddydd Llun, a mae'n cyfle nawr I ni gael sgwrs bach gyda Hannah. Now, Jess, I know you're really emotional up there. Firstly, llongyfarchiadau mawr I ti. Many, many congratulations on winning the Royal Welsh. I believe the first time this combination have won the Royal Welsh. This is only the second time she's ever come here. So, yeah, I'm absolutely delighted. It's the first flat class I've done of the year as well. Well, you did it well. I think we can safely say you're a professional at it now. What are your plans with this mare now for the rest of the season? She jumps, actually. So we've just started jumping her, which is why she no longer competes in flat classes. So she'll just go back to jumping novice workers. I'm not sure you can retire on this now. I think this mare's got other plans. But many, many congratulations and good luck in the championship later on. Well done.
As the next class enters the main ring within the cob section, I'd like to announce the winner of Special Class 146, the Maes Stud Trophy and Royal Welsh Agricultural Show special event, kindly given by Mr Eric Davis for the best registered Welsh Yn rhan ucha y Prif Gylch, i ni'n edrych ar gystadleuaeth. Y ceffylau hela yw marchogaeth y cesig ar adfyrch dros 4 blwydd oed. I ni wedi cyrraedd y pwysau canolig a ma' 'na ganlyniad gyda ni hefyd. Cardyn goch a'r hosglwm yn saff yn ei le ac yn arwydd bod 'na fuddugoliaeth a bod 'na enillydd. Ac yn mynd â hi, mae Well Park Don Giovanni. Ie wir, Zara Owen, mae hi'n gyfarwydd iawn a ennill yma yn y sioe brenhinol gyda'r adran y ceffylau hela yma. Wedi ennill yma droion yn y gorffennol ac yn mynd ar rhuban. Y rhosglwm goch unwaith yn rhagor lenni yn 2024. Y cyntaf o lawer mwy i ddod, dwi'n siŵr iddi hi. Enw da, Well Park Don Giovanni. Ie wir. A'r y fam wedyn, Generous, a'r tad Hallmark. Siwr wyt ti'n mynd ati wedyn ni i ddewis enw? Yn amlwg mae 'na fridfa i ddechrau. Ie. Gyda rhai o'r ceffylau hela yma, does 'na ddim enw brydfa ar nhw. Enghraifft, mae 'na un ceffyl o'r enw Dr Foster hyd yn oed. Does 'na yr un enw brydfa yn perthyn i'r ceffyl yna. Gyda'r brydiau Cymreig, mi fydd enw'r brydfa yn cael ei roi ar ddechrau enw'r ceffyl. Felly fydd 'na pob ceffyl, fydd y person hynny'n y fagu wedyn, a enw'r frydfa o flaen y ceffyl. Ond gyda'r ceffylau hela, dyw hynny ddim yn wir. Felly mae modd i galw nhw'n unrhyw beth wyt ti eisiau. Ac yn aml iawn yn enwau creadigol iawn. Ie, mae rhai bobl yn greadigol iawn. Mae'n gallu gwneud y swydd o weid y geiriau'n anodd weithiau, dyw i. A meddylia, gyda rhai o'r brydiau Cymreig, mae'r enwau'n Gymreig iawn. Meddylia os o'r rhai o'r ceffylau yn mynd dramor a bod rhaid yn nhw weid Culwch neu Matholwch yn Awstralia er enghraifft. Felly tipyn o waith caled i bobl dramor, yn dyw i. Ie, ond yn dysgu hefyd am ein hanes. Ie, wir. Wel, mae'n ei eiliad i'w thrysori i Zara Owen ac yn derbyn cymeradwyaeth hefyd yma yn y Prif Gylch. Llongyfarchiadau mawr iawn i Well Park Don Giovanni yn ennill y dosbarth yma i'r cesig ar adfyrch dros 4 blwydd oed. Lliw pert. Ie, lliw llath y cwrw ni'n galw hwnna, Heledd. Felly, ti'n gweld rhai nhw'n fwy tywyll na'i gilydd. Mae hynny'n dibynnu a faint o gwrw sy'n nhw a faint o lath yn dyfe. Felly, mae'r defnyddio'r gair llath y cwrw mynd nôl blynydde maith. Ond gyda'r lliw yma, ti'n gallu gael rhai nhw sy'n fwy tywyll a rhai nhw'n fwy golau. Ond yn Saesneg, dyn yw'r lliw yma. Dwi'n meddwl bod y iaith Gymraeg yn fwy creadigol o lawer i gymaru ar Saesneg. Ceffyl yma, yr un lliw eto, ond yn dywyllach yn dywe. Felly mwy o'r cwrw. Mwy o'r cwrw. Felly Northwick Stormtrooper, welson ni. Felly 27 o feirch yn y dosbarth ar hyn o... 27 wedi cofrestru ma'n rhywg dy fi yn y dosbarth yma. Dwi'n yn siŵr faint sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Dipyn mewn, does e? Felly'r cobiau Cymreig dan gyfrwy i dosbarth y merch 4 mlwydd oed a throsodd. Trawiadol fan hyn hefyd yr ran y lliw. Ie, felly lliw melyn, chestnut yn Saesneg, un arall eto chestnut, ond yr un cyntaf, wel, yr un smotyn gwyn arno fe, ar ei ben, dy beth. Felly ni wedi gweld cesig ar adfyrch gyda'r cobiau Cymreig dan gyfrwy.
A ni nawr yn cwblhau'r cysadlu Cobiau Cymreig dan gyfrwy gyda'r merch. Wedyn byddwn ni'n cael yr enillwyr yn dod nôl i gysadlu am y bencampwriaeth. Felly cyfle i'r beirniad cael yr olwg gynta ar y meirch. Ie, mae hynny'n wir. Mae'r ddau feirniad ar hyn o bryd yn trin y thrafod, ac fydd y beirniad yma yn gosod y cyffyle ar yr olwg gynta. Fyddan nhw wedyn yn edrych arnyn nhw'n fanylach, yn unigol, ac wedyn yn rhoi marc yr un iddyn nhw allan o 50, a fydd y ddau farc hynny wedyn yn cael eu cyfuno cyn i'w gosod yn derfynol. Maes mynach Mab y Niwl, newydd yn pasio ni, yn eiddo i Nicola Harrison, allan o'r march maes mynach Free Spirit a'r gaseg maes mynach Cara. Ie, wedi magu yng Ngheredigion, gan Eric Davies a Nicola Davies, o frydfa maes mynach yng Nghribyn. A Nicola Davies yn lais cyfarwydd iawn fan hyn yn y sioe. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Felly tipyn o ferch yn y cylch ar hyn o bryd. Ni'n gweld nhw ar hyn o bryd yn cael ei danfon ar draws y cylch mwyn iddyn nhw newid cyfeiriad. Mae hynny'n sicrhau bod y ceffylau yma'n gallu mynd ar y ddwy ochr. Felly ti'n gweld nhw'n neud y siap 8 yn y cylch. Tipyn o ferch yn y cylch hefyd. Felly 27 wedi cofrestru. A mae'n dipyn o flwyddyn leni, wrth gwrs, gyda y sioe yn dathlu 120 o flynyddoedd. Ie. A dwi wedi gwneud cyfri cyflym, a dwi'n meddwl bod na 19 o ferch yn y cylch ar hyn o bryd, sy'n dipyn o nifer. Ond y ddau feirniad, Andrew Thomas, fe yw beirniad y cydymffurfiaeth, eleni, gyda'r Cobiau Cymreig, a Mr Matthew Lawrence, fe yw beirniad y dan gyfrwy, y marchogaeth. Katie Parry, o Benuwch, ger Tregaron. Dwi'n meddwl mai Trefalion Culwch yw'r ceffyl yma. Ie, yn eiddo i Sonia Smith. O'r march Gwynfaes Culwch a'r gaseg Trefalion Tiger Lily. Y ceffyl yma, Lanley's Dictator, eiddo Nicky Oldershaw. Craignant Express yw'r tad, a Abergyfenni Nutmeg y fam. Felly pan fydd o ran y beirniadu, Matthew Lawrence yn beirniadu yr marchogaeth, fydd e yn cymell nhw i gerdded trot canter a carlam? Neu tynnu nôl fel arfer fyddan nhw'n gofyn i'r cyffyle yma garlamu yn y sioe unigol pan mae'r ddau beirniad gyda'i gilydd. Anamal iawn fyddwn ni'n gweld y beirniad yn cael y cyffyle hynny i garlamu o flaen yr eisteddle. Felly dwi'n meddwl o fewn rhyw eiliadau fyddwn ni'n gweld y cyffyle yma yn carlamu o flaen, felly galop o flaen yr eisteddle. A dyna pam nhw'n cael eu cadw i fyny ar y top ar hyn o bryd. Y cyntaf i ddod rownd yw Trefalion Culwch, dwi'n meddwl, Katie Parry. Mae'r carnen cyflymu yn rhan isa y Prif Gylch fan hyn wrth i ni fwynhau y meirch dros 4 blwydd o'd yng nghystadleuaeth y Cobiau Cymreig tan gyfrwy. A mae'n dipyn o sioe, Owen, ar hyn o bryd, gan bod nhw gyd yn cael y cyfle i garlamu o flaen y brif eisteddle. Ie, a ni'n clywed ambell i floedd o'r eisteddle yn cefnogi'r cyffyle yma'n unigol. Y rhai o'r cyffyle yma'n brofiadol iawn, y rhai eraill o bosib ddim mor brofiadol. Ond pob un ceffyl yn cael y cyfle hynny i roi carlam o flaen yr eisteddle. Mae yn sioe, yn dwi.
Ydy, a y ceffil yma ni'n reit gyfarwydd, dwi'n meddwl mae iddo Nicky Oldershaw yw'r ceffil yma. Y ceffil yma ni'n cael cryn lwyddiant. Ond y ceffylau mwyaf profiadol yn rhoi fwy o garlam na'r rhai amrofiadol. Bron o bod yn gwybod beth sy'n angen. Ie, yn wir. Dwi'n meddwl mae Amy Dyfeini o bosib yw'r fenyw yma. Cwm Tyswg Howell Ddi. Hi nath ennill yma yn adran yr cesig mae'n drwg debu yr cobiau Cymreig dan gyfrwy y llynedd. Ysgwnia os mae hi fydd yn mynd a'i eleni eto. Mae hyn yn gyfle i'r ddoi sy'n beirniadu, sef Andrew Thomas yn edrych ar y cydymffurfiad a Matthew Lawrence yn edrych ar y marchogaeth. Mae'n gyfle i'r ddoi ohonyn nhw i gael cipolwg ar y ceffylau y meirch sydd yn cystadlu. Pob un ohonyn nhw wedi cael y cyfle i gerdded, cael trot canter ac wrth gwrs y carlam ar y diwedd. Ie. A'r ddoi wedi bod yn cydweithio'n arbennig trwy gydol y bore yn dod. Ydy, mae hynny'n wir. A dwi'n meddwl bod nhw wedi dechrau tynnu nhw fewn yn barod. Dwi'n yn siŵr os mae Katie Parry sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Trefalion Culwch, dwi'n meddwl, yw'r ceffil yma. Eiddo Sonia Smith. Y ceffil yma yn frawd fy mae'n digwydd bod i pencampwr mewn llaw y llynedd, y march Gwynfaes hynny. Felly mae'n ddiddorol gweld pencampwyr llynedd a'i teulu agos nhw wedyn yn ennill y marchogaeth eleni. Ond Katie Parry sy'n ar y brig ar hyn o bryd gyda Trefalion Culwch. Ac mae'n dangos pa mor bwysig yw'r olwg gynta a'r cyfle cynta yna i arddangos ar eich gore. Wi'n gwybod bod yna newidiaeth yn mynd i fod, ond mae yna rhywbeth am dal llygad am y tro cynta. Ie, dal llygad am y tro cynta, yr olwg gynta. Mae hynny yn bwysig mewn bob cysylltiad, mae'r olwg gynta yn bwysig. A dwi'n meddwl fydd y ddau feirniad yn cofio'r cyffylau hynny o'r olwg gyntaf hefyd, yn ogystal â pan maen nhw'n i gweld nhw'n unigol. O ran y cydymffurfiaeth, ac Andrew Thomas o Glenebwy fydd yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Gyda'r meirch nawr yr adran de, beth wyt ti'n credu fydd yn hwyl amdano fe'n benodol? Beth yw i ddileu te? Felly mae Andrew yn gyfarwydd iawn y magu cobiau Cymreig, felly bydd gyda fe syniad yn ei ben o geffil delfrydol. Fydd yn cymaru'r cyffylau yma wedyn gyda'r ceffil delfrydol hynny sydd yn ei feddwl ac yn ei marcio nhw trwy gymharu nhw gyda'r ceffil hynny sydd yn ei benne. Mae Andrew wedi cael tipyn o lwyddiant gyda'r cyffylau mewn llaw. Yn bennaf mewn llaw mae e'n arddangos, ond mae'n ambell i geffil o Frydfa Cyderwen wedi wneud yn dda iawn dan gyfrwy hefyd. Ond bridiwr fyddwn ni'n dweud yw Andrew i ddechrau. O'n blaenau ni fan hyn yn y siwdlwyd gole. Ie. A Matthew Lawrence drws nesaf fe yn beirniadu y marchogaeth. A gobeithio rhwng y ddoi ohonyn nhw gewn nhw hyd i'w march delfrydol. Gyda'r cobi hynny, gyda'r... Gyda hynny. Okay.
Beth Simons-Evans sy'n cadw cwmni i fi fan hyn yn y blws o webu ac y ceffylau hela yw marchogaeth a'r pwysau trwm. Ac Beth, rhaid i rhain bod yn addas ar gyfer cario rhywun bach fel fi, bach yn drymach. Yn union, a ddylen nhw i hunain bod yn bach yn drymach wedyn tipyn fwy o asgwr yna rhai na beth welon ni gynne yn yr rhai ysgafn. A chi'n gweld fyna, mae Grey Clover. Mae tipyn o asgwr yna fe. A fer ddau beirniad fyna, Nathan Arnold a Charles Upham wedi joio gyda'i gilydd fi'n siŵr. Ac i fod yn deg, maen nhw wedi bod yn gwenu ac yn i weld y mwynhau trwy'r bore. Odyn, oedd e'n ddiddorol, oedd y ddau yn nabod i gilydd, ac eto byth wedi beirniadu gyda'i gilydd, a maen nhw'n edrych fel sy'n nhw wedi joio mas draw. Wrth gwrs, Nathan yn neud y marchogaeth, ac wedi bod yn y marchogaeth sydd o'n 12 mlwydd oed, ac wedi cael dipyn o brofiad yn beirniadu dros y blynydde, ac yn iste ar gwahanol paneli, ac wedi bod ar panel y BSHA, British Show Horse Association, ers rhyw 15 mlynedd. Mae Grey Clover yn mynd â hi. Y ceffylau hela yw marchogaeth y pwysau trwm, ac 3 yn y dosbarth yma, ond yn haeddiannol iawn o'r wobr gynta, mae Cynthia Higgins. Grey Clover. Rhif 1579 yn y catalog, wrth y manach gild Paul, ac allan o'r gaseg Maid of Lisrow. Ac Beth edrych, mae graen dda arbennig ar Grey Clover edrych yn hynod o dda heddiw. Oes mae fe, a mae fe'n geffil eitha profiadol, mae fe'n ennill yn y cylchyn o blaen, a mae fe hefyd wedi bod eisiau ceffil y flwyddyn, mae wedi cael tipyn o brofiad, mae'n gwybod beth yw ei swydd. A mae'n edrych yn eitha cwl fyna, yn dwi? Chwarae teg. Y riban goch, y rhosglwm holl bwysig yn cael ei cyflwyno i Grey Clover. Ydych chi'n gweld yn union y maint a'r trwch wahanol sydd y fan hyn? Yn osgeiddig iawn. Wel, y beirniad Nathan Arnold. A Charles Upham. Bryd fel Angalef yna. Bryd o tipyn o gyffylau o ansawdd uchel dros ben ar gyfer sioia a hefyd neidio. Llon gyferchiadau gresog i Cynthia Higgins a Grey Clover yn ennill y dosbarth i'r pwysau trwm yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth.
Well, Meg, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations winning the heavyweights here at the Royal Welsh. Sut ti'n teimlo? How are you feeling? Oh, over the moon. I know you haven't ridden this horse well. Win y perchennog sydd gyda fi fan hyn. I chi wedi bod yn neud y hyfforddi a pob dim gatre. Sut ych chi'n teimlo gyda'r canlyniad heddi? Wrth y bodd, achos mae'r fenyw sy'n bia'r ceffil yma, mae'n drenu, mae'n sal ar hyn y bryd, so mae'n ffili bod yma. A mae wedi bod mas blynydde fel steward, a wedi judgeo'r Supreme ar cyn nawr. So gobeithio bod ni'n gwylio o gatre ac yn hapus iawn gyda'r canlyniad. So Cynthia Higgin, this one was for you. A mewn â ni'r pencampwriaeth nawr, te Megan, felly pob lwc i chi a pob lwc i chi win. Diolch. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, mae'r cobiau Cymreig y meirch tan gyfrwy. Ac mae'r dosbarth erbyn hyn, dyn ni tua rhyw hanner ffordd trwedd sy'n ni'n meddwl beth y dosbarth yma i'r meirch. Sa'n ni'n meddwl. Jyst i atgoffa chi dyna'r beiriad Matthew Lawrence, beirniad y marchogaeth, ac maes crofftau Don Juan, dwi'n meddwl, o John Juan, os ydych chi'n... Don Juan. Na ni gwersi Sbeineg heddiw hefyd. Wrth gwrs, ceffil sydd wedi gwneud dipyn o ennill yn y gorffennol wedi cymhwyso eisiau ceffil y flwyddyn. Odi, a wedi cymhwyso i fynd eto Lenny, cwbl o wythnosau yn ôl. Nawr Matthew Lawrence yn... ar gefn Lanley's Express. Maen nhw'n ddau frawd yn y dosbarth, a fi wastad yn ddim yn hollol siŵr. Express a The Dictator. Dyma'r Craignant Express ag allan o'r gaseg Abergavenny Nutmeg. Dau frawd llwyddiannus iawn, a wrth gwrs y frawd arall Lanley's Dictator yn y dosbarth yma hefyd. Ydy. Ceffil yma eto wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde. Wedi cymhwyso sawl gwaith i sioe ceffil y blwyddyn, mae wedi bod fan hyn a wedi cael lle llynedd gath y flwyddyn allan gyda Cesig, a nawr mae wedi dod nôl i'r cylch eleni. Andrew Thomas yn y siwt llwyd. Yn beirniadu'r cydymffurfiad at trefalion Culwch. Yw'r march yma gyda Katy Parry sydd yn gynta ar hyn o bryd. Hi wedi wneud nawr y Katy. Fi'n siŵr fydd hi jyst yn gobeithio fydd hi'n gallu aros fyna. A mae'r ceffil bach yma wedi wneud trip hir i ddod yma. O ble, Beth? O Aberdeen mae hwn wedi dod. Mae wedi ennill y Royal Highland o'r blaen, ond nawr mae'n mynd i gael shot ar ni ennill fan hyn. Lle mae fe'n gwneud trip o ryw 1000 o filltiroedd i gyd i ddod lawr i gystadlu fan hyn heddi. Felly coed newydd Quantum Leap fan hyn. Yn eiddo i Katy Common
wedi dod yr holl ffordd lawr o'r Alban. Yna Andrew Thomas yn edrych ar llwyn Hywel Balls of Fire fyna. Berchnogaeth Amber Ripper. Fy march tymor ffeim yn glori ag allan o'r gaseg llwyn Hywel Superstar. Monohawk the Masterpiece fyna yn mynd i gael ei feirniadu gan y beirniad. Mae hwnnw wedi bod yn gil bencampwr yma o blaen gyda Danny Everett. Mae'n beirniad ni yn dal i edrych fel sef e'n joio. Chwarae te, mae o wedi gwenu trwy gydol y feirniadu bore yma. Mae'r ail waith iddo fe feirniadu cofia yn y dosbarth hyn, yn y cylch hyn. Mae wedi beirniadu yr adfyrch ar adran ec o'r blaen, a nawr yn cael y cyfle i wneud y 3 dosbarth adran dy. Wel, dyna'r 3 sydd ar y brig. Trefadion Culwch yn gynta, llwyn Hywel Balls of Fire, ac y maes Crofter Don Juan. Mae'n dda taw elfen Cymreigedd fydd y beirniad yn edrych amdano yn edrych na Sbeineg fi'n caru. Digon teg. Cafil Bali. Hwn wrth gwrs wedi cael y gil bencampwriaeth llynedd. Ond blaen i ni ar un o bryd Daniel Everett. Oedd hynny yn neud mewn llaw gyda Monohawk Masterpiece a dyma Cafil Bali. Dipyn oed i'r ceffil yma rwan. Wedi cael dipyn o lwyddiant dros y blynydde. Dyma berchnogaeth David Gardner. Felly 2022 gath e'r gil bencampwriaeth felly, y gell llynedd. Wrth y march trefalion Picasso gallan osgwrfa Cherry, a trefalion Picasso wedi bod yn march wedi cynhyrchu anifeilus wneud yn dda iawn yn cysylltiaeth tangyfrwy. Odi, fel sy'r teip ar tymer yn gweithio ar gyfer y jobyn hyn. Hwn wedi ennill yn sioe Royal Windsor o blaen. Ac i weld yn mynd yn dda esgwyth i Matthew Lawrence heddi to. Mr. Nathan Arnold and Mr. Charles Upton make their final deliberations about who is going to be awarded the Champion Hunter of the Royal Welsh 2024. I'm hoping feel the tension in the ring at the moment. Mae sef bod eitha ffit o se i fynd trwy'r 3 dosbarth i gyd. Yn bendant. Fe maes Crofter Don Juan. Wedi cael ei magu lawr gyda berchnogaeth Natasha Hannon wedi cael ei magu wrth gwrs gyda Marilyn Beach lawr yn Bro Morgannwg. Mae eitha diddorol, gafodd e gyrfa eitha llywyrchus fel ceffil ifanc, a wedyn fe dorodd i chos cwbl o flynydde nôl, a nelon ni'n gweld yn y cylch am cwbl o flynydde, a nawr mae wedi dod nôl, a mae'n neis gweld nôl. Eitha nôl llynedd. Erdyl Prince William fan hyn.
Gwynfaes Culwch. Mae'n ddiddorol. Ni'n gweld mwy fi'n credu yn y cylch mewn llaw nag yn y cylch marchogaeth gan Culwch, ac eto mae yna ddau heddi. This year goes to number 1573, Zara Owens, Welsh Don Giovanni, and the winner of our Middleweight Hunter class, and the reserve is awarded to 1569, Charlotte Lynn. Wel, eitha chilled mae Edward Prince William, sy'n i'n meddwl. Dwi'n ma fe heddi. Mae fe hefyd wedi wneud tipyn o ennill dros y blynydde. The stand for you, and let's hear a large cheer and round of applause as the big Lanley's Express circuit of the cael ei arwain gan Amy Devane fyna. Amy wrth gwrs nath gael y bencampwriaeth llynedd, ond nid gyda'r ceffil yma. Ond mae'n gwybod yn iawn beth mae siwr deimlad yw i fod ar y brig. Un 4 Llan, Northwick Stormtrooper wrth y march yn Northwick Bon Jovi, ac rwy'n ei magu gen Ynys Gant a Lisa Breeze, ond am berchnogaeth Elaine Graham. One face. Ac yn awr ni'n symud ymlaen at adran capiau ar gyfer y rhaglygaeth. We now move on to the Wooden Cob class, which is class number 169 on page 239 of your catalogue. And our judges in the section are also going to judge this class for us today, being Mr. Nathan Arnold and Mr. Charles Apple. Wel, canlyniad yn pencampwriaeth i'r ceffylau hela yw marchogaeth, ac dyn ni'n gweld fan hyn beth Zara Owen sydd yn mynd ar bencampwriaeth yn yr adran yma gyda Well Park, Don Giovanni, ac hynny mae Zara wrth gwrs wedi ennill pencampwriaeth yma am yr ail flwyddyn yn olynol. Mae'r ddau hyn wedi ennill bencampwriaeth yma am yr ail flwyddyn yn olynol. Nid just Zara i fod yn dig, mae Zara wedi ennill y sawl gwaith, ond Wel, llongyfarchiadau mawr Zara Owen yn gweithio'n hynod o galed yn cynhyrchu ceffylau, ac Well Park, Don Giovanni yn mynd ar bencampwriaeth yn adran a ceffylau hela yw marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr i Zara Gwyn a Janet Owen o Lanfechain yn hyn Sir Drefaldwyn. Wedyn, gyda ni Charlotte Prosser wedyn yn cael y gil wobr gyda Fairwood.
Fi'n siŵr bydd y ddwy hyn yn falch iawn. Wel Pac Don Giovanni wedi ennill y dosbarth canolig o ran pwysau. A Charlotte Crosse wedi ennill dosbarth yr ei ysgafn. Wel, yn ysgeiddig iawn, Welbank Don Giovanni gyda Zara Owen yn mynd ar bencampwriaeth yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Dyn ni'n awr cydied yn y dosbarth yma i'r meirch tan gyfrwy. Y bencampwri... dosbarth, sori, yn adran y ceffylau y Cobi Cymraeg tan gyfrwy. A Beth, pwy sy'n gyda ni fan hyn? Lanleys The Dictator. Ni wedi gweld Matthew yn marchogaeth Lanleys Express, ei frawd, a nawr ein gweld y Dictator. Geto ceffyl bach hyn wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde yw berchenog a'i fridwr Nicky Aldershaw. Fel arfer nawr yn cael ei farchogaeth gan merch Nicky, Harriet. Lle 2 homebred i Nicky, gyda'i gilydd fel arfer. Yr ceffyl yma gafodd ei farchogaeth gan Amy Devine yn Llundain llynedd. Ddyle fe wybod yn iawn beth yw swydd e. Rhoi amser digon esbwyth a hawdd i Matthew sy'n ei meddwl. Dim ond un ar ôl i feirniadu yn dosbarth yma, 1-5-1-9 Greenwing St David. Wrth y march Berw Ribus ac allan y Bryneglir Molly. Bryneglir Molly wrth gwrs wedi ennill yma yn y gorffennol yn y dosbarthiadau mewn llaw. Ac dymberchnogaeth Molly Mercer. Os na un wedi plesio chi mwy na'r gweddill am fan hyn, Beth, os gennych chi ffefryn? Fi'n credu mae'r rhai sydd wedi tynnu yn y 5-6 cynta wedi mynd yn dda ar pan yn mynd rownd gyda'i gilydd. Ni gyd yn hoffi pethau gwahanol yn di pan ni'n gweld nhw'n di sefyll o'n blaenau. Mae dy fi tyn bach o soft spot ar gyfer y ceffyl sy'n trydydd. Wedi wneud cystel dros y blynydde, a mae'n geffyl mor addfwyn. Ond nid fi sy'n berniadu, a falle wrth berniadu, falle fydden ni'n neud yn wahanol, ond fydden ni'n hoffi weld yn neud yn dda to, achos fi'n credu bod yn geffyl mor addfwyn, mae'n heiddi. Pob llwyddiant. Beth amdano ti?
Dwi'n eitha licio'r... Wel, i fod yn onest, ys y tri cyntaf, os ni'n hapus iawn efo bob un ohonyn nhw, i fod yn onest. Wedi mynd yn dda. Ac mae'n anodd o fan hyn, dyn ni yn yr eisteddle, bod gen ni seti'r gore fan hyn yn y sioe, mae'r beirni'r cyd-ymffurf Andrew Thomas wedi bod yn agos iawn atyn nhw cael gweld peth yn tyfe. pob un o'i rhinweddau y gwendidau. Ac yr un peth a Matthew Lawrence hefyd, y teimlad ydi ond Wel, na'r teimlad peth, i farchogaeth y cyffylau. Fi di moyn iste ar yr ail. Olygfa hyfryd o'r blwch sylwebu. Dyma'r meirch yn adran y cobiau Cymreig tan gyfrwy. Ydw i, David Oliver a Beth Simons-Evans wedi bod cael y fraint o wylio'r dosbarthiadau yma. Y beirniad yn blaenau Matthew Lawrence sydd wedi bod yn gwneud y marchogaeth. Ac sawl march dda fan hyn yn cystadlu. Ac wrth Beth, wyt ti wedi bod yn y cylch yma'n cystadlu yn y cystadlaethau yma sawl tro dros y blynydde. Sut teimlad ydi o i fod yn iste yn fan hyn yn gwylio? Gyna rwyt ti'n gallu cystadlu Lenny wrth gwrs? Na, fi ddim yn gallu Lenny. Y tro cynta ers rhyw 20 mlynedd fi heb di marchogaeth yma. Lle mae'n deimlo'n od meddwl na fyddai yn y cylch o gwbl wythnos hyn. Ond fel am ai. Wel, dyna'r ail, y trydydd a'r pedwerydd ar hyn y bryd. Llwyn Howell Balls of Fire yn ail. Monohawk Masterpiece yn drydydd ac Maes Crofter Don Juan yn bedwerydd. Wrth gwrs, heb anghofio ri sydd yn y safle gyntaf, dyna ni yn gweld Trefalion Culwch. Gyda Katy Parry. Ac mae'n debyg bod y stiwardiaid yn cyfru'r marciau. I gael gweld pwy sydd yn mynd ar wobr gyntaf. Hwn yw'r amser weithau fi. Ond wedyn os ydych chi yn eistedd ar y brig. Ie. Mae fe'n deimlad ofnadwy eistedd ar y brig a croesi bysedd a gobeithio bod chi'n mynd i aros fyna. Ond fi'n joio y rhan lle ni'n gallu cystadlu a gwneud yn rhan, ond yr eistedd ar ôl ni ag aros i wybod os chi wedi gwneud digon, mae hwnna'n boenus. Sut teimlad ydi o wrth i chi gwylio'r beirniad yn mynd rownd ar eich ceffil? Mae dau beth fi'n meddwl. Chi'n edrych mas amdani nhw'n edrych ar y ceffil, achos wedyn chi'n meddwl, fi wedi denu llygarau, a mae hwnna'n gret os yw pethau'n mynd yn iawn, ac os nag yw pethau'n mynd yn iawn, chi'n meddwl, please edrychwch bant. A hefyd weithiau wedyn, os nag nhw'n edrych yn ddigon aml, chi'n meddwl, wel, edrychwch arna i. A weithiau mae hwnna'n gallu bod yn ddau beth. Mae nhw'n eillai yn hoffi chi ddigon bod nhw'n gwybod yn iawn bod nhw'n moyn chi, neu bod nhw'n mynd hoffi chi o gwbl. Andrew a Matthew wrth i bodd yn trafod yn cael bach o sport i weld. Maen nhw dal yn gwenu ac yn chwerthin gyda gilydd, so fydden ni'n meddwl bod nhw wedi bod yn gytun o blaen. Wrth gwrs yn dilyn y dosbarth yma fydd pencampwriaeth yr adran i'r Copi Cymreig tan gyfrwy, lle fydd y cyntaf a'r ail o'r tri dosbarth. Yr adferch, y cesig a'r meirch yn cystadlu am y prif wobr yn yr adran. Mae'n deimlad od gweld y Rosette. Fi'n teimlo'n nerfus dros dyn nhw. A fi'n gwybod os fydden ni'n ystod yna, fydden ni'n teimlo wath byth. Wel, dyma'r stiwards Edwin Prosser yn galw nhw'n agosach. Ac Edwin fydd ar y dasg o gweiddi'r rhifau allan, ac mae'n debyg bod Trefalion Culwch wedi aros ar y brig. Katy Parry. Fi wrth i bod fyna. Sa'n credu bod Katy wedi ennill yn yr cylch hyn o blaen. Ac yn ail, Llwyn Howell Balls of Fire yn aros yn ail. A Maes Crofter Don Juan yn dylan i drydydd. Monohawk Masterpiece yn bedwerydd a wedi bod yn y ceffil arbennig dros y blynydde. Odi, mae wedi ennill y dosbarth hyn o blaen. Mae wedi cael sawl safle. A yn credu coed newydd Quantum Leap fyna'n bumed wedi dod yr holl ffordd o'r Alban.
Wel, golygfa hyfryd y meirch tan gyfrwy yn adran y cobiau Cymreig ac llongyfachiadau mawr i Trefalion Culhwch sydd yn mynd ar wobr gynta yn y dosbarth. Katie Parry, a Deigrin a Polo Fall. Be ydyn ni? Fferin neu? Be gen ni? Loshin, Polo fi'n credu. Yna ni. Wel, llongyfachiadau mawr Andrew Thomas y beirniad yn tywys y noddwraig i gyflwyno'r rhosglymau. Yr Iban Goch i Trefalion Culhwch a Katie Parry. We have our results for class 147. The Welsh Gostanion registered 4 years old or over. Felly, dyma cynnyliadau ar dosbarth 1-4-7 sydd newydd dod i fewn. Yn gyntaf, 1-5-2-8. First place goes to 1528, Sonia Smith, with Trefalion Culhwch. Second place goes to 1525, Rai i 1-5-2-5, Amber Ripper on Llyn Hywel Ball Fire. Third place to 1516 and trydydd i 1516, Natasha Chan on Maes Proctor Don Juan. Fourth place goes to 1510 and pedwerydd i 1510, Daniel Everett on Monahawk Masterpiece. Fifth place, 1507 and pumed i 1507, Katie Common on Coed Newydd Quantum Leap. And sixth place to 1522 and chweched i 1522, Nikki Aldershaw on Larnley Express. Felly llongyfachiadau mawr I chi gyd am cynnyliadau yna yn dosbarth 1-4-7. We also have special class 148 being presented. The Mrs. HS Price Perpetual Cap and Royal Welsh Agricultural Show Special Rosette for the best registered Welsh Cob Stallion shown in the saddle. The Society acknowledges with thanks the sponsorship for this section, and we have Dawn Johansson of British Southern Riding Sweden joining us here today. Please do give a very warm appreciation to your winners and riders there in the Middleweight as they take their left of honour. Llongyfachiadau enfawr I Katie Parry Evans yn dathlu o flaen yr eisteddle yn marchogaeth Trefalion Culhwch ar rhan y perchenog Sonia Smith. As the stallion cobs take their last lap around the main ring, please do show appreciation. I know how much the riders and the breeders appreciate your cheer and your applause as they pass. Definitely.
Andrew Thomas y beiriad, wrth gwrs, wedi bod yn uniadu'r cydymffurfiad yn adran y Cofiau Cymreig tan gyfrwy. Fydden ni'n symud ymlaen at y bencampwriaeth nesaf, lle fydd y rhai oedd yn gyntaf ac yn ail yn y dosbarthiadau i'r adferch cesig a'r merch gyda nôl i gystadlu am y prif wobr yn yr adran. A fydden ni'n edrych ymlaen i mae Katie Parry-Evans gyda Hannah ni yng ngornel y cylch a gawn ni gair bach efo'r enillydd. So, Katie, I do happen to know you very well. We're from the same area. I know how much hard work this horse has given you. Sut wyt ti'n teimlo? Oh my god, literally, mental. Mae Sonia'n perchen a mae hi wedi bryd o cob ma, so yeah, mae'n real special moment i ni gyd. Wel, fi'n gallu gweld bod ti'n really emosiynol. Fi ddim yn gweld yn aml gyda ti, Katie. Sonia, can you put into words how it feels to have a homebred with a very close friend riding your horse for you at the Royal Welsh? It's my absolute dream come true. All I ever wanted to was Katie and Killip to win the Royal Welsh under saddle. I'm so happy, I'm so proud of them both. Well, I think there'll be a few champagne corks popping later on, but I'm not going to keep you. You have the championship. Good luck. Diolch yn fawr iawn i ti. Edward and his wife Roz have enjoyed sponsorship of written cobs over the past 50 years and look forward to the days when Welsh-bred cobs are larger typically qualify and enter this prestigious class and qualify for the Horses of the Year show. Edward and Roz would like to express their thanks for the support of the Royal Welsh International Show sponsorship staff who all make sure that they deliver us from home and abroad and they do welcome. So we'd just like to thank Mr. and Mrs. Edward Harris for their sponsorship today. We need to have a good band here to present the awards. Can you advise you? Uchafbwynt cystadlu yn adran y Cofiau Cymreig tan gyfrwy pencampwriaeth yr adran yma ac yn gwylio'r cyfan a wedi bod yn gwylio'r dosbarthiadau i gyd gyda fi bore yma mae Beth Simons-Evans. Beth, 6 yn cystadlu y gynta a'r ail o'r naill dosbarth. Be fydd y drefn, be fydd yn digwydd, sut fydd hwn yn chwarae allan?
bydde'r un peth a dosbarth mewn ffordd, hynny yw fyddan nhw gyd mynd rownd gyda gilydd, cerdded, trotian, cantro, mynd am garlam fach, a wedyn fyddan nhw gyd yn sefyll yn y canol, fel bod y beirniad yn gallu edrych drostyn nhw to, gyda'i gilydd, trafod tyn bach, a wedyn fyddan nhw'n tynnu mlaen dau wedyn, y pencampwr a'r gil pencampwr. Jyst i atgoffa chi, y beirniad Andrew Thomas ar cap yr hat brown. Andrew Thomas o Brydfa Caerderwen o Pentre Cwm ger Glynebwy. Fo fydd sydd wedi bod yn gyfrifol am y cydymffurfiad. A'r beirniad arall ar y marchogaeth ydy Matthew Lawrence. Matthew wedi cael bore eitha prysur y marchogaeth bob un o'r ceffylau yma. Odi, gobeithio gath y frecwast i chi, os mae'n heiddi cynod i chi. Dyna nhw'r ddau ohonyn nhw. Yn amlwg wedi mwynhau. Dyma ni'r gaseg buddigol, gyda Jess Price. Pen rheol dar yn Gemma. Ar ail, adlais, dyma Emily Eiraidd. Wedi dod draw o Denmark. Llwyn Howell Balls of Fire. Yn ail yn y dosbarth i'r Meirch. A fyna mae Trefalion Culwch gyda Katie Parry, yr enillydd diwetha ni wedi gweld yn ennill y dosbarth ar gyfer y Meirch. Na'r ddwy gaseg yn edrych yn llondigodiau yn yr haul. Special class 149. Dipyn o waith wedi cael ei wneud i paratoi y ceffylau yma. Mae'r beirniad wedi cael cyfle i edrych ar bob un ohonyn nhw. Ringside Zober fyna, o'n blaen ni. Ringside Zober wedi ennill 4 gwaith mewn 3 mlynedd yn y sioe hyn. Chwarae teg ddo fe? Gyda ni dosbarth 149 sef y pencampwriaeth. Wel, maen nhw'n... Diolch i Derwen International Watch. Y ceffylau yma newid cyfeiriad. A mynd yn gwrth glocwydd erbyn hyn fel bod y beirniad yn cael gweld bod yn cytbwys ar y naill ochr. The home of the most beautiful and versatile horse in the world. Since its inception, the stud has sought to bring down... Dyma ein golygfa o'r brwch sylwebu pencampwriaeth. Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Dyn ni'n awyddus iawn ac yn cyffroes i weld pwy fydd yn mynd ar brif wobr yn yr adran yma. Bydd hwn, mae'n debyg beth, yn cael ei... A bydd o yn cael ei feirniadu fel dosbarth ar wahân. Odi, mae'n bwysig, chi'n gweld mae'r rai sy'n marchogaeth yr ail safle yn mynd amdani eto, achos i raddau mae fe yn ddosbarth newydd, a hefyd, falle, bod na 2 o un dosbarth sy'n well gyda nhw'n ar 4 o dosbarthiadau arall, felly mae'n bwysig bod pawb yn mynd amdani. Dyma'r carlam. O flaen yr eisteddle, beirniad eisiau gweld bod y ceffylau yma'n gallu agor allan. Ringside Zober fyna, mynd amdani. A Trefalion Culwch. Mae'r dorf wrth i bodd gyda'r rhan hyn, wastad. Adlais dyma Emily Eiraidd fyna. Dyma'r stiwardiad yn galw'r ceffylau i fewn at y canol. Gewn ni weld pencampwriaeth y cobiau Cymreig tan gyfrwy. Wel, mae Beth Simons Evans a finne wedi bod yn dilyn y pencampwriaeth yma gyda diddordeb. Y beirniad Andrew Thomas
a Matthew Lawrence wedi cael cyfle i weld nhw yn mynd unwaith eto. A dyma'r ddau gŵr Banheddig yn camu allan i cael cipolwg ola dros nhw cyn wneud y penderfyniad. Beth, pwy sydd yn mynd â hi? Sa'n siŵr, pwy ti'n meddwl sy'n mynd â hi? Pwy fydde ti os fydde ti'n bereadu? Sy'n gofyn wan. Gan feddwl, mae yna 6 o dy flan di sydd wedi cael ei lle yn y lle cyntaf. O rhan falle'r ffordd maen nhw wedi mynd yn y bencampwriaeth, yr adfarch falle. Ie, fi'n tueddu gytuno bod ydy'n mynd yn hyfryd. A gafodd chwaer Kate a Alex y bencampwriaeth yn 2022, felly falle bod hi'n droi Kate gael un o'r. Mae'n i fod yn deg, pob un o'r anifeiliaid yma yn gwbl deilwng o'r bencampwriaeth. Maen nhw'n edrych, mae yn olygfa hyfryd a pencampwriaeth neis iawn fan hyn yn y Prif Gylch. Mae'n gryf iawn, ond yw a fi'n credu, os fydde un o'r rhai sydd wedi bod yn ail wedi ennill, bydde ni'n meddwl bod nhw'n ddim gwannach o ran enillwyr, maen nhw gyd mor gryf lenni fi'n caru. Mae safon y cobiau tan gyfrwy yn gwella blwyddyn ar ôl blwyddyn yma yn y sioe frenhinol. A dyma ni yn ôl y beirniaid Matthew Lawrence ac Andrew Thomas, 6 o'r gore o'r dosbarthiadau bore yma. Y cynta a'r ail o'r 3 dosbarth. A mae'r bencampwriaeth... Wel, mae'r dewis wedi cael ei wneud. Y stiwad Edwin Prosser. Wel... Y march sydd yn mynd â hi. Fi'n credu Trefalion Culwch a Katy Perry sy'n ei chael a Kate yn cael Kate Williams a ringside Zober yn cael y gil wobr. Wel, llongyfechiadau mawr i Katy Perry Evans, Sonia Smith a Trefalion Culwch yn mynd ar bencampwriaeth. Ac Kate Williams yn mynd ar gil bencampwriaeth am yr ail tro. Wel, nag hi gath pan i chwer gath y march gath i tro na. Wel, dyma ni. Felly mae'n mynd lan, felly blwyddyn arall nawr geithi'r wobr. Ond gafodd hi... Gafodd Kate wrth gwrs y bencampwriaeth ar gyfer yr adferch mewn llaw llynedd gyda ringside Zober yn y cylch gwaelod. A wedi ennill y dosbarth hyn 2 flynedd yn ôl. Wel, dyma'r olygfa. Y pencampwr a'r is-bencampwr yn adran y cobiau Cymreig tan gyfrwy. Yn cael llun, y llun hanfodol gyda'r beirniaid Andrew Thomas a Matthew Lawrence. Ond llongyfechiadau mawr i Katy Perry Evans a Sonia Smith, wrth gwrs y berchenog, ar ennill y pencampwriaeth yma gyda Trefalion Culwch. The Gorfelen Perpetual Trophy, Welsh Pony Cob Society Gold Performance Medal and Royal Welsh Agricultural Show Championship Rosette. Go to number 1528, Rhif 1528. Sonia Smith with Trevalion Culwch. And the reserve championship goes to number 1466, Rhif 1534, Kate Williams with ringside Zober. And I can hear you there. Showing appreciation for our championship and reserve championship of the cross section this morning. Llongyfechiadau mawr i bencampwr adran y cobiau Cymreig tan gyfrwy. Trefalion Culwch a Katy Perry Evans yn ei merchogaeth. Ond llongyfechiadau mawr i'r berchenog Sonia Smith. We'd like to thank Mrs. D.J. Johnson, who has kindly given
Trefalion Culwch, pencampwr yr adran Copiau Cymreig tan gyfrwy, gyda Katie Parry Evans yn y merchogaeth, ac wrth gwrs, llongyfycherydd mawr i'r perchenog, Sonia Smith. Thank you to our sponsors for this specific championship, the Dydd Llun International Welsh Club Centre, and also, of course, to our judges who have been here all morning judging the Welsh Cob, under saddle. That's Mr. Matthew Lawrence of Bristol, judging the riding, and Mr. Andrew Thomas of Credyd Wasted in Gwent, judging the confirmation. Diolch yn fawr iawn I chi gyd. And as we conclude the judging of class 169 here in the main ring, the wooden cobs, just to remind you of the exciting entertainment we have ahead of us now very shortly. I believe the dancing figures are imminently due to arrive in the ring, followed by a celebration of 120 years of the Royal Welsh Show. Wel, Katie Parry, 10 munud yn ôl o ti gyda fi yn enillydd Sioe Frenhinol Cymru, a nawr o ti'n bencampwr Sioe Frenhinol. Wyt ti'n gallu rhoi mewn I geiriau sut mae'n teimlo? Na, dim really. Gweithio fi ychydig am faint o waith wyt ti wedi gorfod rhoi mewn i'r ceffyl. Ti sydd wedi dechrau'r ceffyl yma o'r cychwyn cyntaf? Fi sydd wedi torri mewn a third season yw season ma, so a third time yn y Royal Welsh, so third time lucky fi'n credu. Third time lucky yn wir. Mwynhewch bob eiliad o hwn, cewch chi ddathlu. Fi'n siŵr byddai'n gweld chi lan yn y Welsh Premier Cob nes mlaen. Sonia, many congratulations. Please enjoy every second. Back for the Supreme, dydd Iau? Mynd I Ibiza, dydd Gwener yn y bore, so nawr mae late start I fi fi'n credu. Wel, fi'n tipyn o joio nos Iau a hyn o fi'n siŵr. Mwynhewch bob eiliad. Llongyfarchiadau. Diolch. And then the excitement of the Inter-Hunter team relay, and that's at 5:30. So we've put everything for everyone to enjoy here in the sunshine, main ring of the Royal Show. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, mae'r cobiau i'w marchogaeth dros 4 mlwydd oed. Ac mae'r dosbarth yma, a ni'n sydd yn cynyddu mewn boblogrwydd bob blwyddyn, dwi'n teimlo, yn y sioe. Ac Beth Simons-Evans sy'n cadw cwmni I fi fan hyn. Beth, mae yna 9 wedi cyfrestru gystadlu. Ac yn dosbarth, sydd â dipyn o dilyniant? Odi, mae fe. Mae hwn yn dosbarth eitha poblogaidd. Mae nhw'n deipwr boblogaidd, fi'n credu. Mae pobl yn hoffi... Beth ydy te? Beth ydy cob? Wel, mae cob... Mae fe... Dyle'r cob fod yn addas ar gyfer unrhyw un o'r teulu I farchogaeth. Ddyle fe fod yn eitha solid. Galle fe fod yn cario unrhyw un o y ffermwr I Mangi.
Felly dylai fe fod yn eitha saff, ond wedyn eto yn gallu mynd pan yn gofyn, dylai fe ddim fod yn drwm. A mae hwn wrth gwrs yn deip yn hytrach nag yn fryd. Felly fel arfer mae 3 teip. Yn y sioe yma, ni'n gweld y 3 mewn gyda'i gilydd. Felly ni'n cael y rhai mwy ysgafn, y rhai mwy trwm, a wedyn y maxis sydd yn fwy o ran taldra wedyn. Yn rhan o gleddol y Prif Gylch, mae'r dosbarthiadau i'r cobiau yw marchogaeth. Da ni'n sylw ac mae'n debyg bod yna sawl un wedi cyfrestru gystadlu fan hyn ac wedi cael ei dynnu fewn yn gyntaf ar hyn o bryd mae Zara Owen unwaith eto. Ie, mae wedi cael bore arbennig yn diwy gyda dŵn o polo tro hyn. Dan bechnogaeth Kyle Marnie. Maen nhw'n olygfa hyfryd yn dyn nhw y cobiau, fi'n credu. Wel, dyma'r 4 cyntaf ar hyn o bryd yn cynnwys enillydd o'r gorffennol. Rooster Coburn sydd yn bedwerydd. Ia. Wedi ennill 2 flynedd yn olynol, ond ddim third time lucky iddo fe. Jane Jones a Burlington Bertie yn ail. Mae hwn yn geffyl eitha ifanc, ond mae wedi bod yn neud yn eitha da. Mae wedi cymwyso i fynd i'r Royal International eleni, a fi oedd e'n bencampwr y cobiau yma yn y Gwanwyn. Wel, fel ydych chi'n gweld, mae dipyn o drwch a cryfder i'r ceffylau yma, y cobiau. Wrth gwrs, dylai bod yn addas i gario'r teulu gyfan, fel dwedodd Beth yn gynharach. Mae fe'n eitha poblogaidd o ran dywediad. Dylai nhw gael the head of a duchess, but the backside of a cook. Ond dyna ni am disgrifiad addas iawn ar gyfer y ceffylau yma, sy'n ni'n meddwl. Oedd mam fi'n cogydd, cofio? Oedd e? Oedd. Sa eisiau gofyn? Na, si ddifendio'n llwyr. O, dy fe? Ie, byse. Fedd rhwg dy fi. Fi'n siŵr bod Jane Jones yn mynd i fod yn falch iawn gyda'r ail yma. Mae'n disgrifio'r ceffyl yma fel exceptionally cheeky wrtho i cwbl wythnosau yn ôl. Felly fi'n siŵr bod hi'n falch iawn bod e ddim wedi bod yn rhy cheeky gyda'r beirniad. A nhw Burlington Bertie yn ail, a dŵn Apollo yng Nghynta gyda Zara Owen. Zara wedi cael dosbarth bore ffantastig. Wel, Zara Owen yr enillydd yn y dosbarth yma i'r cobia. Mae'n rhaid ddeud bod Zara yn un o cynhyrchwyr gorau sydd gennym ni yng Nghymru, sy'n ni'n deud, yn llwyddiannus iawn. Sy'n ni'n meddwl, yn sicr o lan yr ceffylau hela a'r cobia. Llongyfarchiadau mawr i Zara Owen wrth gwrs yn arddangos ar ran Kyle Marnie, dŵn Apollo. Enillydd a pencampwr y dosbarth i'r cobia yw marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr i'r holl gysylltiadau. Is number 1624, Jane Jones's Burlington Bertie. In third place, number 1621, Emma Edwards' Colony Blue. In fourth place, number 1620, Malcolm Dixon's Rooster Coburn. In fifth place, number 1623, Alana Green's Kincolia Major. And in sixth place, number 1618, Christine Clark's Norjack. So we're very grateful to our sponsors, Mr. and Mrs. Edwards, for being with us here today.
And also our judges, the riding judge, Mr. Nathan Arnold, who has done a sterling job of riding all these beautiful horses here today, and the confirmation judge, Mr. Charles Peckham, and both have travelled many miles to be with us here this morning, and we are very grateful for your expertise and time. So, cobio marchogaeth y dosbarthu'r adferch, ac tra bod rhosglymau yn cael ei cyflwyno i'r cysadleuwyr. Gallwn ni llongyfarch yr enillydd unwaith eto, Zara Owen a Dŵn Apollo. Dyma chnogaeth Kyle Mani a Zara Owen wedi cael bore prysur. Pencampwr yn adran y ceffylau o marchogaeth, ac wrth gwrs wedi ennill cwpl o ddosbarthiadau bore yma hefyd yn ogystal. Ac dwi'n siŵr y fydd hi erbyn diwedd y wythnos draw yn Hickstead yn yr Royal International. Bydd. A bydd, wel, bydd un o'n beiriad ni, Nathan Arnold, mae ar y panel ar gyfer y BSPA, sef yr gymdeithas sy'n rhedeg y cyffylau lliw yn y Royal International, felly fydd e'n mynd straight o fanna heddi, straight o fan hyn heddi, draw i'r Royal International mwyn cael neu'n siŵr bod popeth yn rhedeg yn smooth fanna. A'r pencampwr cobiau ar gyfer Cymreig yn y chofaeth yw ni 1625, sef Kyle Mani, gyda Dŵn Apollo. Please extend your warm congratulations to the champion of the Wigan Cup section. Dŵn Apollo, pencampwr y cobiau i'w marchogaeth. Dyma'r marchogaeth Kyle Mani yn cael ei marchogaeth gen Zara Owen. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau. And in third place, number 1621, N. Edges is currently blue. Number fourth is 1620, Malcolm Dixon's Rooster Coburn. And in fifth, 1623, Alana Green's Cancuria Major. And in sixth place, number 1618, Christina Clark's Norjack. And I would now like to hand you over to Mr. Peter Howells for the duration of the JCB Dancing Diggers. Thank you very much, Ray, and to the team that have been here throughout the morning. There's been some fantastic classes and wonderful horses on show here once again in the sunshine after the Royal Welsh on Monday. Well, as she said, the next thing you'll see in the ring are the Dancing Diggers.
Well, Sarah Owens, it's like deja vu. You have been in and out of this ring all morning. I don't think you've been out of the saddle for more than about 2 minutes, and you just keep winning. How does it feel? Oh no, we've had a fantastic day, and I can't thank everybody at the lorry to keep the team going for me, so it's great. So tell me a little bit about this one, because I don't think I've seen you on a Hogs cob before. No, yeah, I don't really have cobs very often, but it's just a baby. I broke him in the winter. I think it's probably only his third or fourth show, and it's quite nice. He won here in the spring show, so that was quite nice. Well, fantastic. I'm assuming back to the Supreme on Thursday. However, you do not have 2 through to the Supreme, so you are going to be a very busy lady. What's the plan for the rest of the week? I've got a colour this afternoon, and then I've got a couple in hands for Thursday. Just another few then. Well, many, many congratulations. I'm sure a few corks will be popped later on. You go and enjoy yourself, and congratulations from us. It's still being demonstrated today, and you'll see it in the display in show. Dyna ni wedi dod i ddiwedd y cystadlu yng y Prif Gylch ar gyfer heddiw Dydd Llun, diwrnod cynta'r sioe, ond mi fydden ni nôl fory am 8 o gloch yn bore ac yn edrych ymlaen a diwrnod arall llawn cyffro. They have expertly trained drivers installing JCB equipment all over the world. They've travelled to America, Australia, Iceland, and all over Europe.